Кула биһиги отборбут иккис сүүмэрдиир отборбут иккис күнүн бастакы көрүҥүн хаҕалаатыбыт. Оҕонон ытыы ол курдук Сдюшко Борис уонна Кузьмин Николай номнуо ыттылар. Сдюшко Борис үс туруоруммут тугун бултун үһүнэн тапта. Ол курдук куобах түөрт очко, кус сэттэ очко уонна тииннэрэ 10 очко. Сенан Борис Сдюшко билигин булаан бастакы сиэйэ түмүгүнэн ровно үрбэ биир очколаах айаннаан иһэр. Судья команда биэрдэҕинэ биирдэ саҕалыыбыт. Команда барылынна. Уонна билигин ытта таҕыслар Иовлев Егор Таатта уонна Колесов Давыд мэйэ хаалас. Уу, хомойуох иһин Колесов Давыд таппата. Билин Иевлев Егор диэн уолаттарын көрөбүт. Таарыйда. Аны билигин судьялары көрөбүт дьэ. Төһө хамсыырын хамсаабата баар эбит. Егор Иовлев теточку. Колесов Давыд Колесов хомойуох иһин таппата. Дьэ билин иккис тохторугар төхтөрүүлэригэр киирэнэлэр Евлев Егор Таатта уола уонна Колесов Давыд Мэҥэ Хаҥалас. Евлев Егор бастакы куобаҕын Оу, Давыд Колесов тапта. Уонна уоттар иккиэн кустарын таптылар. Эрэ кусчуттар манна да үксэ куһу тоҕо наат табаллар. Диэн астыннаран этиэхпин баарабын эһигини. Салгыы бу кэнтэн Архипов Максим уонна Пшенников Александр эталларын көрөхпүт. Представителлэр истииллэригэр бу маннык уолаттарга волонтер хайаан да наада. Уолаттар ытар бириэмэлэри ытар бириэмэлэригэр волонтердар буолуох. Дьэ билигин үһүс тииннэрин ыллар. Ок, хада, Давыд Колесов тапта. Билигин салгыы Евлев Егор ытарын көрөбүт. Уонна тап сыһа Давыд Колесов тапта, Евлев Егор таппата. Иккис секторга Александр Пшенников, Өлүөхүмэ. Билин келер Архипов Максим Нам улууһа уонна Пшенников Александр, бэлэмнэнэхтэрэ Прудецкий Петр уонна Старостин Петр, ону таһынан Колесов Иннокентий Ноев Дмитрий, Елисеев Бассейн Калакаров Прокопий, Николаев Данилтан Петров Дмитрий, Сипсев Эрэл Климовский Дьулуур, Егоров Егор Новгородов Никита, Гоголев Сергей Емельянов Алексей, Семенов Бассейн Садыкбеков Тимир, Кузьминский Алексей уонна Оотоон Ытыахтаах. Дьэ, Уоттарда таҕыста Пшенников Александр уонна Архипов Максим. Максим Архипов теточку. Александр Пшенников бастакы титул сыһыттан. Бириэмэ биэрдилэр, ол курдук кус ытыыта эрдэ школата Дьэрэ. Максим Архипов нам намтан сылдьар Максим Архипов Сэттэ очколла Александр Пшенников сыараста. Александр Пшенников кэлэн хаҥардыы холонон көрө сылдьар маарынтан хассыардаҕа саҥаартан кэлэн ытаатыыр. Дьэ онон тииннэрин уурдулар. Бүтэһик ытыыбыт тиҥ 10 очко. Дьэ тииннэрин хайдаталарын көрөбүт. Ол курдук оттон Архипов Максим куһун таппыта. Пшенников Александр отой таба илик. Ук түһэрдэ. Александр Пшенников бу һыдыга тапта. Александр Пшенников 10 очко. Максим Архипов сиэрээстэ хомойуох иһин. Дьэрэ салгыы киирдилэр Прудецкий Петр Верхоян уонна Старостин Петр Чурапчы. Бэлэмнэнэхтэрэ Колесов Иннокентий Кэбээйи уонна Ноев Дмитрий Суфу. Бэлэмнэниэхтэрэ Иннокентий Колесов Кэбээйи, Дмитрий Ноев Университет. Уоттарга хамаанда биэрдилэр. Так, дьэрэ, хамаанда бэрилиннэ. Александр Пшенников иккис миэстэҕэ сылдьарыта уу Петр Сайсын таппата Прудецкий Петр Таххан голый торс ытан эрэр. Илин көрөхпүт хайдах ытарын. Уонна тапта. Тэрэллээхтик тапта той оруумна тэйиппэккэ хайаабакка шубадык түбэһиннэрдэ. Икки Петрдар иккиэн күн көрсө сылдьаллар. Старостин Петр уопсай бэһис миэстэҕэ иһэр, сүүрбэ кыайыы очколаах, онтон бастакы иккис, үһүс миэстэҕэ уон бастакы иккис, үһүс, төрдүс миэстэҕэ 19 кыайыы очколаах уоттар иһэллэр. Онон буллаҕына хас биирдии бу ох оҕунан ытыы наар тугу дэлби уларытар, ууну дэлби буккуйар диэбит курдук. Кустурда, кусутуга очко. Онон бу Борис Движков 19 кыайыы очколаах этэ. Кини буллааны билигин оҕунан бастакы сериятын муҥутуур кыайалааҕынан кини иһэр. Сүүрбэ биир очко үс булт баартан үһүөннэрин таппыта. Онон буллаҕына Борис Движков балаһыанньата үчүгэй. Дьэ, иккис сериятын ыыттаҕына ровно буолар. Уу, Петр Старицын эмиэ таппата. Дьэ, Петр Придеский көрөбүт. Петр Придеский иккистээн орох түбэһэн эрдэ. Петр Старостин эмиэ сыһыанайаста. Онтон Придеский Сэттэ очко. Петр Придеский 13 миэстэҕэ иһэр, кини уопсай кыайыы очкота 34 буолар. Хиннара хата буол, холобур оҕонун үчүгэйдик кытта бистэ уонна сүүрүүтэ буол диэн үчүгэй, механикпар үс иһигэр эрэллээхтик киирэрэ буолуо. Ол иһин холобур онон гыннаҕына кини эмиэ үс иһигэр хайдах эрэ таххан хаалан сөп балаһыанньата эмиэ баар. Онон буллаҕына билигин табыан наада. Биллэн турар, оҕонон ытыы диэн олус долгутуулаах, бастатан турар оннуттан эппиэтинэстээх буолар. Кыратык даҕаны холобур бэйэҕэр саарбаҕалаан истэххинэ, номнуо сыыһа этэн биһиэххин сөп. Ол иһин ол иһин уолаттары уонна улаханнык оттон бу мин микрофон оҕолоро буоламмын мин саҥарарбын истибэттэр, онон оттон мин быһа саҥарар кыаҕым суох буолуохтаах. Петр Придеский намно кынаан эрэр. Оттон уу кыл мүччү уонна то иккиэн таппатылар. Дьэ Петр Старостин балаһыанньата отой хайдах эрэ мөлтөөтө оҕонон ытыыга. Лидердыттан эдэр Пулахата Сдюшко Борис холобура үс үс ытыытын үһүн дьэрин таппыта. Анан була Сдюшко Бористара арыйча ити бастакы төрт месяцтэн түспэтэ буолуо билигин. Сүүрүүтэ даҕаны ити уол үчүгэй, те хапсаҕай, таас хайдах буоларын билбэтим. Дмитрий Ноев университет бэлэмнэнэллэр. Айсен Алексеев Дьокуускай куорат, Прокопий Калагаров Ньурба. Дьэ ол курдук Иннокентий Колесов уонна Дмитрий Ноев таҕыстылар. Ук, иһирэ-иһирэ баран түһэр. Иннокентий Колесов тапта. Иннокентий Колесов. Передачку Ноев Дмитрий оҕон көрөн биин кинигина арый ураты ох буолар. Традиционнай ох диэн буолар, традиционнайынан ытта. Оннуттан Иннокентий Колесов тапта, Ноев Дмитрий хомойуох иһин таппата. Иннокентий Колесов уопсайа 14 миэстэҕэ иһэр, кини 36 кыайыы очколаах. Ол курдук Петр Прудецкийдиин араа-бараа сылдьаллар. Иннокентий Колесов туора курдук түһэрдэ. Ноев Дмитрий эмиэ. Дьэ бу этэргэ дылы, куобаҕы таппакканан баран куһун аар табаллар, тоҕо эрэ маннык закономерность быһыытынан баар. Ото уолаттар булчуттара булчуттар быһалаах тимим биһи бэйэбит наар манна күлэ саныыбыт куобахтара дьиҥин быдан улахан сыал-сорук буолар. То били тугу габаритынан быдан улахан буолар эрээри куһу имби хайдах да гын табааччылар. Дьэ эрэ үһүс баснайгы серия үһүс ытыытын көрөбүт билигин тииннэрин ыталлар тиин муҥутуур очкота 10 буолар. Дьэ, Дакичи намно кынаан эрэр. Уолаттар иккиэн таппатылар. Хомойуох иһин иккиэн сыһыттылар. Нол очко. Ол курдук Билин киирэхтэрэ Елисей Пайсен Суфу, Елисей Пайсен Дьокуускай уонна Калакара Прокопий Ньурба, бэлэмнэнэллэр Николаев Данил уонна Петров Дмитрий. Прокопий Калагаров Ньурба. Айсен Елисеев үһүс миэстэҕэ уопсай кыайыы 19. Бу уол билигин үчүгэйдитэн биһиэн эмиэ сөп. Итимаанын эппитим курдук, судья время диэтэҕинэ ол аата 30 секунд иһигэр спортсмен ытыахтаах. Дьэ, онон бу оттон этэргэ дылы бастакы түөрт миэстэҕэ 19 очколаах уолаттар эдэр уолаттар дьыла Новгородов Никита Пшеников Александр Елисеев Пасен онно Сдишко Борис. Калакаров ытта, Елисеев ытта уолаттар иккиэн олох эрэллээхтик таптылар. Онон бастакы лидердэрэ Борис Дюшков бэйэтин балаһыанньатын манныгы сериятын ото үчүгдүк оҥорон баран Онон буллаҕына билигин уоттара киритиэхтэрин наада. Бу Елисей Байсен эмиэ үһүс миэстэҕэ холобура иһэр Пшенников биири тапта. Оннотон Новгородов Никита хайдах ытарын көрүөхпүт. Ону таһынан бу бата сылдьар Старостин Петр хомойуох иһин биири даҕаны таппата. Уонна кинилэр кэнниттэн кэлбит Петров Дмитрий бар. Ол сылдьара Калакара Прокопий тапта уоттар иккиэн эрэллээхтик түбэһиннэрдилэр. Сөпкө аттылар. Сэттэлии очко. Бу кэнниттэн Петров Дмитрий эмиэ биир лидер буолтаххына ытарын көрүөхпүт. Петров Дмитрий уопсай кыайыы очкота 23 буолар. Эмиэ наһаа улаханнык хаалбакка сылдьар, баара-суоҕа 4 очконан хаалан иһэр бастакы миэстэлэртэн. Антахантабын уопсай 23 боотур кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Хайалара биир күн дьарыктанан баран кыайбыт этэнэ Кузьминский Алексей диэн уол. Кузьминский Алексей ытарын көрүөхпүт кини бүтэһик ытар хоҕотоҕун. Ок, Калакаров хайдах эрэ сыыһа туттан бистэ Алексей бассейн таппата. Кини на бастакы ытааччы Оо, дьэ Калакаров кэнниттэн ыппыт оҕолор баар табыы эбит Ол курдук Прокопий Калгаров 10 очко. Прокопий Калакаров 13 миэстэҕэ иһэр этэ. Арсений 4-3 кыайыы очколаах. Үһүс ытыгын сыһытта. Дьэ, Елисей бассейн биир лидербыт хомойуох иһин тиинин таппата. Салгыы киирэллэр билигин Николаев Данилтан уонна Петров Дмитрий. Петров Дмитрий диэн эмиэ биир лидер буолбулар. Онно бэлэмнэнэхтэрэ Сипсеп Эрэл уонна Климовскай Дьулуур. Кыһыл муннукка иккис секторга Дмитрий Петров, Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Эрэл Сивцев Уус Алдан, Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. Дэрэ ол курдук бу ачыгылаах турар Петров Дмитрий Бүлүү, онтон ити номнуо традиционно уолтар иккиэн традиционный ытыллар эбит. Николай Данилтан таппата. Билигин Петров Дмитрий көрөбүт. Оу, все ровно түһэрдэ олох. Ол курдук Дмитрий Петров Бүлүү төрт очко. Старостан аһа, хомойуох иһин старостан ыста. Петров Дмитрий тапта, билигин отон эппитим курдук бу алтыс миэстэҕэ иһэр 23 кыайыы очколаах. 23 уолаттар бастакы иккис үһүс миэстэҕэ сылдьар уолаттар 19-ту, бастакы иккис үһүс төрдүс сылдьар миэстэҕэ 19-ту очколаах уолаттар сылдьаллар. Дьэ, Николаев Данил тапта. У, Петров Дмитрий таппата. Оҕоро буолла. Билигин старший судья көрдөрүөҕэ икки секторы. Та билигин көрөр. Таппыт диэбиттэр. Дьэ, Петров Дмитрий таппыт диэтилэр. Николаев очко. Дмитрий Петров 7 очко. Дьэ, Дмитрий Петров былаһынтын тупсараары гынна. Тэрэпчэрэ ол курдук үһүс ытыыбыт тииҥ уон очко. Так, Борис Борисович ити арыйда салайда бала. Дэ кыратык буккуллуу баран чэрэ уһаттар ытан эрэллэр. Николай Данилтан. У, Николай Данил таппата. Дьэрэ Петров Дмитрий балаһыатын лаппа тупсарда диэн. Онно бэлиэтээн этиэххэ наада бу уол хүрбэ үс кыйы школа этэ билигин буллаҕына эмиэ лидердэр ахсааннарыгар тономно икки икки бастыы икки сиһиэри киирэ оҕустулар бастакы серия кэнниттэн. Онно көрүөхпүт өссө даҕаны түөрт паара хаалла. Дмитрий Петров уон очко. Сипсеп эрэл уонна Климовскай Дьулуур таҕыстылар. Бэлэмнээхтэрэ Егоров Егор уонна Новгородов Никита. Бастакы тиигэ Данилта Николаев сэттэ очколаах түмүктээтэ, Дмитрий Петров 21. Ытар секторга Эрэл Сипсев, Уус Алдан, Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. Бэлэмнэниэхтэрэ Егор Егоров. Дьэ, Дьулуур Климовскай таккан ытан эрэ. Никита Новгородов, Уус Алдан. Уолаттар иккиэн таптылар. Уолаттар бастакы тыыларын төрттүү очко ыллылар. Онон манна хас биирдии ытар боотур бэйэтэ туспа сирдээх томнаах диэххэ наада холобура ким эрэ наушниктаах таккан ытар, ким эрэ Холобура, тоҕо эрэ эбэһээт кэтэр футболкатын кэтэр, кэтэр ыстаанын кэтэр, инньэ курдук онон буллаҕына тиэмэ бэрт интэриэһинэй туспа холобура историялаах буолар уолаттар бу таҥастар холобур күрэхтэспэт таҥастарынан туспа бу оҕонон эрэ ытар көрүҥҥэ кэтэр таҥастары эбэтэр кэтэр наушниктарын холобур наушниктаах буолтан эбэһээт ол оннук истэр ырыаларын эрэ истэллэр инньэ курдук. Биллэн турар, спортсмен бартан хайыыр, холобура кыайаргар эн аҕыйах тамарыһын тугар эбэр дии саныыр булаххана бартан туһанаҕын холобура урут кыайа сылдьыбыт таҥаскын иин кэтэҕин урут гына сылдьыбыккын гынаҕын диэбит курдук оччоҕуна хайдах санааҕар эмиэ чэ быһырыга эмиэ үчүгдүк этэр эһиппин диэн курдук буолар. Дьэ салгыы ол курдук оттон уоттар иккис тохторун ытан эрэллэр, үһүс тохторун бырастыгын ытан эрэллэр тииннэрин иккиэн иккилиитэ табан маһан дьаллар дьэ билигин үстүүтэ тохторуна хартыынаны бэккэ уларыталлар. Уонна иккиэн таппатылар. Уонна хомойуох иһин үһүс ытыыларыгар иккиэн нол очко. Эрэл Сипсеп 11 очколаах түмүктээтэ. Дьэ салгыы киирэллэр Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уонна Новгородов Никита Уус Алдан. Гоголев Сергей Нам уонна Емельянов Алексей бэлэмнэнэллэр. Новгородов Никитаттан уопсайа бастакы миэстэҕэ баран иһэр 19 кыайыы очколаах. Онон буллаҕына билигин кини оҕонон ытарыгар кэһэтиэн наада. Оттон бартын табыан наада. Тоҕо Борис Движков кинилин тэҥ очколаах уол бартын табан баран сылдьар. Дэлэ билигин көрүөхпүт уоттара туох да диэн быһаарбакка эрэ Бириэмэ бэрилиннэ. Нэрэ ук биир уолбут номнуо ыта оҕуста. Егоров Егор Новгородов Никита куобаҕын тапта. Салгыы билин иккис кустарын уураллар, кустарын ыталлар. Никита Новгородов теточку. Егор Егоров но. Дара бу Светлана Жиркова диэн атай этэргэ ончу фанат киһибит бэһээҥҥиттэн быһа эккирэтэ сылдьан Никита Никита уонна Никита олус диэн хайыы быһалаах Никитаны кытаатта, Никитаны кытаат диир бэһэнтэн быһата үчүгэй, көрөргө истэргэ наһаа үчүгэй. Ух, сээдэр Егоров Егор тапта. Билигин Новгородов Никита хайдах ытарын көрөбүт. Дьэ уолаттар иккиэн таптылар. Дьэ билигин бэт долгутуулаах тииннэрэ, тиин эппитим курдук уон очколаах буолар. Билигин табыахтарын наада. Дьэ үһүс ыты, үһүс баһаалаах ытыга киирэбит Егоров Егор ытта уонна тапта. Дьэ эрэ, билигин Никита Новгородов хайыыр эбитий? Таптаҕына балаһыынтан олох лаппа тупсарар уу диэлэх бэт чугаһынан сыыһа дэммистэ. Егор Егоров 10 очко, Никита Новгородов 0. Дьэ билин кирэхтэрэ Гоголев Сергей Намулуха уонна Миляна Алексей Өлүөхмэ. Бэлэмнэнэхтэрэ Семенов Айсен Өлөөн уонна Сыдыкбеков Тимир Мэҥэ Хаҥалас. Никита Новгородов 11. Ытар секторга Сергей Гоголев Нам, Алексей Емельянов Өлүөхмэ. Бэлэмнэниэхтэрэ Айсен Семенов Өлүнүк, Тимир Сыдыкбеков Мэҥэ Хаҥалас. Онно да Кузьминский Алексей хайдах көрүөхпүт бу баар оһоҕо 5 уол хаалла. Бастакы ыҥырыллыбыт бастакы секторга, иккис ыҥырыллыбыт иккис сектор. Баарын эппитим курдук спортсменнарга бириэмэ баттанар. 30 секунд иһигэр кини тохсуохтаах. Уу, Семенов таппата, билин Сергей Гоголев ытарын көрөбүт. Сергей Гоголев түбэһиннэрдэ эрээри оҕо хайдах эрэ дьиибэ убайдыктаата. Сергей Гоголев эмиэ үчүгдүк баран иһэр, бу тохсус миэстэҕэ иһэр уонна кыайыы очкота сүрбэ сэттэ буолар, наһаа ырааҕа суох. Онтон Алексей Емельянов 12 миэстэҕэ иһэр уонна кини кыайыы очкота сүрбэ тоҕус буолар. Уолаттар эмиэ чуп-чугас сылдьаллар эбит, бэйэ-бэйэлэрин кытары. Алексей Белялов таппата хомойуох иһин. Билин Сергей Колев ытыран көрөбүт. Сергей Гоголев таппата эмэ. Манна намно Борис Дышков бэлэм олорор уол икки серия таххаары. Манна өскөтүн туохтара тэнниһэр, хаачыстыбалара тэнниһэр түгэнигэр кинилэри буллаҕына икки серияларын көрөллөр, икки сериялара эмиэ тэҥ буллаҕына перестрелка болар. Уонна үһүс ытыыларыгар тииҥ ыталлар. Аны да бэйэм хайыахпын бааран холобу перестрелка онно эрэбиэйинэн эмиэ тутум эргиир курдук ким бастакы эргийбит кини кыайар курдук гына хайыахпын баҕарабын. Тэ бэйэм оннук диэн көрүүлээхпин ону туох дииллэр эбитий. Дьэ Алексей меня наптапта уон очко нааннаах уон очкотун бэйэтин суотугар сурунна оннон то билигин Сергей Гоголев ытыран көрөбүт. Дьэ Сергей Гоголев таппата. Салгыы ытар Семен Апасян өлөн уонна Сыдыкбеков Тимир мэ хаалас. Бэлэмнэнэр Кузьминский Алексей. Сиэттэргэ ыҥырабыт Айсен Семенов, Өлөнүк, Тимир Сыдыкбеков, Мэҥэ Хаҥалас. Уонна бастакы серияны бэлэмнэниэҕэ Алексей Кузьминский, Чурапчы. Нервоттар киэҥ таптылар Айсен Семенов уонна Сыдыкбеков Тимир. Уоттар иккиэн таптылар. Уоттар Эттилешко иккиэн таптылар. Онтон спортсменнарга, представителлэргэ эдэр буоллахха бэһэ открытиеҕа Константин Семенович биллэрбитинэн эһиилги ылтан ыла отборга буоллун, дыгыҥҥа буоллун барыта традиционно киириэҕэ диэбитэ, онон мантан ыла уолаттар классиканы тохтотон традиционно окко көһүөххэ наада. Тоҕо диэтэргин традиционнайга элбэх күрэхтэһии баар буолла. Манчаары оонньуутуттан Дьэрэ гош мош дииллэр. Онно эмиэ күрэхтэһиэххитин сөп. Так, үһүс ытыыбыт Айсен Семенов уон очко. Тимир Сыдыкбеков нол. Того курдук Айсен Семенов сүүрбэ биир очколаах түмүктээтэ. Тимир Сыдыкбеков 11. Уонна Василий секторга ыҥырабыт Алексей Кузьминский, Чурапчы. Дьэ, Кузьминский Алексей кэлэн ыта турар. Отон бу Айсен Семенович убайдык үс ытыытын үһүннэрин тапта. Онтон булаана бу били күрэх открытиета диэн этэллэр этэ Алексей Кузьминский холоро чемпион кубогар кини биир күн дьарытынан баран оҕонон ытыыга бастаабытым диэбитэ. Это диэбитэ буолуо да бастаабыта. Онон була билигин хайдах ытыран көрүөхпүт. Механикпар уолга бытан эппиэтинэстээх буолар уолу тоҕо дьон номнуо кириттин онно ирдиир бабылин таппатаҕына оо маннык эбит то дииллэр. Холобура ол иһин иккиһин хомойуох иһин таппата. Петр Сарастин ыппытах Петр Сарастин бастакы сиэтэ хомойуох иһин отой тугу даҕаны таппатаҕа. Бу кэнниттэн ханнык көрүҥү бу кэнниттэн сүүрүү буолар. Бүгүн күммүт мен саныахпынан эбиэтэ суох буолара буолуо, олох тутатына аллыбыттара гаастаан бара тураллар. Алексей Кузьминский чемпион кубогар киирсибитин олох дакаастаабата. Омойуох иһин. Бастакы серия бүттэ, билигин мындай кытта иккис серияҕа киирэбит. Сдвижков Борис Кузьмин Николай киирэллэр. Манна лидердарыттан уопсайа түөрт уол баар. Биир бастакы серияҕа бартын таппыт уолаттартан ол курдук буолаллар. Борис Движков, Калакаров Прокопий Ньурба, Петров Дмитрий Бүлүү уонна Айсен Семенов Өлөөн. Бу уота бары таппыттара. Петров Димон бартын таппыта, Александр Пшенников хомойуох иһин тиинин эрэ таппыта. Бу кэнники сылларга бу 10 сылга Оҕо тыытын көрдөххө уолаттар бары даҕаны олоххо внимание уурбуттара көстөр, стабильнай. Дьэ, өссө биирдэ кэлэн тохторуйан эрэллэр. Борис Душков тикки көрүөххэ. Борис Душков тапта, уоттар иккиэн таптылар. Төттү очко. Дьэ, төттү очкону түһэрдилэр онно. Дьэ салгыы блин иккис кустарын ыталарын көрөбүт. Окутукуттан Борис Дышков эрэллээхтик баран эрэр. Дьэ блин улаханнык хаампакка кэтээн көрүөххэ наада. Ок, таарыйда кырдык саркынна. Хада, уол отой эрэллээхтик барда. Кузьмин Николай ыппытын таппыт дииллэр да охто. Аа, таппыт дииллэр. Кэнэтиличка буола уонна блин баһарлах этин ытаһана буолуоҕа. Дьэрэ, Кузьмин Николай. Ытан эрэр, бэлэм турар. Николай Кузьмин таппата. Чэ, блин, Борис Дюшкову тыыммытын хайан көрөммүт. Көрөбүт! Уонна олох эрэллээхтик бастыын таппата. Так, секторга ырыабыт Егор Иевлев, Таатта, Давыд Кольцев, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэниэхтэрэ Максим Архипов, Александр Дьэ, ол курдук оттон Сдвижков Борис икки серия кэнниттэн уопсай кыайыы очкота 32 очконан оҕу оҕунан ытыы көрүҥүн түмүктээтэ. Санааҕырда диэбиттэрди. Сеп, махтал. Гаврил Евсеев махтал буолтун эйиэхэ. Мечер бу иккис уолаттар киирдилэр. Ол курдук Евлев Егор намно таххан ытылаан эрэллэр Колесов Давыд тапта. Евлев Егор хомойуох иһин таппата. Давыд Колесов. Теточку. Нера Кузьмин Николай 15 очколаах түмүктээтэ. Дишко Борис 32. Егор Юрьев, но. Борис Движков Амма 32-лээх түмүктээтэ. Аны то пока Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас 15 очкоҕа. Пока бастаан иһэр. Борис Движков оҕонон тыыга тан кинилэр бастакылар. Уксе онно томана триумфпутугар хайдах эрэ дьон килэх чугудуктар оҕолор манна сбордан сылдьаллар. Аха, хаҥара турар кэммэр оттон уоттар иккиэн түбэһиннэрдилэр. Онон була маннатан оҕолорго волейбол мин билэрбинэн волейбол сбора буола турар быһалаах. Онон оҕолор бааллар, Севады бэһэ этэҥҥэ эбиэттиспиппит. Дьэ оннотон билин үһүс төхтөрүүлээх ытыыларын көрөбүт биһи. Да, сфоткай онно. Гош-мош хайдах ытта диэттэр. Гош-мош ыта ыта турар. Бу ыта турар эһиниитэр уопсайа манныгыга түөт хэттэ куобаҕын куһун таппыта, тииҥин таппатаҕа, онтон билигин куобаҕын таппата, куһун тапта. Оксе. Дьэ, Егор. Уоттар иккиэн таптылар. Дьэ, Давыд Колесов балаһынтан тупсарда диэххэ наада. Иккиэн уоннуу очко. Так, ытар сиэктэргэ Максим Эрэ Евлев Егор сүрбэҕис очколоох түмүктээтэ, онтон Давыд Колесов 38. Уонна Дабыт Колесов бастакы миэстэҕэ ойутан таҕыста. Салгыы киирэллэр Архипов Максим Нам улууһа уонна Пшенников Александр Өлүөхмэ. Бэлэмнэнэхтэрэ Прудецкий Петр уонна Старостин Петр. Хас көрүн буоллай саҥа саҕаланна да диэбиттэр. Аһаа, дорообо. Саҥа күрэхпит саҥа хааланна. Бу бастакы көрүҥэ буола турар бу кэнниттэн хапсаҕай, бу кэнниттэн сүүрүү буолуоҕа. Дэлэ тапта. Уоттар иккиэн таптылар. От Кёхустаннаах ханнык хаһыат фотографа диэн ыйыппыттар. От Кёхустаннаах эти Мой спорт канал туга буолар, фотограф буолар. Отобонно уоссанан Мой спорт сылдьар, онно Спорт Якутия баар. Те бу СМИлэри тугун айтар буллахха уоннааҕылар то көрүстүбэттэр. Чүөбэ фотограф кыыс диэбиттэр. Нэлэ икки сытыыларын оҥорон эрэллэр. Ол курдук оттон Архипов Максим, Пшенников Александр. Нэлэ Александр Пшенников тапта. Уолаттар иккиэн таптылар. Нетан Пшенников Александр билигин табыан наада хайа даана чоон эрэ халгыы ути лидердэр ахсааннартан лидерскэй гонкаттан түспэт туохтаах буолар. Эмин отой да көстөн олорор эппин бутта. Мин көстүбэккэ олорор дьаһан олоробун. Дабыт кытаат диэттэр. Ким диэн кыыһый оо мин билбэппин ба. Оннук наадыйбаппын иин. Дэрэ уу уолаттар иккиэн таппатылар. Хомойуох иһин иккиэн таппатылар. Максим Архиповы билин көрүөхпүт. Дэрэ билин этиэхтэр онно Максим Архипов Максим Архипов таппыт диэтэ. Архипов уон очко. Уон очкону уһурунан киһиэхэ онон иккис сиэтигэр Максим Архипов отой эрэллээхтик бартын таппыт эбит. Онон билин истиэхпит хас очколаах түмүктэппиттэрин. Петр Пурдецкий Верхоянскай, Петр Старостин Чурапчы. Бэлэмнэниэхтэрэ Иннокентий Колесов Кэбээйи, Дмитрий Ноев Пшенников Александр сүбэ биир очколаах түмүктээтэ. Салгыы тыллар Петр Придецкий Верхоян уонна Старостин Петр Чурапчы. Бэлэмнэнэхтэрэ Колесов Иннокентий. Аха. Дьэ, Петр Старостин дьэ тапта. Билим Петр Прудецкий көрөбүт. Петр Прудецкий марын бастакы тыытыгар куобаҕын таппыта. Уоттар иккиэн таптылар. Родион Дурова. 32 очколаах түмүктээтэ. Александр Пшенников 21 очколаах түмүктээтэ. Дьэрэ Архипов Максим 32 очколаах түмүктээтэ диэн буолла. Пшенников Александр 21 очколаах түмүктээтэ. Онтон бу ыта олорор Прудецкий Петр на Старостин Петр эниитэ кисээдьилэр. Старостин Петр бастакы сериятыгар хомойуох иһин биир даҕаны тугу таппатаҕа. Дьэ Петр Старостин ытан эрэр. Оуксе, дьэ Петр Старостин ытта, Петр Прудецкий таппата. Петр Старостин сэттэ очко. Петр Прудецкий Хас иһигэр киирбиттэр путевкалаллары диэн ыйпыттар. Нетон көрдөрүөххэ комментарийы. Борис, ты не прав. Дьэрэ судьябыт маатым куобаҕы уурар, тииҥ кэлээн атаҕар куобаҕы уура турар. Үс ытыыбыт тииҥ уон очкоҕа. Дьэ, Петр Старостин билигин хайдах ытарын көрүөхпүт. Петя Стар кытаат диэбиттэр. Петр Прудецкий таппатах хомойуох иһин. Петр Стасин эмиэ олох отой да атын өттүнэн тардан түстэ. Онута Петр Прудецкий 15 очколаах түмүктээтэ онон ытыытын. Онтон Петр Старостин 11 очколаах түмүктээтэ. Оо, дьэрэ Старостин Петр бу ыппыт аҕыс уолтан хаамай кыра очколаах буолла. Пока тонахсыс миэстэ буолаата сылдьар. Энергетик Курсов уонна Ноев Дмитрий таххаллар. Бэлэмнэнэр Елисея Пайсен уонна Калакара Прокопий Ньурба. Хаччы көрдөөн бүтэрэ Бориславич. Бу эйитин көрдөбүппүн ньуосунан просто билиҥҥи кэмҥэ донат диэн өйдөбүл бар. Онуттан ким баҕалаах киһи киһи үлэтин аналыыр дьон эмиэ бааллар туспа. Олор оттон хайыы буохтарына ыыталлар, ох да ох. Дьэ, Энергетик Колесов тапта түөрт очколаах буолла. Салгыы Ноев Дмитрий хомойуох иһин таппата. Бу ыппыт аҕыс уол иккис сериятын түмүктээн тураллар. Оннотон бастакы миэстэҕэ Колесов Дабыт сылдьар, иккис миэстэҕэ көрдөххө Архипов Максим сылдьар, үһүс миэстэҕэ Сдвижков Борис. Петр Пурдецкай 15 очколаах түмүктээтэ. Павел Черноградскай кыттыан холонон көрүөн этэ буоллаҕа дии. Манна Пашка баар, баар быһалаата дии. Чатка хардара маарын аатын көрөн астым. Дьэрэ, Иннокентий Колесов ытарын көрөбүт. Тапта. Иннокентий Колесов тапта. Салгыы Ноев Дмитрий диэн олох атын сиринэн барда. Онон этиэхпин баҕарабын бу оҕунан ытыыбыт эһиил уларыйар. Холобур, бу бүтэһик эрэ буолар. Бүтэһик дыгыммытыгар бу уонна ытааһын буолар, оннааҕылара аныгыскы традиционнай ытааһыннан бараллар. Обоев тоҕо кыттыбата Манчаарыга 70 ыла кыттаары бэлэмнэнэ сылдьара буолуо. Аһа кини Манчаарыга бэйэтин бэлэмнии сылдьар 70 киилэҕэ Онно то билигин кинилэр суоллара хабыллан турар. Диэн эппитэ. Холобур барыан баҕарбыта даҕаны билигин бардахпына то Ньурбаҕа хатаан тиийбэппин бо диир этэ. Ол иһин буллаҕына кини бэйэтин Манчаарыга бэлэмнии сылдьар. Дьэ тииҥнэрин ыталларын көрөбүт. Ытан бүппүт спортсменнар ыраатыма, оккутун хомуйма, баар перестрелка буолуо. Эрэ пока перестрелка буолар туга хартыыната суох. Уоттар иккиэн таппатылар. Эрэ 11, 11, 22 очколаах буолла Никитик Улисов уонна Ноев Дмитрий сэттэ очколаах. Ньара салгыы билигин Елисей Пайсен уонна Калакаров Прокопий киирэллэр. Бэлэмнэнэттэн Николаев Данилтан уонна Петров Дмитрий. Дьэрэ Елисей Пайсен эмиэ лидер этэ. Уол үчүгэй таппыта, куобаҕын таппыта, куһун таппыта, тииҥин хомойуох иһин таппатаҕа билигин буллаҕына үһүн дьэрин табан биэр түгэнигэр кини балаһыйытын олой бэккэ диэн тупсарар диэххэ наада. Онтон долгуйан туран эдэр уолу көрөбүт иккитинчи биир сыллаах Елисей Бассейн диэн Дьокуускайтан кытта сылдьар уонна куобаҕын тапта Калакара Прокопий таппата хомойуох иһин. Калакара Прокопий бастакы сиритигэр бартын таппыта. Никитин Вова кытта этэ буо. Никитин Вова биир кэм хайаан ылынан киирсэн ылбыта, киирсэ сылдьыбыта, олор многоворие оннутан тэкэбис тиэйип буолаах. Кэнники ол туһунан кэпсэппэтэх Эрэ бириэмэлэрин ыыталлар. Манна секторга 30 сүкүүннэ биэрэллэр, ол 30 сүкүүннэ иһигэр ытах хуохтаахтар диэн. Айсен Елисееви ытарын көрөбүт. Тапта, Калакаров эмиэ тапта, уолаттар маладьыастар. Эдьэ этэбин олох төһө даҕаны тугу да таппакка дьаҥын иһин биир куһу, куһу иһин биир табаллар. Куһу дело хаха уола бырастыы гыммат диэххэ наада. Дьэ салҕыы билигин тииннэрин ыыталарын көрүөхпүт. Оливьера уонна чэ манан то UFC, UFC буола турар. Аны то бэккэ диэн беребит хас баска, это хас баска ханьахсын буоланда үчү биирдэ эмит түбэһэн үчүгэй картары көрүөххэ сөп. Эрээри оттон хака уолаттарын көрөр өссө интириэһинэй. Эһэхэ манна билин хапсаҕай буолуо онно көрөөрүн дьиннээх UFC курдук. Дьэ Елисей Бассен үһүс төхтүрүүтүн көрөбүт. Оу, Седер Алексей Пасин тапта, Калакаров таппата. Айсен Елисеев уон очко, Прокопий Калагаров нол. Тере хүрбе биир 33 очколанна Елисей Пасин. Данилтан Николаев Чурапчы. Калакаров Прокопий сүрбэ аҕыс. Онно атын Айсен Елисеев иккис миэстэҕэ таҕыста пока. Николаев Данил уонна Петров Дмитрий киирсэллэрин көрөбүт. Петров Дмитрий бартын таппыта, билигин хайдах атарын көрүөхпүт. Бу билигин эмиэ бартын табан истэҕинэ олоо үчүгэй буола балаһыйта. О, сиэтэрэ. Тоҕо тиргин Петров Дмитрийин өссө бэйэтин короннай таас көрүннээх, ол иһин була ол билигин оҕун ылан истэҕинэ дии кини мэханах порото ыраатар. Данилта Николаев нол. Нэрэкки сытааһыннарын көрөбүт. Дэрэ, тапта Николаев Данил. У-у-у. Петров Дмитрий таппата. Данилта Николаев сэттэ очко. Дьэ салҕыы тииннэрин уурабыт. Дмитрий. Петров нол. Уопсайга ким бастаан иһэр диэн ыйыппыттар. Уопсайга бастаан иһэр Новгородов Никита, Айсен Елисеев 32 очколаах Борис Движков, түмүктээтэ. Елисеев Айсен Прокопий уонна Тардаров Ньурба Пшенников Сүүрбэ аҕыс. Александр. Бу уолаттар үһүн төрдүн 19 очколаахтар. Ол курдук оттон кинилэр кэннилэриттэн иһэр үрбэ очколаах Петр Старостин кини төрдүс миэстэҕэ уонна бэһис миэстэҕэ бэһис миэстэҕэ бэһис миэстэҕэ Петр Старостин, алтыс миэстэҕэ Петров Дмитрий сылдьаллар. Э, уоттар иккиэн хомойуох иһин таппатылар. Сыһытааччылар таҥырылаллар. Эрэл Сипсеп Уус Алдан, Егор Климовскай Верхоянскай. Ол курдук Петров Дмитрий Хибибейскай школах Егор түмүктээтэ. Егоров Үөһэ Бүлүү, Никита Новгородов Уус Алдан. Дэрэ, Дьулур Климовский уонна Сипсеп эрэл таҕыстылар. Сити Бүлүү уола тааска зверь уонна хапсаайга эмиэ тустан кээһин сөп ааска бастаабыта дии. Аа, оттон оннук холобур билин оҕон ити тииҥи таппыта эбитэ буоллар оннук гынан киһи эрэньэхтээтэ эрээри хомойуох иһин таппата. Дьэ Дьулур Климовский куобаҕын кэһэттэ. Сипсеп эрэл эмиэ түбэһиннэрдэ. Иккиэн куобахтарын таптылар. Төттө очко. Николаев Данилтан 14 очколаах түмүктээтэ, Петров Дмитрий 25 очколаах түмүктээтэ. Бүгүн таас көтөҕөллөр дуо? Эрдэ быһа саҥарыма эрэ диэттэр ки. Ото борус да этибин иһин биир статистика диэн баар хас биирдии спортсмен бэйэтэ короннай көрүннэрдээх онон өскөтүн единоборство көрүҥэ буолбатах былаан уота эн бэйэр эрэллээххин сүүрүү буоллун таас буоллун оҕунан ытыы буоллун ок таарыйда була Эни буллаҕына холобур таас киһи тааска наар ырааҕы дьэр киһи иһин биир наар ырааҕы дьэр. Ону хайдах даҕаны гынан быһа саҥарар кыаҕым суох. Онтон холобура биллэн турар, бу мас тардыһыыга, чэ мас тардыһыыга даҕаны эмиэ этиэххэ фаворит үксэ наар кыайар. Онтон хапсаайга инде бу инньэ киһи атаан тохтоно диэбэт. Инньэ оттон халбас хаарата диэн мээнэҕэ эппэттэр, арааһынай буолуон сөп. Дьэ салгыы билин тииннэрин тыллар Сипсеп эрэл уопсайа Онус миэстэҕэ иһэрэбит Сипсеп эрэл. Бүгүн таас көтөҕөллөр аһа. Дьэ үһүс ытыыларын олохтон эрэллэр. Эрэл Сипсеп таппата. Дьулуур Климовский эмиэ таппата. Дьэ манна күүсэллэр курдары курдары ааста ол иһин хамсаабата диэн буолар. Дьэ уоттар бу бу уоттар иккиэн перестрелкалыыр буоллар Сипсеп эрэлинэн Дьулуур Климовский иккиэн сүппэт килиэч куолаах буоллар каачылары тэбистэҥ, сериялары тэбистэҥ, оннотон оата перестрелкалаһаллар. Сергей Гоголев Нам, Алексей Емельянов Өлүөхүмэ. Дьэ халҕыы таҕыстылар Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уонна Новгородов Никита. Егоров Егор маарын куһун тииҥин таппыта 17 очколаах, онтон Новгородов Никитан буоллаҕына 11 очколаах буолар. Дьэ Егоров Егор ытан баран эргиллэн мамбыра оҕустаһарааза. Новгородов Никита хомойуох иһин таппата быһыылаах. Билигин судьялар көрөбүт кыракый даҕаны хамсаабыт буоллаҕына судья көрдөрөр. Ок, дьэ ол көрөллөр. Табыллыбыт да табыллыбатах да диэн. Никита Новгородов төрт Уоттар иккиэн таппыттар диэн буолла. Баарын эппитим курдук биир сантиметр хамсаатаҕына табыллыбытын ааҕаллар. Нэлекки сытыларын охтон эрэллэр Егоров Егор. Егоров Егор ото үчүдүк ытан иһэр. Кыл мүччү барда, блин, Новгородов Никитаны көрөбүт. Новгородов Никита бу ырыыга то эрэлээхтик ортугур түһэрдэ. Уонна таһаатабын бу уол бастакы миэстэҕэ сылдьар. Уопсай үс көрөн түмүгүнэн. Удушающий браун первого раунде. Манна UFC тугун кэссидерэл. Егор Егоров, но. Дьэ Эрэл Сипсеп сүүрбэккэ очколаах түмүктээтэ. Егор Климовский эмиэ сүүрбэккэ очколаах. Аха, Егоров Егор тапта. Дьэ, Егоров Егор сүдү кытар буол. Дьэрэбит. Уксе, Новгород Никита эмиэ балаһыатын тупсаран биэрдэ. Дьэ, Егоров Егор 31 очколаах түмүктээтэ. Новгородов Никита 32 очколаах түмүктээтэ. Мин сыыһа аахпын эбэ. Салгыы кирилэр Сергей Гоголев Намбулуһу уонна Милянов Алексей Өлүөхмэ бэлэмнэнэхтэрэ Айсен Семенов Өлөөн уонна Сыдыкбеков Тимир Мэҥэ Хаҥалас. Кузьминский Алексей онтон оҕотоҕон ытыга. 17 да. Дэрэ билин тиийдэхпэ киллэрэллэр дуйуллар. Оттон манна между нами төрөбүт буллахха чуолайдык оҕотоҕон киириэххин сөбө буолуо. Дэрэ Гоголев Сергей түһэрдэ, Емельянов Алексей көрөбүт. Емельянов Алексей таппата үөһэннэн бара сылдьар отой. Сергей Гоголев эмиэ дьиҥинэн уопсайа Тохсус миэстэҕэ иһэр, кини хүрбэ сэттэ кыайышкалаах. Минанов Алексейын быллааны кини кэнниттэн хүрбэ тоҕус кыайышкалаах. Уота чуп-чугас сылдьаллар бэйэ-бэйэлэригэр. Ону киэн маарын хайдах эрэ ытыылара туох орто оҕуста Гоголев Сергей куобаҕын эрэ таппыта. Онтон Емельянов Алексей тииҥ таппыта. Онон Емельянов Алексей номнуо бэйэтигэр 10 очкону уһурунан маһандьар. Билигин тугу эмит таптар кини эмиэ балаһыанньатын арый да буоллар тупсарыан сөп. Дэрэ иккиэн таппатылар баалаах. Али бу кустаабат уолаттар дьалар баала. Оо дьэ биһи уолбут судьябыт эмиэ тииҥ куобаҕын уура сылдьар. Олох бу үһүстээн үһүстээн уурда куобаҕын. Олох маантан быһа куобах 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 ыры. Дьиэнэн тииҥ буолуохтаах маантан үһүстэн куобаҕы уура сылдьар. Дэрэ билигин көрөбүт Гоголев Сергей уонна Емельянов Алексей үһүс ытыыларын тииҥ табыллар дуу, табыллыбат дуу? Емельянов Алексей хомойуох иһин таппата. Салгыы Гоголев Сергей. Ох быһалаах. Тиҥнэрин хомойуох иһин эмиэ иккиэн сыһыаттылар. Татар сектэргэ Айсен Семенов Онно Гоголев Сергей аҕыс очколанна, Емельянов Алексей 10 очколанна. Дьэрэ, бары оҕо үс уол ытара хаалла. Ол курдук Айсен Семенов Өлөөн уонна Сыдыкбеков Тимир Ыталлар билигин ол кэннэ Кузьминский Алексей оҕотоҕун ытарын көрүөхпүт. Дьэ, оттон куоласпытын кычытан тураммыт Айсен Семенов хайдах ытарын көрүөххэ. Тиргэл оттон быһа саҥарарым. Мин дьиҥинэн та олох балах кэлэтэ. Баскы сиртэн батын таппыт Айсен. Дэрэ иккис тапта, куобаҕын тапта. Онно Сытыкбеков Тимир ытарын көрөбүт. Ок, маладьыастар уолаттар иккиэн куобаҕын түһэрдилэр. Куобахтарын иккиэн таптылар. Точко. Дьэрэ. Сергей Гоголев нам. Куобаҕы сөбүлүүр ол быһалаатын куобах этэ ордук по тиҥ тиҥ этиттээх диэн. 10 очколаах Тема. Дьэ бу икки лидер уолаттарга бочколар улаханнык охсоро буолуо. Дьэ бу ох эмиэ биллэр курдук дэлби буккуйар билим буккуйан биһиэҕэ онтон это сүүрүү уллай. Сүүрүүбүт даҕаны улаханнык хаалсыбата оло. Хапсаҕай уонна таас ата иһин өссө өссө иһин тугу эрэ токкуйдуохха сөп уонна эрэниэххэ сөп. Айсен Семенов тапта. Ох, уолаттар иккиэн таптылар. Дэрэ, дэрэ бу ас үчүгэй ытыылары олохтоон эрэллэр. Улахан хаабаппыт. Ким даҕаны алта ытыытын бартын таба илик диэн санатан боруоста бигэргэтэн этэн биһэн. Оннуттан хаҥатын этэ суох көрөммүт көрүөххэйин. Хас көрөөччүлээхпитий? Билин миэхэ көрдөрүөхтэрэ. Эрэтими Сыдыкбеков кынаата. Оо, дьэ уолаттар иккиэн таппатылар. Дьэ, сен хантанник. Чуубайды кытан иһэллэр. Уонна бүтэһик участниктарын ыҥырабыт Алексей Кузьминский, Чурапчы. Айсен Семенов 32 очколаах буолла, Сыдыкбеков Тимир 22 очколаах. Дьэрэ, билигин Кузьминский Алексей. То бу оҕону ытыыга бастакы миэстэбитин биһиги баһаардыбыт, ол курдук бастакы миэстэ буолла Колесов Давыд. Колесов Давыд бастаата, иккис миэстэҕэ көрдөххө Алексеев Айсен дьэр. Онно 32 очколаахтар түөрт киһи баар. Ол курдук перестрелка буолар, ол баас точнай. Ол курдук дьэ манна элбэх перестрелка буолар буолла. Бас бу манна Биир перестрелка Семена Пастен онно Борис Дюшков эбит. Саамай элбэх очкону Онно Мэҥэ Хаҥаластан Давыд биир Колесов перестрелка 38 Новгородов очколаах Никита уонна Пшенников оҕотутугар бастакы Архипов миэстэ Максим буолар эбит. Биэриэххэ, онтон Да бу иккис чемпион. Да бу миэстэлэргэ чемпионата оннон уверенно диэххэ сөп. Икки перестрелка баар буолар эбит. Үс перестрелка баар буолар. Дьэрэ, айка олох умса барыылла түһэрдэ. Кузьминский билигин ыттабар түгэнигэр үчүгэйдэтэр. Эппитим курдук уолаттар оккутун хомунумаҥ, билигин перестрелкалас буолуохтара. Бэлэм сылдьыҥ. Билигин судьялар аҕыахтара. Дэрэ чемпион кубогын оҕону атыытыгар чемпиона ытын эрэһиниитэр ол Алексей таппата. Кузьминский ытыытын түмүктээтэ. Кузьминский аҕыс даҕаны 15 кыайыы очколанна. Дьэ бастакы миэстэбит биллэр. Ону баас чуолкай. Иккис миэстэбит эмиэ биллэр. Ол баас эмиэ чуолкай. Көрүөхпүт. Биир кыайыылаахпыт эрэ билиннэ. Ол курдук. Бастакы иккис биллэр быта. Ол курдук бастакы миэстэни ылары ситистэ. Мэҥэ Хаҥаластан Давыд Кольцов. Э бу Эссен Алексеева Алисыһа ааҕан турар эппин утайдааны. 21, 28, 32, 32 школаҕа эбит Алексеев Айсен, онно кини эмиэ перестрелка түбэһэр. Аһаа, дьэ сыыһа-сыыһа, сыыһа хайаатым буолааччы. Кыратык киһи туох оробуот буолбатах, онно барытын бу илиибинэн манна куурун олоробун. Ол иһин ити сыыһыахпын сөп. Үстэр ата. Үс киһи. 32-лэр Архипов, Архипов Максим, Елисеев Айсен, онно бу Новгородов Никита дии. Бу 32 үчүгэй онтон өссө 32-лээхтэр бааллар. Бу Сдвижков Сдвижков Семенов Айсен. Бу Бүтэһигин таппатах Семен Васин. Семен Васин баардык. Семен Васин онно Сдвижков Борис. Билигин тааҕа Тэннэр. тураллар перестрелка ким буоларын. Сдвижков ханна бар? Ол курдук Аха. Давыд Колесов 38 очколаах түмүктээтэ. Иккис курдук бастакы миэстэни ылла. Роман бу судейскай коллегия кэлэн быһаарса турар. Биэс уолга. Мин көрдөхпүттэн биэс киһи Борис Дюшков, Семен Бассен. Максим Архипов. Онно бу туспа Архипов Максим, Елисей Бассен, онно Новгородов Никита. Айсен Семенов. Бу качество уонна тугунан көрөллөр. Бастаан икки сериянан икки сериянан эмиэ көрөллөр. Ахсааҥҥа мөлтөх быһыылаах. Охух! Эти ыарахан этиилэр баран эрэллэр диэххэ наада. Ама дуу. Уопсайа перестрелкаҕа биэс киһи көрдүм ото мин биэс киһи диэн бэйэм аахтым. Бары биэс киһи 32 очколаахтар эрээри 32 иккис серията үс ордук үс киһи баар. Ол курдук Архипов Максим, Алексей Пасьян, Новгород Никита иккис сериялара быдан ордук буолар. Ол иһин балар, балар буллаҕына халҕыы былдьаһаллар. Бу иккис, үһүс, төрдүс миэстэлэр. Онно салгыы бэһис, алтыс миэстэ иһин. Борис Движков уонна Арсен Семенов киирсиэхтэрэ. Дьэ ол курдук оннуттан эрэллээхтик отто бастакы миэстэбит еще воды биллэн хаалла. Билин иккис, үһүс, төрдүс миэстэ эмиэ интэриэһинэй оҕус. Бу Елисей Васян, Новгород Никита тэҥҥэ сылдьаллар дии. Онно Борис Движков эмиэ наһаа ырааппата. Архипов Максим кэлэн хааһыларын хааһыны то буккуйа сылдьар диэххэ наада. Үчүгэйдик уолаттар маннык билигин дэлби уларытта. Петр Старостин кыһылаах пайда куһаҕан дыгытан бистэ, онно бу бил лидер ахсааныгар сылдьар уолбут арыйаллара түһэр буолара буолуо. Онон хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Өр хуоттаатылара. Вот. Аҕыстаах пар Гоголев Сүрбэ. Тоҕо тоҕо кини 11 очколаах булаҕына киниттэн аллара бу биир эрэ киһи баар дии. Сүрбэ иккис буолар бата. Оо, этtelээх ол. Э, этtelээх бу баар эбит. Биир этtelээх баар, биир аҕыстаах баар. Онно бүттэ ота. Э, уоннаах баара. Үс киэнэ бүттэ. Сүрбэһис буолла. Тэбиһэ аарбытынан Старостин Петя сүрбэһис миэстэ буолар диэн аахтыбыт. Эрээри сыыһа аахпытын эмиэ сөп. Биһиэнэ манна официальнай протокол буолбатах, бу бэйэбит илиибитинэн оттубут, оннотон арааһаны ол быраастары киһини дучуоттары учуоттары барытын оҥоруохтарын сөп Бу кэнниттэн сүүрүү буолуоҕа, сүүрүүгэ 400 метрэ, ол аата бу Триумф уораҕайын биирдэ сүүрэн эргийэллэр, онтон төрдүү буолан сүүрүөхтэрэ. Ол курдук сүүрүүнү кытары эһиэхэ кыратык билиһиннэриэххин баҕарабын. Түт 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 уонна бүтэһик тохтор паараларга биэстии буолан сүүрэллэрэ буолуо. Гоголев оххо хасыһый диэн ыйыппыттар Гоголев Сергей оххо көрдөххө бүтэһик буолбакка при последний буолла. Ноев Дмитрий сэттэ очколаах, Гоголев Сергей аҕыс очколаах. Сергей Гоголев үрбэ иккис буолла баҕалаах. Ити эмиэ биир лидер уол хомойуох иһин арый ыраатан биэрдэ. Түһэн биэрдэ. Дьэри сүүрүүгэ Давыд Колесов, Николай Данил, Климовский Дьулус, Сытыкбеков Тибир буоланна сүүрүөхтэрэ. Ноев Дмитрий Колесов, Иннокентий Семенов, Асен Прудецкий Петр буолан сүүрүөхтэрэ. Дьэри ол кэн бу Колесов Иннокентий уонна Прудецкий Петр биир забегка түбэспиттэрэ. Бу забег олох түргэн бириэмэлээх буолара буолуо диэн этиэххэ наада. Оголев Сергей Емельянов, Алексей Пшенников, Александр Кузьмин, Николай Сүүрэллэр, Сдвижков Борис, Егоров Егор, Калакара Прокопий, Сипсеп Эрэл, бу Сдвижков Борис уонна Сипсеп Эрэл икки түргэн уолаттар эмиэ биир забегка түбэспиттэр. Салгыы Елисей Бассейн, Петров Дмитрий, Новгородов Никита, Кузьминский Алексей. Кузьминский Алексей буолан сүүрэллэр, оннотон Иевлев Егор, Старостин Петр уонна Архипов Максим. Старостин Петр хайдах курдук сүүрэрин биһиги бэккэ диэн билэбит, онон була көрүөхпүт хайдах буолларын. Математиктар. Математиктар хуоттаан бүтэриктэр. Петров Дима хаһаас буоллахха диэн ыйыппыттар. Петров Дмитрий окко хүрбэ биэс очколаах, онон билин хаас буолбутун пока таһара иликтэр. Тоҕо этигин перестрелка буолан эрэр. Бастакы миэстэтин точно биллэрэр. Новгородов билигин баһаараллар. Дьылҕата билигин баһаараллар, билигин перестрелка ыталлар. Кинилэр иккис, үһүс, төрдүс миэстэни былдьаһаллар. Өссө кими ыйыппыттар Новгородов ыйыппыттар Егоров Егор окко хаас иһэрин диэн Егоров Егор Дьэ Егоров Егор окко 31 очкону ылбыта, онон былаантан чугас соҕус сылдьар, наһаа ыраатпата. Хэттис, хэттис, ахсыс кытык буола. Пристрелкаҕа кэллибит. Пристрелкаҕа буоллаҕына бастакынан саҕалыаҕа 16-17 миэстэһин киирсиигэ. 16-17 киирсиигэ ыҥырабыт. Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Кузьминский Чурапчы. Дьэ 16-17 миэстэһин киирсиигэ. Билигин. Кольцев Иннокентий, Эрэл Сивцев, Дьулуур Климовскай, Тимир Садыкбеков бэлэмнэнэҕит. Эһиги буоллаҕына 11-14 миэстэһин. Дьэрэ. Ол кэнниттэн бэһис алтыс миэстэһин Элбэх перестрелка баар эбит. Маннык элбэх перестрелка буолбатаҕа ыраатта. Уотаттан оҕунан ытыыга арый стабильный буолбут биллэр диэххэ наада. Максим Архипов, Айсен Елисеев, Никита Новгородов. Иккис төрдүс миэстэһин. Браво. Сентябрь сибидден Дьэ, блин, 16-17 миэстэһин киирсиигэ Николай Куз... Алексей Кузьминский Чурапчы. Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас. Бастаан кубаҕа аҕалыахтара, ким бастакы хаһан сыыһа ыта турабыт. Манна аха эппитин курдук ким бастакы сыыһа ытырлы это тураллар. Гош-мош хаас буоллоххо. Билигин былаана уолбутун бартын баһаарахпыт хэп хаас буолбуттара диэхтэрэ. Дыгын сүүрүүгэ рекорд хаһый диэбиттэр. Ата бу уонна энник тиэр иитэр холор табыгаһа суох тоҕо этэргин сырыы аайы атан сиргэ сүүрэбит. Сүүрдэ бастакы секторга ыҥырабыт. Манна иһин биир бүгүн сүүрэлэринэ трюмка сүүрэр онон нара сүүрэр атын-атын буолар тохтора. Ол иһин киһи бириэмэтинэн туох таһаана хатаан эппэт. Оны Дыгыҥҥа били бары бииргэ үөрэллэр дии. Барыларын бииргэ ыытан биһэллэр. Судьялар бэлэмнэр. Эрэ балартан бастакы сыһы ытыахтарыгар да бараллар. Иккиэн сыһа Иккиэн сыһаттылар. Оата билин хостоон аталлар. Бэһис алтыс уонна булар иккис төрдүс буолар. Нэрэ иккиэн сыһыатын бистэр билим лаана өссө биирдэ хаһан биирдэрэ табыыр уонна биирдэрэ табымыр бараллар. Сибидэтин 16 17 миэстэһин киирсэллэр. Спортсмен борется за 16 Көрдөрүү хри. Вася, көрдөрүү дьоҥҥун. Ол курдук Тохтоору көрүөххэ судьуйалары. Судьуйалар көрөбүт. Тэйкин таппыттар аха. Иккиэн. Тоҕо то миин ити тоҕор көрдөрөн монтороллор эбит Онон куһу туруордулар. Дэлэккен таптылар билим була кустарын көрөллөр. Дьэ, Николай Кузьмин уонна Алексей Кузьмицкий. Дьэ, Николай Кузьмин тапта. Иккиэн таптылар. Иккиэн таптылар. Били онон тииндэрин биир киһи сыыһа ытыыр бараллар. Абытай абытай. Биир тииҥи ким таппыт? Мин саныахпар кыайара буолуо. Дьэ, Алексей Кузьминский бастакы түһүнээр гына таппата. Дьэ, били Николай Кузьмин таптар 16 буолар. О, Николай Кузьмин 16 миэстэ. 16 миэстэни ылар ситистэ Николай Кузьминский. Мэҥэ Хаҥалас. Алексей Кузьмин, Николай Кузьмин. Алексей Кузьминский 17 буолла. Кузьминский 18 миэстэ. Дьэ салгыы билигин 11 уонна 14 миэстэни былдьаһыйын. 11-тэн 14-кэ алла киэсэллэр. Колесо Иннокентий, Эрэл Эрэл Сипсеп. Бассейн секторга Иннокентий Колесов Кэбээйи, Эрэл Сипсеп Уус Алдан. Бэлэмнэниэхтэрэ Дьулуур Климовский Верхоянский, Тимир Сыдыкбеков Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ осе 11 11 14 миэстэ аалы 4 киһи баар буоллар. Пшенников ылан олорор. Александр Пшенников 15 миэстэ буолан олорор диэн эттилэр биһиэхэ. Бу манна төрт спортсмен бар. Бу качестволара Тэбистэҥ. Очколары тэбистэҥ. Нэрэн икинчи колесо бутуран көрөбүт. Икинчи колесо тапта. Дьэ эрэл сипсе билигин таппатаҕына кини автоматически 14 буолар. Аха, уоттар иккиэн таптылар. Билигин аһалгы Дьулур Климовский Тимир Седыбеков. Бу түөрт уол кыттаата бу. Ол киирэллэр. Дьулуур Климовскай, Тимир Садыбеков. Сразу киирэбит. Төрдүөн, төрдүөн күрэхтэһэ дьаҕарда. 11 14 миэстэ. Нэрэ буоттар киирдилэр. Дьулуур Климовский уонна Тимир Садыкбеков. Нэрэ. Тимир Седокбеков кыныыр. Таппата. Билигин Дьулур Климовский табар түгэнигэр Дьулур Климовский тапта. Уон аттис 14 миэстэ буолла. Абырсыын 14 миэстэ Тимир Сытыкбеков. Туораан 14 буолла. Түөрт спортсмен хаалла. Билигин куһу туруорабыт. Секторга ыҥырабыт. Иннокентий Колесов, Эрэл Сивцев. Дьэ билигин 11 12 13 миэстэни баһарсаллар. Билэмэлэр барда 30 секунд иһигэр успейдаан аттах хоохтаахтар. Никитик Колесов таптар эллээхтик билигин Эрэл Сивцеви көрөбүт. Эрэл Сивцев эмиэ тапта. Таптылар. Дьулуру кэтэһэбит. Дьулур Климовскай хайдах атарын билигин көрүөхпүт. Дьулур ытар билигин. Бастакы секторга куһу туруорабыт. Дэрэ, Дьулур Климовскай хайдах атарын көрөбүт. Дьулур Климовскай 13 миэстэ буолла. Дьулур сыыһатан 13 миэстэ буолла. 13 Дьэ билигин 11-12 миэстэ иһин дьаһаллар. Иннокентий Колесов Эрэл Сипсев Триумф рекорда хаһай диэн ыйыппыттар. Аны эһиэхэ этиэхпин баарабын дьэр сүүрүүгэ холобура биирдэр буоллаҕа Триумфка да гынынньулара. Оо, Иннокентий Колесов таппата. Билин Эрэл Сипсев табар түгэнигэр кини 11 миэстэ буолар. Удудыгынан этэр ыппылаххаттан Леонид Филиппов тап кырдык хамсатта. Таарыйар кур таарыйар курдук. Дьэ, бу иккитинчи быалаахха дыгын дыгын үтүгэр сүүрүүгэ Леонид Филиппов бастаабыта кини бириэмэтэ 5 секунда 29 сотай буолар. Онтон билин чемпион кубогын сырдата хумбаарын чемпион кубога эмиэ манна буолбута. Онно сүүрүүгэ Ахсыс миэстэ Егор Евлев таатта. Обоев Николай бастаабыта сүүрүүгэ онно кини бириэмэтэ 5 секунда 82 суотай этэ. Онон былаана 5 92 диэн ататиэххэ сөп. Тэ эрэл сипсеп таппата билигин Никита Колесов табар түгэнигэр кини Оу, Иннокентий Колесов 11 миэстэ. 11 миэстэни ылары ытыста Иннокентий Колесов, Кэбээйи. Эрэл Сипсеп 12 миэстэ. Эрэл Сипсеп 12 миэстэ буолла. Өссө да перестрелкабыт элбэх. Так, Гера. Билигин 5-6 миэстэйин. Борис Движков, Айсен Семенов. Айсен Семенов. Иккис төрдүс миэстэһин Максим Архипов. Манна Издишкова Айина миэхэ көмөлөһө олорор. Мата Ата еще бартын эмиэ эрдэттэн суоттан сылдьар буолуохтаах. Онон санатабын Борис Движков эмиэ 19 кыайыы школаҕа Холобура кини билигин ытар түгэнигэр кыайар түгэнигэр балаһынта лаппа тупсарар. Айсен Семенов номнуо тапта билигин Борис Движкову кэтээн көрөбүт. Эмиэ таптылар. Нэрэ буолуоттарытын табаллара буолуо. Тииҥҥэ лаппа тиийэллэрэ буолуо дии саныыбын. Дэрэ Нэрэ бириэмэлэр барда. Алексей Кузьминский 12 место буолта. Петр Пурдевский 16. 19 Данил Николаев. Петр Старостин. Эмиэ бастыкытта, эмиэ тапта. Алексей Емельянов. Оо, олус үчүгэйдик. Уонна да оҕо оноҕоһо олох ыраах барырлы көттө. Оноҕоһо тоһунна буолуо дуу. Хайдах эрэ куһаҕан бандык көтөн таҕыста үөһэ уонна уолаттар иккиэн таптылар билигин тииннэрэн ууралар. Дьэ билигин тииннэрэн ыытыллар санатабын бу перестрелка буола турар бэһис-алтыс миэстэһин киирсилэр. Дьэ Борис Дюшков дуу Айсен Севенеп дуу. Айсен Севенеп эмиэ урут түстэ. Эмиэ тапта. Дьэ Борис Дюшков көрөбүт. Уу, Борис Дюшков хомойуох иһин таппата. Айсен Семенов, Өлөнүк. Айсен Семенов бэһис буолла. Борис Дюшков алтыс буолла. Онно Борис Дюшков уопсайа үрбүбүс оскуоланна. Максим Архипов, Айсен Елисеев уонна Никита Новгородов. Дэрэ билигин иккис, үһүс, төрдүс. Борис Борисович, тииҥи аҕалыахха. Иккис, үһүс, төрдүс миэстэлэр. Онон миэхэ бэлэмнээх уолаттар сразу тииҥтэн саҕалыахха. Тииҥтэн саҕалыахха. Бу дьэ ким иккис, үһүс, төрдүс буоларын быһаарар уолаттар сразу тииҥтэн саҕалыыбыт, медаль иһин киирсэр уолаттар. Эрэ билигин көрүөхпүт хайдах таллара. Оннотон иккис, үһүс, төрдүс бу уонна Архипов Максим, Алексей Пайсен уонна Новгородов Никита күн көрсөллөр. Онон бу этэр уол Лера тапта, уоттар иккиэн таптылар. Бу оннотон билити көрүөххэ наада эбит Архипов Максим диэн нам уола 2 3 сыллаах төрүөх уол буолар. Бу уол булаан саҥа аат биһиэхэ бастакытын көстөр. Уоннатан үчүгэйдик бу аатын оҥорон ытыы күрэҕэр киллэрэн эрэр. Мана бу Юрий Афанасьевичка дьарытынан буолуохтаах. Дьэ билигин Новгородов Никита хайдахтарын көрөбүт. Икки уоттар иккиэн таптабан тураллар, билигин кини таппат түгэнигэр төрдүс миэстэ буолар. Тапта. Уолаттар отон үһүн тиини бартан просто туох таптылар. Дьара салгыы да Алексей Байсен отон кэллэ. Ол Вячеслав Дьяконов сылдьар. Кинитон Архипов Максимы настройкалыыр быһыла. Алексей Пасен ытан эрэр. Уу, Алексей Пасен таппата, уоттар иккиэн таппатылар. Дьэ, билигин Никита Новгородов табар түгэнигэр уол балаһыанньата араас тупса түһэр, уонна иккис миэстэҕэ таххар. Новгородов Никита тутум эргииригэр бастаабыта. Онно манна оҕону атыыга иккис буоллаҕына, отон балаһыанньата лаппа тупсар. Бүппүт спортсменнар эрчиллиигэ барыҥ, ол курдук билигин сразу же 400 метрэҕэ сүүрүү буолуоҕа. Олорумаҥ, эрчиллиҥ. Уу, таппата. Дьэ, перестрелкалара өр буолар буолла. Онтон Колесов Давыд манна онно бастаан 38 очкону ылбыта. Кини була манна бүтэһигин кыттарыгар чемпион кубогар ахсыс миэстэ буолар. Онно онно кини 28 очкону ылбыта. Ровно бэйэттэн 10 очкону элбэҕин ылан. Дэрэ бириэмэлэрэ барда. Айсен Алексеев таппата. Дэрэ блин уол таба мистэн балаһынтын тупсарар Архипов Максим. У-у-у. Дэрэ блин нам көрдüm Никита ытыран көрөбүт. Никита шанс үскөтө. Маннаттан дьон киһи сүөһү элбээн эрэр диэххэ наада. Уота сүүрэн эрэллэр. Тренердэрбит кэлэн эрэллэр, судьялар даҕаны элбээн эрэллэр. Билигин сүүрүүгэ элбэх судья баар буолара үчүгэй. Тоҕо этэргин оттон хас биирдии түөрт киһиэхэ түөрт киһини биирдиилээн бары маннык бириэмэтин туталлар. Оннук була. Апка төбүндэ. Аха, сөп. Дэрэ, Новгород Никита таптар иккис миэстэ буолар, эмиэ таппата. Борис Борисович куспутун туруоруу Блин, манна баалбатын уларыталлар боло. Чемпион кубогар эмиэ манна пуутарын блин таппатаххытына үһүөҥүтүн төрдүс миэстэ гынабыт диэн хайаабыттара. Так, Ытабыт диэн буолла. Дэрэ ха уота отой хылайдылар быһылаах. Дэрэ Архипа Максим тапта. Максим Архипов тапта. Дэрэ Архипа Максим билигин Новгород Никита таппат түгэнигэр үчүгэй буолар. Дэ Никита блин табар буллаҕына табар буллаҕына Алексей бассейн көтөр таппатаҕына Архипов иккис буолар. Представителлэргэ спортсменнарга сибилдэтэ Дэлэ билиэмэтин биллэр. 300 метрэҕэ бэлэмнэниҥ. Бу кэнниттэн бэһис көрүҥмүт 400 метрэҕэ сүүрүү буолуо. Туттан бөҕө ба. Оо, дьэр Архипов Максиме Арлан биһиэхэ уол иккис миэстэ буолла. Максим Архипов иккис бочуоттай миэстэни ылла. Билигин үһүс миэстэһин Үһүс миэстэһин киирсиини көрөбүт. Айсен Елисеев уонна Никита Новгородов. Табаларга принципиальный киирси уоттар 19 школаахтар. 19 школаахтар. Бастакы иккис миэстэ билиннэ. Ол курдук бастакы миэстэ окко Давыд Колесов, иккис миэстэ Максим Архипов. Дэрэ Айсен Алексеев үһүс миэстэһин киирсиигэ ытарын көрөбүт. Таппата, блин, Новгородов Никита таптаҕына үһүс миэстэ буолар. Таппатаҕына өссө биирдэ талар. Дьэ, тапта. Новгородов Никита үһүс миэстэ буолла. Ол курдук Никита Новгородов үһүс бочуоттаах миэстэни ылары ситистэ. Айсен Елисеев Дьокуускай куорат төрдүс миэстэ. Манан оҕотуйуубут төрдүс көрүҥмүт түмүктэннэ. Дьэ, оҕонон ытыыбыт түмүктэннэ. Награждение бэлэмнэнэбит. Сразу награждение. Дьэ, оттон хаддара киэҥ куон хоҕус туох буолла, онотон биһиэхэ билигин чемпионы призеры оҕонон ытыы көрүҥмүтүгэр баар буоллулар. Ким туттарарый? Борис Борисович. Бэлэм да? Раз, раз, раз. Эти, эти микрофоны ыытаҕын да, Андреа? Раз, раз, раз. Дьэ, чемпионнар призердэр чугас чугаһыаххайын билигин була наҕаралааһын сирин туомун оҥоруохпут. Тутатына түргэн соҕустук Дьэ ол курдук оҕонон атыыга үһүс миэстэ оҕонон атыыга үһүс миэстэ буолла Уус Алдантан Новгородов Никита. Иккис миэстэ буолла оҕонон ытыы көрүҥэр 32 очколаах Нам улууһуттан Архипов Максим. Уонна оҕонон ытыыга муҥутуур кыайылаанан таҕыста 38 кыайыы очколаах Мэҥэ Хаҥалас уола Давыд Колесов. Наҕарааданы туттарар оҕону атыы күрэҕин старшай судьуйата Борис Борисович. Дьэрэчэ төгүл чемпионнары, призердары Адлан биһиэхэ үһүс место, Новгородов Никита иккис место, Архипов Максим уонна муҥутуур кыайыылаах Табыт Колесов. Ырыата холбоору. Үһүс миэстэ Никита Новгородов, иккис миэстэ Архипов Максим уонна бастакы миэстэ хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан Дабыт Колесов. Дьэ уонна салгыы билигин сүүрүүгэ бэлэмнэнэбит. Дьэ оҕону ытыы көрүммүт ровно балтараа чаас буолла, чаас 20 мүнүүтэ уонна сводная билигин эһиэхэ мин сырдатыахпын баҕарабын. 23 миэстэттэн барыахха. Дьэ 23 миэстэ Кузьмин Николай буолла. Бу уопсай түөрт көрүн түмүгүнэн тугу этэбин? Түөрт көрүн түмүгүнэн своднай протоколу этиэхпин баҕарабын. Ол курдук 23 миэстэ буолла. 25 миэстэҕэ иһэр 93 кыайыы школаах Кузьмин Николай, 22 миэстэҕэ иһэр 79 кыайыы школаах Николаев Данилтан, 21 миэстэҕэ бутта. 21 миэстэҕэ 34 кыайыы школаах Иевлев Егор, 25 миэстэҕэ 62 кыайыы школаах Архипов Максим, 19 миэстэҕэ 62 кыайыы школаах Кузьминский Алексей, 18 миэстэҕэ 60 кыайыы школаах Егоров Егор, 17 миэстэҕэ 55 кыайыы школаах Климовский Дьулуур, 16 миэстэҕэ 53 кыайыы школаах Сыдыкбеков Тимир, 15 миэстэҕэ 52 кыайыы школаах Калакаров Прокопий, 14 миэстэҕэ 52 кыайыы школаах Прудецкий Петр, 13 миэстэҕэ 51 кыайыы школаах Ноев Дмитрий, 12 миэстэҕэ 5 кыайыы школаах Емельянов Алексей. 11 миэстэҕэ иһэр 49 кыайыы школаах Гоголев Сергей. Дьэрэ, уонна то билигин десятка 10 киһини 10 киһини хайыыбыт. Бутаһардын да. Уон хаамай үчүгэй бааллаах уоттары, очколаах уоттары эһиэхэ сырдатыахпын баара, ол курдук буллаҕына төрдүн кыайыы очколаах, онус миэстэҕэ иһэр Петр Старостин, Чурапчы. Тохсус миэстэҕэ 39 кыайыы очколаах иһэр Уус Алдантан Сипсеп Эрэл. Ахсыс миэстэҕэ 38 кыайыы очколаах иһэр Колесов Иннокентий. Сэттис миэстэҕэ иһэр 37 кыайыы очколаах Колесов Давыд. Алтыс миэстэҕэ иһэр 34 кыайыы очколаах Бүлүүттэн Петров Дмитрий. Бэһис миэстэҕэ иһэр 34 кыайыычкалаах Пшенников Александр, төрдүс миэстэҕэ иһэр 30 кыайыычкалаах Семенов Айсен, үһүс миэстэҕэ иһэр 105 кыайыычкалаах Борис Движков, иккис миэстэҕэ иһэр Елисеев Айсен 103 очколаах уонна Новгородов Никита 102 кыайыычкалаах бастакы миэстэҕэ иһэр. Онон була табаарыстар, сол даҕаны билигин Новгородов Никита икки көрүн Икки көрүнү быһа бастакы миэстэҕэ иһэр буолар, кини була тутум эргииргэ бастаабыта, оҕону атыыга үһүс буолар, үс төгүл үскэ 12 буолар уонна маска алтыс буолбута. Билигин сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көрүннэрэ хааллылар. Сөп дьэрэ, билигин салгыы көрүөхпүт. Туох хайдах буоларын. Сүүрүүгэ хайдах баралларын барытын утамаарын эппитим. Билигин сүүрүү көрүҥүн көрүөхпүт. Так, представителлэр спортсменнар кэлэн нөмердэмиэххэ. Биирдии спортсмен хайаан да нөмердээх сүрү. Дьулур Климовскай, Иннокентий Колесов, Айсен Семенов, Егор Егоров, Айсен Елисеев, Никита Новгородов, Егор Иевлев, Максим Архипов нүөмэрдэргитин кэлэн ылын, номердэргитин өссө кэлэн ылын уонна суруттарын. Егор Егоров, Никита Новгородов, Егор Евлев уонна Максим Архипов номердарбытын кэлэн ылабыт. Представителлэр спортсменнар үстүүлэригэр үстүү буолан сүүрүөххүт. Үстүү буолан. Судьялар представителлэр спортсменнар исиилэригэр спортсменнар икки круг сүрэбит үстүү буолан бастакы ыллыбыт бастакы сектор иккис үһүс Чээрэ, ол курдук бэһис көрүҥмүт 400 метра үһүрүү. Бастакы забег ыҥырабыт Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас, Дьара ол кудугута сүүрүбүт алганна ханна баран кэлбит диир булахатна бу уу көрдөрө хартым. Кини баа. Кини баа уу көрдөөдү. Эһэҕэ үчүйдүк хаҥараарыбын. Уута суох киһи өр хаҥарбатын это бэрри бэккэ дьэмэлэргэ було кудугуттан сүүрүбүтэр Давыд Колесов, Николай Данил, Климовский Дьулуур, онно Сыдыкбеков Тимир буолан тураллар. Онно билин көрөхпүт дьэ бириэмэлэрин Давыд Колесов ата балаһыантан тупсарда. Онно сводный протоколуттан эһинигите тутун олоробун. Давыд Колесов Уопсай сэттис очко иһэр. Чарас бастаан бэрилиннэ. Олох хаан би аар туруохпутарлы. Дьара бастыгынан иһэр Сыдыкбеков Тимир бу Колесов Давыд бастыгынан иһэр. Блин, хайдах эргиэллэрин көрөбүт. Бастыгы Колесов Давыд иһэр. Данил иккис, үһүс Дьулур Климовский. Нэрэ Давыд Колесов. Биир курук хаалла. Өссө биир биир курук хаалла, бүтэһик курук хаалла, окутугута лидердэр ахсааннара уларыйа илик. Ол курдук бастакытынан иһин биир Давыд Колесов иһэр. Дьэрэ иккис Данил үһүс Дьулуур. Фиништан эрэллэр. Ол курдугуттан Давыд Колесов бастакы, Дьулу Климовскай хитте киһитин иккис иһэр. Уонна сүрлээн эрэр. Давыд Колесовын кытары газтаан эрэр, газтаан эрэр, газтаан эрэр. Фиништаатылар. Дьара бастакы. Бастакы Колесов Давыд кирди иккис, Дьулу Климовский үһүс Николаев Данилтан. Нэрэ үстүүннэн ыыппыттар эбит. Бастыгын эми маарын түөрт киһи сүүрэ диэбитим. Ол курдук Колесов Давыд бастакынан киирдэ, Дилур Климовский иккиһинэн, Николай Данил үсүһүнэн киирдэ. Геликс Мас уста сылдьар диэн ыыппыттар. Геликс Мас хомойуох иһин атын туу күрэҕэ уста сылдьар бэһэ хотой клуб күрэхтэһиитин устуута. Бүгүн ханна сылдьарын мин билбэппин. Манна Мой спорт канал уста сылдьар, онно Спорт Якутия уста сылдьаллар. Билигин салгыы киирэхтэрэ Сыдыкбеков Тимир, Ноев Дмитрий, Колесов Иннокентий. Икки заветныҥырабыт Тимир Сыдыкбеков, Мэҕэ Дмитрий Ноев, университет, Иннокентий Колесов, Кэбээйи. Нэрэ, Иннокентий Колесов хайдах курдук сүүрэрин билин көрөхпүт. Кини Колесов сүүрүүтэ үчүгэй буолааччы. Нэрэ фальстардаатылар. Ярослав бэрилинэ уота түстүлэр. Олох бу көрдөххө стартара балар генер түргэн. Талватор старт бэрилиннэ. Сүүрүүгэ Колесов Иннокентий Дыгын ойуутугар ахсыс миэстэ буолбута. Тимир Сытыбеков үчүдүк сүүрээччи. Колесов Иннокентий иһэр. Аха, дьара дойдуларынан этэр диэбиттэр. Хэп хорошо. Тимир Сытыбеков мэҥэ хаҥалас Колесов Иннокентий кэнтэ олох батыһа дьэр Кэбээйи уола уоннатан Афанасий Дмитрий Ноев кини Суфу уола Чурапчы бэйэтэ. Никита Колесов бастакыга таҕыста, бастакы күҥҥэ таҕыста. Дьэ бу бүтэһик кругтара баран финишнэй прямойдара кэллэ. Ол курдук Никита Колесов бастакы иһэр, Дмитрий иккис, үһүс иһэр Дмитрий Ноев. Көрдөххө Никита Колесов бастакы иһэр, уонна быдан бастакы Сыбекте быдан түргэнник киирдэ. Бастакыны киирдэ, иккис Тимир Сыбеков, үһүс Дмитрий Ноев. Ноев үсүһүнэн кэллэ. Спорт Якутия комментатора кимин диэбиттэр манатах Посельский диэн эмиэ биир үчү убай баар лох кини хаҥата хаҥата эҥэтэ оһуобай диэн этиэххэ наада. Оччоҕуна бардарын үстүүнэн ыттылар да? Хорошо. Дорожка кыра диэн үстүү боотурду сүүрдэрэллэр. Ол кутукуттан бу икки забегка Садыкбеков Тимир иккис киирдэ. Мэҥэ Хаҥалас уола бастакынан Курасев Никитий киирдэ Кэбээйи уола уонна Ноев Дмитрий Суфу. Петр Бурдецкий Верхоянскай, Сергей Гоголев Нам. Сергей Гоголев ыҥырабыт. Нэрэ, билигин үһүс забегка киирэбит. Ол курдук Айсен Семенов Өлөөн, Прудецкий Петр Верхоян, уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Иккиһинэн түмүктээтэ Тимир Садыкбеков 5-6 Уонна үсүһүнэн Дмитрий Ноев 5-6 33. Бастакы сүүрүүгэ бастакынан кэлбит Давыд Колесов. Нэрэ сүрөхтөрө Айсен Семенов, Прудецкий Петр уонна Гоголев Сергей. Прудецкий Петр бастакы отборга бастакыларынан бастаабыта. Бириэмэлэрин тоҕо эппэккин диэн. Бириэмэлэрин пока билбэппин. Анньа араах тэйиччи олороллор, кэллэхтэринэ барытын этиэм. Бириэмэ барда, ставь бэрилинэ, окута Прудецкий Петр бастакы барда, бу забегка кини фаворит буолар. Олох эрэллээхтик түстэ, олох түһүнэ турда. Айсен Семенов маннаттан хаамай долгуйара сүүрүү буолааччы. Сүүрүтүн хайдах барарын көрүөхпүн. Прудецкий Петр бу уолаттарыта забегтара хайдара хаамай түргэн быһылаах көрдөххүнэ киһи чувствуйдуурунан. Дьэрэ салгыы бардылар. Дьэр олох лаппа хаалларан иһэр дьоннорун уонча метринэн сүүрэн иһэр иккис Сергей Голев, үһүс Айсен Семенов. Дьэрэ финишный прямой саалаата Петр Будецкий бастакы иһэр бу уол булаттан кини километрге сүүрэллэр это хотугу многоборьетын Российской Федерация спорт мастера буолар. Оны да фиништан иһэр. Фиништан иһэр. Финишка Василий Петр Кудецкий иккис Сергей Гоголев Нам улууһа уонна Айсен Семенов Өлөөн үһүс киирдэ. Салгыы киирэхтэрэ Емельянов Алексей Өлүөхмэ, Пшеников Александр Өлүөхмэ уонна Кузьмин Николай Мэҕалас. Бу Кузьмин Николай диэн уол хайдах үөрэрин биһи билбэппит. Бу биһиэхэ саҥа аат буолар. Маннык многоборье күрэҕэр. Онон була кини туора манна сюрприз быһыытынан дьону соһутуон сөп. Так, сүүрүү секторга ыҥырабыт Алексей Емельянов Өлүөхмэ, Тетмары, Александр Пшенников миэнэ турар. Өлүөхмэ уонна Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас. Так, бу үһүс сектор үһүс забег күүһүрбүт Петр Пурнецкий результата 4.08. Иккиһини түмүктээбит Сергей Гоголев нам 17.4. Уонна Айсен Семенов результата 1 мүнүүтэ 00.19. Нэрэ бириэмэлэр инти хаҥарды эттилэр. Борис Движков. Ол курдук сүүрүү баран иһэр манна көрдөххө Кузьмин Николай бастакы күҥҥэ таҕыста. Хаҥалас уола иккис иһэр Алексей Емельянов Өлүөхмэ уонна Александр Пшенников Өлүөхмэ. Бір круг хаалла, бір круг хаалла. Дьэ, себе круг. Уолта бар тэбисинэ Александр Пшенников Борис ситэн эрэр уоннаттан Кузьмин Николайга чугаһатта кэтэҕэр кэлэн тыына сылдьар. Дьэ, Александр Пшенников бастакы күҥҥэ таҕыста, иккис Кузьмин Николай баран иһэр. Александр Пшенников бардылар. Александр Пшенников да. Дьэ, Александр Пшенников бастакы миэстэҕэ таҕыста, иккис Алексей Емельянов, үһүс Кузьмин Николай баран иһэллэр. Олох араҕыстылар дьэ. Александр Пшенников дьонун хаалларда. Уонча метринэн онно бастакынан киирэн иһэр. Александр Пшенников бастакы, Емельянов иккис уонна үсүһүнэн. Дьэ, бу забег түмүгүнэн эдэр Пшенников Александр бастакынан киирдэ, иккиһинэн Емельянов Алексей эми иккиһинэн киирдэ, Пшенников Александр бастакынан икки Лехмы уолаттара уонна үсүһүнэн киирдэ Кузьмин Николай. Дьэрэ, бу Семенов Айсен, Прудецкий Петр Гоголев Сергей бириэмэлэрин биһиэхэтилэр, ол курдук була Прудецкий Петр олунан бастыы киирбит уонна кини бириэмэтэ 54 секунда аҕыс. Көрдөрүн дуу дииллэр. Бу уоннаттан туохтарбыт, оператордарбыт хапсаайга бэлэмнии сылдьаллар. Ол иһин былааннаттан бартын визуализациятын миэхэ аныыгыт мин туох баарбынан эһиэхэ анаан бартын күрэхтэһии тыынын, күрэхтэһии накаалын бартын тириэрдэ хатыыларобун. Тоҕо көрдөрбөккүн дьэ мииттин иитэллэр. Мин оттон манна ону дьаһайбаппын мин бэйэм хаҥабын эрэ дьаһайабын. Дьэ ол курдук киирдилэр эһиэхэ Борис Дюшков, Егор Егоров уонна Калакаров Прокопий. Эрэл Сивцев Уус Алдан, Айсен Алексеев Дьокуускай, Дмитрий Петров Бүлүү. Дьэ ханатабын оннуттан түмүктээбит Александр Пшенников 17 39-унан түмүктээтэ. Иккиһинэн Алексей Емельянов 19 07 уонна Николай Кузьмин 19 26. Дьэрэ бириэмэлэрин этэллэр. Дьэрэ Уота тэбистэҥҥэ стартаатылар. Борис Душков бастакы иһэр Борис Душков үчүдүк сүүрэрин диэн эһиэхэ айтыахпын баарым буол үчүдүк сүүрэр буолааччы. Леонид Филиппов бу уонна кыттыыны ыла сылдьыбат. Бастакы куруктарыгар Борис Душков бастакы иһэр, Калакара Прокопий иккис уонна үһүс миэстэҕэ Егоров Егор сүүрэн иһэр. Дьэ ол курдук былаана Борис Дишко бастакынан бастакы кругун түмүктээтэ. Билин иккис эргийдэргэ сүүрэн иһэллэр. Калакаров Прокопий иккис иһэр, онно үһүс миэстэҕэ Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уола сылдьар. Ону тэтиэххин баарым 400 метрэҕэ 400 метрэ диэн хаамыы ыарахан көрүҥ буолар киһи маны түргэнник тыһатан сүүрбэт бытааннык даҕаны эмиэ сүүрдэххэ хайда табыгаһа. Дьэ финишный прямойга чугаһаатылар Борис Движко бастакы иһэр. Иккис Калакаров, үһүс Егоров Егор. Дьэ Борис Дюшков хайдах уонча метр хаалларбыт киһитин уонна фиништэн наада хайатар даҕаны илиитинэн үлэлиир уонна финишкэ киирдэ. Иккиһинэн киирдэ Галакаров Прокопий, үсүһүнэн Егоров Егор. Уу, дьэрэ, ол курдук оттон санатыахпын баҕара манна кыратык бириэмэлэрин этэттэн эрэллэр. Марын иккис бу нинааҕы забегка Пшеников Александр бастыы киирбитэ кини бириэмэтэ 5 күндэ 39 суотай буолар. Иккиһинэн киирбит Емельянов Алексей 59 секүндэ сэттэ суотай, уонна үсүһүнэн киирбит Кузьмин Николай 59 секүндэ 26 суотай. Билин Сдвижков Борис бастакынан киирдэ, иккиһинэн Калакара Прокопий, үсүһүнэн Егоров Егор. Билин бириэмэлэрин отон этэр, этэр булахтана наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дэрэ. Көрөхпүт билигин. Никита Новгородов сүрүлүк. Эрэл Сивцев, Уус Алдан, Айсен Елисеев, Дьокуускай куорат уонна Дмитрий Петров, Бүлүү. Дьэрэ, Эрэл Сивцев, Елисей Бассен уонна Петров Дмитрий кирилэрин көрөбүт. Бэлэмнэнэллэр Никита Новгородов, Уус Алдан, Алексей Сивцев Эрэл, Уус Алдан, Елисей Бассен, Дьокуускай уонна Петров Дмитрий, Бүлүү. Бу туһунан этэр эбит буоллахха, оттон Новгородов Никита Бастаан иһэ түмүгүнэн дьэ старт барда. Стартпыт биһиэхэ саҕаланна. Ол курдук Эрэл Сипсеп манна механикпар лидер буолара буолуо. Онно то бастакытынан отой эрэллээхтик түһүнэн иһэр. Иккиһинэн иһэр Айсен Елисеев, үсүһүнэн Петров Дима. Вася, Вася көрдөрүү дьоҥҥун баһаалыста сүүрүүнү. Дьэ Эрэл Сипсеп бастакын иһэр иккис Айсен Елисеев үһүс Петров Дима. Старт, старт уонна финиш хайар. Айсен Елисеев Дьокуускай куорат. Дьэ Эрэл Сипсеп бастакынан баран иһэр. Гаврил Игнатьев потом мин дьоммор эттим. Дьэ Эрэл Сипсеп бастакы иһэр Дмитрий Петров иккис миэстэҕэ таҕыста. Уонна Айсен Елисеев үһүс миэстэҕэ. Эрэ Дмитрий Петров олох сүүрүтүн бэккэ эппит эбит. Уол олох дьонугар гаастаата. Бастакы киирдэ Эрэл Сипсеп. Бастакынан киирдэ иккиһинэн Петров Дмитрий, үсүһүнэн Елисеев Айсен. Манна та бириэмэлэрин эппэтилэр. Уонна кэтэһэбит, кэтэһэбит, кэтэһии. Бу кэннэ бу билин киирэн тураллар Новгородов Никита Уус-Алдан, Кузьминский Алексей Чурапчы уонна Евлев Егор Таатта. Сарсен Петр уонна Архипов Максим сүүрэлэрин көрүөхпүт ол кэннэ. Дьэ Новгородов Никита төрт көрүн түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр, кини уопсай каечката хүрбэкки буолар. Ол иһин билигин була сүүрүүтүн кини олох дэлби кытаатыан наада. Ону төбөтө даҕаны өйдүүр буолуохтаах. Сүүрэр турар Кузьминский Алексей уопсай күҥҥэ төрт көрүҥ түмүгүнэн 19 миэстэҕэ иһэр. Кини уопсай каечката 62 буолар. Онтон Новгородов Никита киэнэ 22 каечкалаах. Онон Евлев Егор диэн уол 21 миэстэҕэ иһэр. Кини уопсай каечката 74. Так, секторга ыҥырабыт Никита Новгородов Уус Алдан, Алексей Кузьминский Чурапчы, Егор Евлев Таатта. Бэлэмнэнэллэр Петр Старостин Чурапчы, Максим Архипов Нам. Сүрүнүн көрдөннөрө нормально диэбиттэр. Тератон эти оператордарбыт сүүрэкэли сылдьаллар, бээлэрэ онно-манна, онон былаана баһаалыста алы гынан көрдөһүөххүн баҕарабын уолаттар ааттарыттан. Никита Новгородовка бастакы Дьэрэ фальстарт маннаттан хэлэтии биэриллэр. Үс сэрэтии ыллахтарына кинилэр күрэхтэһииттэн туорууллар курдук буолар. Прудецкий ылла быһылаах сүүрүн диэбиттэр оннук буолуо. Дьарастаах бэрэлинэ ол кудугутан көрдөххө Кузьминскай Россия бастакы түстэ. Анньаһан эрэллэр, анньаһан эрэллэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары анньаһаллар. Новгородом Никита бастакы таҕыста, Кузьминскай Россия иккис уонна үһүс миэстэҕэ Евлев Егор. Таатта уола баран иһэллэр. Дьэрэ, Новгородом Никита бастакы күҥҥэ таҕыста, Кузьминскай Алексей иккискэ иһэр. Үһүс Евлев Егор. 60 метр иһигэр киллэрдиэтик анньыһан көрдүлэр. Дьэрэ. Дьэ тахсан. Егор курдук. Дьэрэ Егор Егор Евлев дьэрилээн эрэр. Дьэрэ Новгород Никита дьонун уонча метринэн хаалларда. Кузьминскайдаах Евлев бэйэ-бэйэлэрин кытары киирсэ сылдьаллар. Уонна араа бараадык баран иһэллэр. Дьэрэ Новгород Никита бастакы иһэр финишне прямойга кэллилэр. Новгородов билигин брош төллүөн наада. Дьэрэ дьонун 15 метр курдугунан хаалларда. Иевлев Егор иккис иһэр, Никита Гордо бастакынан киирдэ. Иевлев Егор иккиһинэн иһэр уонна Кузьминский Алексей үһүс миэстэнэн иһэр. Иккиһинэн уонна Алексей. Алексей задняя Хагарова буола. Дьэр, уонна Старостин Петр уонна Архипов Максим хааллар. Сүүрүүбүт манан түмүктэниэҕэ. Никита хүрбү биир очколаах буотахта диэн ыйыппыттар. Ох, Никита оҕонон ытыыга үһүс миэстэ буолбута, ол иһин кини сүрбэкки кыайыы очколаах. Варданян сүүрбүтэ да диэбиттэр. Варданян Артем номнуо путевкалаах сылдьар. Кэнниттэн бастакы отборго бастаан путевкатын сиэбигэр уктан билигин манна дьонун көрсө сылдьар оннуттан соторутааҕыта кини ыал буолбута онон оттон уол эмиэ туспа эҕэрдэлээн биһиэхэ өссө биир улахан кыайыытын олоҕор оҥостубута. Дьэ бүтэһик забег бу сүүрүүгүтэ. Оннуттан балык кэнниттэн миэхэ кэлэн бириэмэлэрин этиэхтэрэ, хайата даҕаны барыларын сырдатыаҕым ким хаһаас буолбутун хайаабытын. Онотон көрдөххө Прудецкий Петр бириэмэтинэн отой үчүгэй биэһин түөрт секунда аҕыс дэһээтэйинэн кэлбитэ. Уонна аҕала бары биэһин эттэ биэһин биэс иин кудууна сылдьар уолаттар. Дьэ уолбут хаалла. Билин Старостин Петр хайда сүүрэрин көрүөхпүт. Максим билэр. Хайда сүүрүөхтээҕин спокойно турар. Ярослав бэрэриннэ Петр Старостин түстэ иккиһин киниттэн Архипов Максим батаһыны. Дьара биллэн турар маннатан Забеков Баккары бириэмэҕэ үллиэ ханааты күүскэ онотон Петр Старостин курдук опыттаах киһи манна суох эһиннигитер отон дыгын ойутун эмиэ биир улахан кыайыылааҕа сүүрэ сылдьар. Оннотон Петр Старостин отон эһиги өскөтүн спорду батыһар сэҥээрэр дьону улахана бары үчүгэй билэр буолуохтаах Петр Старостин 400 метраҕа 100 метраҕа олох бэккэ сүүрээччи. Дьэ онно баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр. Петр Старостин олох корпуһу бартан итэ баран иһэр, онно сүүрүүтэ көрдөххө олох атыннык сүүрэр. Олох сыһыаннаахтык сүүрэр диэх наада. Бүтэһик эргийэһэннэрэ буолла, билин финишный прямойга тахыаҕа Петр Старостин. Дьэ биир темпанан баран иһэр уонна Петр Старостин билигин ыйааһынын дэлби эбэн сылдьар буолуохтаах. Дьэ барда финишный прямойга барда. Дьэ финишка киирдэ. Анната Архипа Максима кэтээбит. Максим дьэ первый номердаах Максим. Окуса дьэ уонна фиништаатылар. Дьэ билигин көрүөхпүт бириэмэлэрин барытын истиэхпит. Ху дьэ киһи тыҥааһыннаах ата сүүрүү туганнар маннык аймалҕаннаах буолар түргэн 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 тарҕаннык уларыйаллар уонна билигин Андриана итин хумарон аҕалаллар бириэмэлэрин биэрэллэр биһиэхэ Аа, ону кэтэ. Икки киһи түмүгүн кэттэн бириэмэни биһиэхэ бартын этиэхтэрэ. Һуу, дьэ ол кудугаттан этэр эбит буоллахха, бу ньэҥээҥи манна Дыгын оонньуутугар эрэ буолбакка, чемпион Дыгын оонньуутугар холобура Леонид Филиппов бастаабыта сүүрүүгэ кини бириэмэтэ 5 секүндэттэн таххата, онтон чемпион кубогар сүүрбүт Сүүрүүгэ бастаабыт уол Обоев Николай Ньурба көх Ньурбаччатыта кини бириэмэтэ 5 секунда 92 сотайта. Онно Леонид Филиппов эмиэ кыттыыны ылбыта. Билин көрүөхпүт хайдах сүүрэллэрэ. Билиннэ, билигин призердер чемпионнар награждение бэлэмнэнэбит. Дьэ ол бириэмэлэрин биһиэхэ аҕалан иһэллэр. Бу күрэххэ үс путевка ойнонор. Ханатабын. Дьэрэ, ол курдук билигин аҕыйах кэминэн мин бириэмэлэрин эһиэхэ анаан сырдатыаҕым уонна ким сүүрүүгэ бастакы чемпион призер эмиэ бартын еще бадыкатиаҕым манан кыратык кыратык кэтэһиэххэйин табаарыстар диэн эһиэхэ көрдөһүөххүн баара. Ханатабын оттон бу манна бу быйылгы сезоҥҥа быйылгы сезон циклыгар чемпион кубогар Триумф уораҕайыгар рекорда Обоев Николай диэн кини бириэмэтэ 5 секунда 82 сота эбит буоллаҕына, бүгүҥҥү сүүрүүгэ Петр Прудецкий Бирхаян Хотугу многоборье Российскай Россия спордун маастара уола 5 секунда 8 дэһээтинэн кэллэ. Ону то билэбит. Дьэ, уостабыллаах спортсменнар билигин сүүрүүгэ наҕаралааһын сиэри тоҥу буолуоҕа, онон булаҕына чугаһыахайын. Ким туттарар сүүрүүнү? Полный эфир. Гуляев. Ага. Точно. Точно ди. Дьэ ол курдук сүүрүүгэ бастакы иккис үһүс миэстэ буолбут боотурдар билигин былаҕын эһигини наҕарлааһын сиэрэ туома саҕаланыаҕа. Дьэ ол курдук сүүрүүгэ үһүс миэстэ буолла. Бириэмэтэ 5 секүндэ 60 суотай. Мэҥэ Хаҥаластан Садыкбеков Тимир. Иккис миэстэҕэ таҕыста, бириэмэтэ 54 секүндэ 36 суотай Кэбээйи улууһуттан Иннокентий Колесов. Уонна сүүрүүгэ муҥутуур кыайылааҕынан таҕыста. Иккис отборун субуруччу бастаабыт бириэмэтэ 54 секүндэ 8 дэһээтэй Верхоянтан Хотугу многоборье Россия спордун маастара Петр Прудецкий. Наҕарааданы туттарар сүүрүү күрэхтэһиитин старшай судьята Гуляев Сергей Васильевич. Өссө үһүс миэстэ буолла Сыдыкбеков Тимир, Мэҥэ Хаҥалас. Иккис миэстэ Иннокентий Колесов, Кэбээйи уонна сүүрүүгэ муҥутуур кыайылааҕынан таҕыста Верхоян улууһуттан Петр Прудецкий. Дьэ онон Васылах көрөөччүлэр, күнү көрөөччүлэр эһигитин билигин бэйэт хараххытын далыгар көрө бэлиэтии олорор буолуохтааххыт. Иван Иванович, эти уолу туора туора, туора. Дьэ оннуттан сүүрүүгэ ол курдук үһүс миэстэ Сытыйбеков Тимир, кини бириэмэтэ 55 күннэ 60 сотой буолар, Колесов Иннокентий иккис буолла 54 күннэ 36 сотой, уоннатан сүүрүүгэ бастаабыт Петр Прудецкий 54 күннэ аҕыс дэһээтэй буолар. Онон Петр Прудецкий эҕэрдэлээн биһиэхин бу бэһээҥҥиттэн этэр этибит бу уолаттан сүүрүүгэ лидер буолара буолуо диэн, онон тугатын сибидэ дакаастаата. 14 миэстэҕэ иһэр этэ. Көрүҥ кэнниттэн биһиникки очколаах, билигин былааната хайдах буоларын көрүөхпүт. Верхаян рулет диэбиттэр. Бэһээҥҥитин бу Сергей Неустроевич Чувайды курьер Верхаяннар бастыыр миэстэлэр түгэннэргэ Чувайды Верхаян рулет дииллэр. Онно билин Андриан Захаровы кэтэһэбин, кини таһаардар эһиэхэ сводный протоколу сырдатан этиэҕим. Ити төрт көрүммүт. Онон Петр Прудецкий иккис отборун субуруччу сүүрүүгэ бастакы миэстэ буолла. Онон билигин этиэм бастакы отборга кини бириэмэтин онно була дохсуҥҥа буолбута. Дохсун гена арыйатын иһин биир ханна сүүрэрин иһин биир бээтин билэр буолуохтаах. Онон буллаҕына билигин сүүрүүгэ кини 5-6 секунда 17 суотайынан кэлбит эбит буоллаҕына, триумф уораҕайар кини 5-4 секунда 8 суотайынан кэллэ. Наһаа да никто бардьыгын эс бардьыгыны иликпин товарыстар ити бардьыгынааһын буолбатах Сытыкбеков казахта диэбитэ Сытыкбеков казахта Василий Захаров Охта Сытыкбеков Тимир диэн буллаҕына бэйэтэ киргиз саҥардаах уол буолар киргиз саҥардаах уол оттон бэйэтэ саха саха сахатынан ийэтэ хака аҕата кыргыз саҥардаах дииллэр Бу бу да. Вайтман Манна ону маны көрдөрөлөр олор UFC буолан ааста оннотон Вайтман атаҕа дьиикэ тостубут диэн этэллэр. Онтугут оннук эбит. Ходуһаҕа мөлтүүр ини диэбиттэр. Отон биллэн турар, Дыгын накаала бэйэтин туспа онно уолаттар бары бииргэ бараллар, оннотон накаалынан буолар диэн, онно уолаттар бары бииргэ анньыһан үөрэн таххаллар. Ол оннотон биллэн турар бириэмэ даҕаны уларыйар, оннотон күүс суох даҕаны наада буолар диэн этиэххэ наада. Оннотон бастакы таххыбыт уол наар бастакынан киирээччи. Саха уола буолар, саха уола. Петр Старостин хаас буолбутун сүүрүн үчүгэй көрдөрбөтүгүт диэбиттэр. Старостин ото биллэн турар кини забегар ким даҕаны оһоҕото Архипа Максимныын элэ сүүрбүтэ. Онон булааны билигин бириэмэтин этиэхпин бааран 5 секунда 92 суотайынан кэлбит. Уонна то көрдөххүнэ көрдөххүнэ кини төрдүс миэстэ буолбут быһалаах. Ото мин маннык көрөрбүнэн. Бэс көрүн көрүн кэннэ түмүгү билигин эһиэхэ анаан сырдатан этиэҕим. Пока таһаара иликтэр, ону таһааралларын кэтэһэ олоробут. Ону то билигин хапсаҕай, дьэ хапсаҕайга хайдах киислэрин көрүөхпүт. Ол курдук алтыс көрүҥмүт хапсаҕай буолуоҕа, билигин аҕай мүнүүтэннэн Эрэ хапсаҕай сынньатан бараммыт хапсаҕай көрүммүт ыытыахпыт. Оннотон бүгүн эбиэтэ суох буолар, 12 час буолан эрэр. Оннотон 12-тэн хаалыыбыт буолар. Оттон спортсменнар быстарыгар этэр эбит буоллахха хапсаҕайга ким үчүгэй баарын холобура ото эрэллээх. Хапсаайдьытынан биллэн турар манна баай опыттаахтарынан буолар Айсен Семенов. Садыбеков Тимир эмиэ үчүгэйдик хапсаайдырын билэбит, оннуттан хаамай хапсаайдьыппыт былааны биһиэхэ Колесов Давыд буолар. Кини былаантан хапсаайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара буолар. Билигин бириэмэлэрин бартан үчүгэйдик этиэҕим, кыратык кэтэһэ түһүөххэйин, ол Петр Старостин үчүгэй хастайаната үчүгэйдик хаама сылдьар, онно Садыбеков Тимир эмиэ хаама сылдьар. Бириэмэлэрин хайата даҕаны этиэҕим, билин сводный протокол таһаардылар эрэ. Онон кыратык кэтэһэ түһүөххэйин. Петров бириэмэтэ хаһай диэбиттэр. Ото бириэмэннэн этиэхпин сөп, эрээри хаһыс буолбутун пока хатан эппэппин. Петров Дмитрий бириэмэтэ 57 күндэ 8 дэһээтэй буолар. Старостин Петр бириэмэтэ 55 секунда 82 сота этэ. Гош Мош бириэмэтэ төһөнүй диэн ыйыппыттар. Гош Мош диэн Егоров Егор буолуохтаах. Ну, Иевлев, Иевлев Егор быһалаата. Иевлев Егор бириэмэтэ мүнүүтэ 2 дэһээтэй. Онтон Егоров Егор бириэмэтэ мүнүүтэ сүрбэ суотай буолар. Борис Дюшко бириэмэтэ 5-6 секунда 93 уоннаттан биһиэхэ сводный протокола таһаардылар. Дэрэ, товарыстар, көрүөххэйин сүүрүүгэ буллаҕына бастакы 10 миэстэни эһиэхэ сырдатыахпын бааран курдук онус миэстэнэн кэлбит Пшеников Александр кини бириэмэтэ 5-7 секунда 39 суотай, тохсус миэстэҕэ сүүрүүгэ буолбут Петров Дима кини бириэмэтэ 57 күннэ аҕыс суотай, аҕыс дэһээтэй, ахсыс миэстэнэн кэлбит Сдвижков Борис кини бириэмэтэ 56 күннэ 93 суотай, сэттис миэстэнэн кэлбит Новгородов Никита кини бириэмэтэ 56 күннэ 90 суотай этэ, алтыс миэстэнэн кэлбит Сивцев эрэл кини бириэмэтэ 56 күннэ 4 суотай буолар, бэһис миэстэҕинэн сүүрүүгэ кэлбит Ноев Дмитрий кини бириэмэтэ 56 күндэ 33 суотай, төрдүс миэстэҕэ кэлбит Старостин Петр кини бириэмэтэ 55 секунда 12, оннуттан үһүс миэстэ нан кэлбитэ Сытыкбеков Тимир кини бириэмэтэ 55 секунда 60 суотай, иккис миэстэнэн кэлбитэ. Колесов Иннокентий кини бириэмэтэ 54 секунда 36 суотай уонна сүүрүүгэ муҥутуур кыайыылаах Дахвата Прудецкий Петр кини бириэмэтэ 54 секунда аҕыс буолар. Онтон бу бес көрүҥ кэнтэ сводный протоколу эмиэ кэпсиир эбит буоллахха, Ото уоттар барыларын ааттым. Кузьмин Николай сүрбэ үс миэстэҕэ иһэр, кини очкота ровно 100, сүрбэ иккис миэстэҕэ Николаев Данил иһэр, кини очкота 97, сүрбэ бирис миэстэҕэ иһэр Тааттаттан Иовлев Егор, кини очкота 93, сүрбэ үс миэстэҕэ иһэр Архипов Максим Намуола, кини очкота 95 буолар, 19 миэстэҕэ иһэр Кузьминский Алексей, кини очкота 19, 94 буолар. 10 ахсыс миэстэҕэ иһэр Егор Фигур Үөһээ Бүлүү буола, кини очкота 81. 17 миэстэҕэ иһэр Дьулуу Климовский Верхоян уола, кини очкота 69 буолар. 16 миэстэҕэ иһэр 68 кыайыы очколаах Калакаров Прокопий, 15 миэстэҕэ 65 кыайыы очколаах иһэр Емельянов Алексей Өлүөхмэ, 14 миэстэҕэ иһэр 60 кыайыы очколаах Гоголев Сергей, 13 миэстэҕэ иһэр 56 кыайыы очколаах Сыдыкбеков Тимир, 12 миэстэҕэ иһэр 56 кыайыы очколаах Дмитрий Ноев Суфу, 11 миэстэҕэ иһэр 53 кыайыы очколаах Верхоянтан Прудецкий Петр, 13 миэстэҕэ иһэр 5 кыайыы очколаах Айсен Семенов, 9 миэстэҕэ иһэр 5 кыайыы очколаах Давыд Колесов, 8 миэстэҕэ иһэр 4-5 кыайыы очколаах Сипсеп Эрэл, сэттис миэстэҕэ иһэр 4-4 кыайыы очколаах Петр Старостин, алтыс миэстэҕэ иһэр 4-4 кыайыы очколаах Александр Пшенников, бэһис миэстэҕэ иһэр 4-3 кыайыы очколаах Петров Дмитрий, төрдүс миэстэҕэ иһэр 4 кыайыы очколаах Иннокентий Колесов, оннуттан үһүс миэстэҕэ иһэр үһүс миэстэлэр буолар 35 кыайыы очколаах Дьокуускай куораттан Айсен Елисеев, Иккис миэстэҕэ 33 кыайыы очколаах Сдвижков Борис Амма уонна бастакы миэстэҕэ иһэр 29 кыайыы очколаах 29 кыайыы очколаах Новгородов Никита. Ол ити курдук буолла. Сүүрүү кэнниттэн хартыынат маннык. Дьэ билигин хапсаҕайбыт лаппа диэн баһаара. Онно билигиҥҥи хайдах эрэ интригабыт өссө даҕаны баар. Бастакы миэстэ Новгородом Никита Хүрбэт 9 очколаах, иккис миэстэ Сдвижков Борис 33 очколаах, уонна Елисей Пайсен 35 очколаах үһүс миэстэ. Ол курдук жеребьевка бэйэ буолбута. Төрт мүнүүтэ киирсэллэр. Бастакы параҕа ыҥырыллаллар. Егор Егоров Үөһээ Бүлүү Эрэ хапсаҕайбыт саҕаланна. Бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Гоголевтан Прокопий Каладаров Ньурба. Дьэрэ хапсаайбыт биһиэнэ а уонна бу бөлөҕүнэн эмиэ барар. Ол курдук былаана билигин бастакынан киирэллэр Кыһыл муннуттан Егоров Егор Үөһээ Бүлүү, онтон Көх муннуттан Мэҥэ Хаҥаластан Кузьмин Николай. Бэлэмнээхтэрэ Гоголев Сергей Нам улууһа уонна Калакаров Прокопий Ньурба. Итиэннэ Пшенников Александр Өлүөхмэ уонна Петров Дмитрий Бүлүү. Дьэрэ. Билигин икки күнүн хаалла, биэс күнүммүт номно биһиэхэ бара оҕуста. Старший судьянан Афанасьев Станислав Егорович, республиканскай категориялаах судья. Дьэ, өссө өссө ыҥырыаххайын, ханна ааллар буолтар. Көрсүбүтэ Көбүөргэнров Егор Егоров Үөһэ Бүлүү, Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Гоголев Нам, Прокопий Калагаров Ньурба. 12 2 минут. Борис, туга туга жүйке бараларта. Туга да? Барыбытын араакайынан баран иһэбит. Төдүнэхтэри 11 очкона. 11 очко болбут. Кеш хаһа сэһэри диэн Колесов Иннокентий төрдүс миэстэҕэ эркини кыйышкота төрдөн буолар. Нэрэтон ханатабын уопсай сводный протокол туһунан кэпсиир эбит буоллаххыттан бастакы биэс миэстэни сибиир өссө этин биэриэхпин баарабын бэһис миэстэҕэ төрдүнүс кыайыы очколаах иһэр Петров Дмитрий Бүлүү Төрдүс миэстэ Колесов Иннокентий иһэр, кини төрдөн кыайыы очколаах, төрдүс миэстэ буолар, үһүс миэстэ бу бастакы үс уолаттар Елисей Басен Дьокуускай 35 очколаах, иккис миэстэҕэ иһэр Зюшков Борис 33 очколаах уонна бастакы миэстэҕэ Новгородов Никита 29 очколаах буолар. Онон сүүрүү кэнниттэн номнуо хапсаҕайды таххан иһэллэр. Ол курдук, кыһыммытыттан киирдэ Егоров Егор, Үөһээ Бүлүү уонна Кузьмин Николай Мэҥэ Хаҥалас. Уотар сүүрүү кэнниттэн оттон хайдах эрэ һылайыы барбыт курдук быһыылаах. Быһыылаах буолуо сүүрүү кэнниттэн абытай буолуохтаах. Онтон Егоров Егор 16 миэстэҕэ иһэр Үөһээ Бүлүү уола бу кыһыл муннуттан тахыста. Кини буллаҕына хаамыы үчүгэй көрдөрүүтэ оҕунан ытыыга сэттис миэстэ буолар. Онон кини утарсааччыта Кузьмин Кузьмин Николай Кузьмин Николай Хүрбэ үһүс миэстэҕэ кини хаамай үчүгэй результата онон ытыга 16 буолбута. Түөрт мүнүүтэ. Түөрт мүнүүтэ. Эрэ түөрт мүнүүтэ. Күрэхпит саҕаланна онно Кыһыл Егор Егор онно Көх Муттан Кузьмин Николай. Николай Кузьмин. Хайдах курдук кииселерин билин көрөхпүт. Кыһыл муннукка секундаан олорор Вячеслав Дьяконов күөх муннукка Тимир Садыбеков бэйэтэ кэлэн киһитигэр секундаандыр ону таһынан Дабыт Колесов эмиэ кэтээн көрөн олорор. Дьэ, манна сүүрүү кэннэ олох атахтара дэлби күүрэн сылдьар буолуохтаах. Айсен Семенов уопсай түөрт көрүн, биэс көрүн түмүгүнэн онус миэстэҕэ иһэр. Кини очкота биэһэн буолар уонна Старостин Петр сэттис миэстэҕэ иһэр. Кини очкота төрдөн төрт. Бастакы баал Егор Егоровка. Тохтоон улахан тохох Егоров Егорга баал биэри кыайыы баалын биэрин сылдьаллар, кымньыылаан биэрдилэр. Онон Кузьмин Николай билигин хамнанан үлэлиэн наада. Нэрэ манна судья тоҕо диэн үчүгэй хайата илииттэн тутумайыта быһалаа. Табло мэһэйдиир былааната манна кыччатан биэрэххэ бириэмэни эһиэхэ көрдөрөбүт. Уонна баалынан ким кыайан баһылаан көһөлөөн иһэрин эмиэ сырдатабыт. Старостан уопсай туохха Хэттис миэстэҕэ иһэр. Бэс көрөн түмүгүнэн. Судья активность көрдөрүөххэ наада. Бу бастакы пара. Бастакы пара кисээдьилэр Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уонна Кузьмин Николай Мэҥэ Хаҥалас. Таблону өссө кыччатан биэриэххэ сөп буолуохтаах. Анньа операторга билин этээрди. Таблону кыччатан биэрээрэ экраҥҥа. Егор Егоровка Үөһээ Бүлүүттэн тустааччы. Ити турар ол халлаан копталаах ол. Эрэ иккин оҕун иккин оҕунан баһылаан көөлөөн иһэр баалынан Прокопий Калгаров. Кузьмин Николай билин үллиэн наада дьиҥинэ. Оу, онатан Хэритиннэн баҕанан кыайыы олохтоото. Ээнитэр кыһыммытын тустубут Үөһээ Бүлүү уола Кузьмин Егоров Егор. түстэ Егор Егоров. Үөһээ Бүлүү. Таҥырылалар Сергей Гоголев Нам, Күөх Муннуктан Прокопий Калгаров Ньурба. Нера салгыы билин кирилэр Гоголев Сергей Нам улууһа уонна Калакаров Прокопий Ньурба. Бэлэмнэнэлэр Пшеников Александр Алехма уонна Петров Дмитрий Бүлүү. Нера Сергей Гоголев Киирдэ, кини буллаҕына уопсайа 14 миэстэҕэ иһэр, учуобайдык кэлэн иһэн ити оҕугар тэбиллэн хаалла. Ону да кини утарсааччыта Калакаров Прокопий. Прокопий Калакаров 16 миэстэҕэ иһэр. Геракл Новгородов Никита уопсай биэс көрүҥ түмүгүнэн үрбэт оҕус оскуолах эрэлээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Онно Николаев Данилдыын кини хапсаҕайдыахтаах. Антон иккис миэстэҕэ Елисеев Айсен Сипсев Эрэллиин киирсиэхтээх. Уонна үһүс бырастыгынан Зюшков Борис иккис миэстэҕэ иһэр. Кини буллаҕына Окси атахтаһаан буолла. Дэрэ Калакаров атаҕыттан таһаарар, уонна баҕалтыы көбүөр кэннитэ таһаарда. Зюшков Борис Амма уола Емельянов Алексейдиин киирсиэхтээх. Ити иккис миэстэҕэ уонна үһүс миэстэҕэ Алексеев Айсен Сипсеп Эрэллиин киирсэр. Дэрэ Гоголев Сергей илиитин хонноҕун ылан ура Калакаров Прокопий хонноҕуттан өссө биирдэ билигин тутан көбүөр кэннигэр таһаарыан баҕарар эрээри Гоголев Сергей оннуттан утарсар буолуохтаах онон илиитин уҥа илиитин баайан көрөр Онон тутаан тураллар. Дмитрий Петров Бүлүү. Оттон бу сүүрүү содула баара биллэр. Хайдах эрэ туттар-хаптар моменнара али интэриэһинэй оҕустук тутталлар-хапталлар. Оуксе. Дэлэ Калакаров Калакаров Прокопий кайдайан манна бырахтылар на челлендж кубигын бырахтылар. Дэлэ билигин булаана видеоны көрөбүт диэн буолла. Яны судьялар манна бэйэлэрэ быһаараллар. Таһаттан биллэн турар, иһин бир ыалдьар киһи харбытын ыалдьаҕын, холобур кини кини түһэрдэ дьиин. Аны була билин көрүөхпүт. Бу Гоголев Сергей уонна Калакара Прокопий киислэри киэн тэбис-тэҥҥэ бырахсыы оҥордулар. Көрдөххө кыһыл кыһыл барахпыт курдук көрдүм мин. Дьэ ол курдук бу кэнниттэн киириэхтэрэ Александр Пшенников Өлүөхүмэ уонна Петров Дмитрий Бүлүү. Пшенников Александр алтыс миэстэҕэ иһэр, Петров Дмитрий бэһис миэстэҕэ иһэр. Уолаттар төрдүн үс уонна төрдүн төрт очколаахтар. Онон буллаҕына отой эмиэ биир принципиальнай, центральнай хапсыһыыны көрүөхпүт. Дьэ кыһыл кыайбыт диэн баһаардылар. Видеоны көрөн баран ол курдук Гоголев Сергей кыайыны Орун эбээтин сотор Калакара Прокопий бу бөлөххө түстэ. Дьэ салгыы киирэхтэрэ Александр Пшенников бөлөхмө уонна Петров Дмитрий. Дьэ хандара Калакара Прокопий хэпсиспэтэ. Так, Көбөргүн Александр Пшенников бөлөхмө, Петр Дмитриев Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Айсен Семенов Өлүнүк. Дьэ киирэллэр Пшенников Александр уонна Петров Дмитрий Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Айсен Семенов уонна Кузьминский Алексей Чурапчы. Бу уоттар бэһис уонна алтыс миэстэҕэ иһэллэр уопсайа биэс көрүҥ түмүгүнэн. Бэлэмнэниэхтэрэ Айсен Семенов, Алексей Кузьминскай. Нэлэ бириэмэлэри ыыттылар уоннатан барда. Дьэрэ Петров Дмитрий бастакы отбор хапсаайга муҥутуур кыайыылааҕа сылдьар. Онон Александр Пшенников манна бастакытын многоборье күрэхтэһиитигэр сүрэхтэнэ сылдьар. Оттон киһитэ Петров Дмитрий манна улахан, быдан опыттаах, Айааһынан улахан, уҥуоҕунан даҕаны уһун уоннаттан опыттаах даҕаны буолар бу. Онон булааны билигин кини фаворит быһыытынан кинини көрөбүт. Александр Пшенников бэйэтиттэн мадьыны мастер буолар Өлүөхмэ Даббан уола. Дьэрэ Петров Дима тугу да оҥорбот, отом эле кэтэһэр, биллэн турар кини хардары кэтэһэн хапсаайдыыр буола тойдыргин Александр Пшенникова быдан түргэн буолар, оннуттан сымса уллаай. Али караҥ уохтаах буолан, хамсанар иһин барыта түргэн оҕус. Эрэ Петров Петров Дмитрийга баал биэрдилэр. Дьэр атаҕаттан Дима Петров атаҕаттан ылла онно посадкалын наада буолду билигин. Дьэр аны оһу күччэ онно киһитин уолун бистэ. Петров Дмитрий кайда. Ону тэриллээхтик билигин салҕыы А бөлөҕүнэн айанны турар. Онно Гоголев Сергейдин киирсэрэ буолуо иккис курукка, иккис эргииргэ. Дьэрэ Айсен Семенов уонна Алексей Кузьминскай киирдилэр. Бэлэмнэнэхтэрэ Николаев Данилтан уонна Новгородов Никита. Дьэрэ маннатан Айсен Семенов уопсай онус миэстэҕэ иһэр уонна кини кыайыы очкота биэһэн буолар. Бастакы миэстэҕэ Новгородов Никита сылдьар, кини очкота хүрбэ тоҕус. Онон булдаҕына хүрбэ биир, биир очко уратылаахтар. Представителлэр өссө бүтэтибит мааскаҕытын умнумаҥ. Киирэргэ мааскалаах киирэбит. Дьарыкалымыттан Айсен Семенов. Кыһыл Айсен Семенов, күөх муннуктан Алексей Кузьминский. Бэлэмнэниэхтэрэ Данилта Николаев Чурапчы, Никита Новгородов Уус Алдан. Айсен Семенов бастакы отборга хапсаайга Төрдүс буолбута. Оһу, дешевайдык эрийэ баттаан, ыраас кайын этитэ 10 секүннэ. Айсен Семенов, Ленюк. Айсен Семенов баттан кыраһыбайдык кииристэ диэххэ наада. Оны чүй, хаамай кыраһыбай хапсыһыны көрдөрдө. Нэрэ салгыы киирэр Николаев Данилтан Чурапчы уонна Новгородов Никита Уус Алдан, бэлэмнээхтэрэ Пурдецкий Петр Верхоян уонна Климовскай Дьулуур Верхоян. Дьэрэ маннатан Сергей Неустроевтен Верхояннары Верхоян уола баарыта, кинеттон билигин яханан үчүгэй кииси болар уола икки Верхоян уолаттара киисиэхтэрэ. Дьарыкыл мунтан Николай Данилтан Чурапчы уонна Токио мунтан бу күрэхпит биир улахан бастакы күөҥҥэ сылдьар лидера Новгородов Никита 2000 сыллаах уол. Күөн көрсө сылдьар күөх. Муннуктан Новгородов Никита бастакы манныгы отборга ахсыс миэстэ буолбута. Николай Данил кэнники бу многоборьеннан кэнники бу хаҥарды көһүннэ бу уолатан оҕо сылдьан үчүгдүк күүскэ үлэлии сылдьыбыта. Дьэ оннуттан ок атахтаан көрөр Николай Данил киллэрбэтэ. Уоттар борсовкалар тэбистэҥ. Бастакы бал Никита Новгородовка. Ахсаан биир бал. Нера Николаев Данил шлун кейтен отон сүнньүттэн тутан баран тугу гыныан баҕарар. Уоттар стойкалар киэҥиннэрин кэнэ үрдүк паайы. Дьэрэ, тэбэн көрөр. Ок, атахха киирэн көрдө дьэрэ. Атахтааһаан буолла Новгородов. Оу, дьэрэ Новгородов Никита. Онната кыайан иһитистэ. Николаев Данилы үчүгэй утарсааччытын. көбүөрэ буоллар да. Салгыы дьара Верхаян уоттара, хайа сахалара кииссэлэрин көрүөхпүт, ол кэнтэн бэлэмнэнэллэр. Петр Старостин Чурапчы уонна Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, мин биир центральный кииссэни көрөр эбит. Бу мин комментарийдары көрбөт буолалын, комментарийдары миэхэ холбоон биэриэххэ. Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Бастакы эргиргэ ким свободный диэн ыйпыттар Архипов Максим свободный дир уонна кини Егоров Егорга таххыга. Дьэ бирхайан уоттара таҕыслар. Аха, бу оҕолорго Чурапчы Манчаарытын чемпиона Даниил уол билэбит. Аха, махтал ханаппыкка Сергей. Онон булаттан кини оҕо сылдьан күүскэ многовольно дьартын сылдьыбыта. Билим булаана букки хайа боотурдара дьаллар эһинньитиэр Уоттар хайдара стойкалар эйэн биир оҕус эбит. Аны таһаас өттүнэн этэр булаха Дьулуур Климовскайтан убай Петр Прудецкий тоҕоон алтаһаллаах буолар. Икки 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 Россия таһымыннагар киисэһэлдьэр уоттар буолаллар. Онтон Петр Трудецкай 300 метрэ бастакы миэстэни уонна үс төгүл Дэрэ күөххэ Дьулуур Климовскайга баал биэрдилэр. Дэрэ оната ок дэрэ Дьулуур Климовский күүскэ атахтыр буолуохтаах. Петр Прудецкий икки атаҕыттан таһаарды уонна ок көрөн биһинэрэ дьэ олох үчүгүйдүк. Икки атаҕыттан Дьулуур Климовский атаҕын таһаарар диэн ыарахан буолуохтаах. Петр Прудецкий. Дьэ оната буола эҕэрдлээн биһиэхэ үчү кыйына оҥорда. Биир Вильхаян уола быга түстэ, биир Вильхаяммыт ааҕа сылдьар. Дьара салгыы биир центральный киисини көрөхөйүн Сарсен Петр Чурапчы уонна Дабыт Колеса Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэниэхтэрэ Садыкбеков Тимир уонна Иевлев Егор. Бэлэмнэниэхтэрэ Тимир Садыкбеков Мэҥэ Хаҥалас, Егор Иевлев Таатта. Дьаратан Хапсаҕай тохсус. Давыд Колесов хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара буолар. Онутан Петр Старостин туһунан киһи этэ да барбат. Кини Дыгын Ньютон чемпиона буолар. Онна Петр Старостин уопсай күҥҥэ тис миэстэҕэ иһэр 5 көрүн түмүгүнэн. Онто билигин хапсаҕайга оҥорон наада кини. Давыд Колесов уопсай хартыынаҕа тохсус иһэр. Онтон хаамай атаах оһоллоох хапсаайдьыттара бу 23 уол быһыттан Давыд Колесов буолар. Нэрэ. Давыд Колесов хадара уверенный байдык сылдьар курдук Петр Старостин кэтэһэр киһитин. Бастакы баал. Давыд Колесовка баал биэрдилэр. Оо, кседе, чуойдык отары гинестана атаҕынан подсечкалаан Давыд Колесов бу бэйэтэ сөбүлээн атаҕынан олох бэккэ тибиилиир, онон подсечканан хапсаҕай спордун маастара кыайыны этистэ. Старсин Петр хомойуох иһин бу группаҕа түстэ. Салгыы Кирилл Сытыкбеков Тимир Мэхалас уонна Евлев Егор Таатта. Бэлэмнэнэхтэрэ Зижков Борис Амма уонна Емельянов Алексей. Бэлэмнэниэхтэрэ Борис Зижков Амма. Нэрэ Светлана Жиркова уксуоххайын диир. Нэрэ Тимир Сытыкбеков кыһыммынтан киирдэ. Хаалас Майа буола буолар. Бу уолаттан эмиэ мин Мэҥэ Хаҥалас Майа ыһыаҕар сылдьыбытымнаар ити многоборье кыттар, ону таһынан ыччат ыһыаҕар эмиэ кыттыыны хаста даҕаны ыла сылдьыбыт уол буолар. Онтон бу Таххан Евлев Егор диэн 1998 сыллаах төрүөх уолу мин отой бастакыбын көрөбүн. Хаһан даҕаны ханнык даҕаны спорт көрүҥэр көрбөтөҕүм. Аны бэйэтэ кэнникиттэн алгыы үчүгдүк турунар булаанытан оргуйдук билэн иһиэм диэммин эһиэхэ эрэнтэриэххин баарым. Тимир Сидибеков хорох отто манна боотурдар бэйэлэрэ оттон чувствуйдууларынан ким эрэ борсовкалаах таххар, ким эрэ борсовката суох таххар диэбит курдук. Тагера бастакы баал Тимир Сидибеков Эрэ Гош Мош дииллэр буолу. Нервоттартан араҕынан. Тутаһааччылар Уксе. Иевлев Егор ыраахтан атахтыан баҕарар, туонна быдан быдан үлэлиир курдук. Тимир Садыкбеков хайдар көмүскэниигэ сылдьар. Бастакы баалан ылан баран Ок, уоттар иккиэн утары тахтаан буолар. Дьэрэ, Егор Иевлев эмиэ тахтыан баҕарар сиһиттэн ылар. Дьэрэ, Егор Иевлевка баал биэрдилэр. Егор Иевлев бириэмэтин көрөр икки мүнүүтэ, икки аҥаар мүнүүтэ баар. Өссө даҕаны ыраах, маннаттан киһи защита киириэ. Ахсаан биир-бииргэ, бүтэһик баал ылбыт Егор Иевлев туһатыа пока. Дэлэлиитин баай дииллэр. Тустан бүтэллэрэ икки мүнүүтэ хаалла. О, күчүөдүк эмиэ эрийэ баттаан көрөн көрдө Тимир Сыдыкбеков. Манатан Егор Иевлев хайдара кытаанах оос уол икки атаҕар киирэн көрөр, ичи атаҕын биэрбэт, хайдара күүстээх баай уол быһылаах. Күүстээх убай сылдьар. Дэлэс бириэмэлэрэ балтараа мүнүүтэ баар. Оо, ку-ку, дьэрэ бүтүрүү сыста. Дьэрэ, оо, кайтырааттаралла уонна чүү баайдык олох умса баттаан кыайан эристэ Егор Иевлев. Татта. Дьэрэ, салгыы киирэллэр Борис Дюшков уонна Алексей Емельянов. Бэлэмнэхтэрэ Алексей Пасен Дьокуускай уонна Сипсеп Эрэл Уус Алдан. Алексеев Дьокуускай куорат, Эрэл Сипсеп Уус Алдан. Мэ. Өсүбүтэ представителлэргэ этэбин маскалаах хара киирэбит. Маскаҕытын эрдэ дьаһаны. Дьэрэ Борис Дюшков биэс көрүн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ иһэр. Кини очкота 33. Онтон Алексей Емельянов 15 миэстэҕэ. Онон Борис Дюшковка бэт эппиэтинэстээх түгэттэр. Онотон Эребиэ иһин бу буолуоттар иккиэн мадьынылар буолар иккиэн мастардыһыктар. Онон буллаҕына Эребиэ киниэхэ үчүгэй хапсаайдыр уолга түбэһиннэр эмиэ бэйэтин курдук мастардыһыкка түбэһиннэрдэ. Онон тукатын туһаныан наада. Кини кыайыан наада диэн иһин биир туохтаах хадаанньалаах сыллаах ортаах буолуохтаах. Новгородов Никитата бастакы куруугун ааһан сылдьар. Гош-мош бастыыр эбит диэбиттэр. Ок, дьэрэ. Туора баттаан атахы киирэн баҕарда даҕаны хатаммата. Борис Зюшковка, Оксан Бирнов. Дьэрэ баал. Баал бэриллэн турар Борис Дюшковка. Никита Колесов Ной Дмитрийдин кисэтаатар. Нэрэ уолаттар стойкалар отон үрдүк бэйэ-бэйэлэртэн халлаллар кыһыл пассив диэтилэр. Бал. Алексей Емельяновка ахсаан биир-бииргэ ылла. Дьэ уолаттар баалалар огуйдук куотан киирэн бараллар. Никита Новгородов кимиэхэ киирэрэ буолуо диэн ыйыппыттар. Новгородов Никита Айсен Семеновка киирэр диэн мин хуотаатым. Аха, оннук эбит, Айсен Семеновка киирэр эбит. Ок, дьэрэ. Алексей Емельянов баһылаан көһөлөөн иһэр. Өссө даҕаны икки мүнүүтэ бар уоттар тусталлара. Икки бииргэ буолла. Өссө даҕаны икки мүнүүтэ бар. Дьэрэ тэбэн көрөр, посечкалаан көрөр. Алексей Емельянов блин өссө биирдэ мааттан кэбиэртэн таһаарар түгэнигэр кини кыайыылааҕынан таххар. Дьэрэ эмиэ ортотугар киирэн турунан бистэ. Дьэрэ. Борис Дюшков атаакалыыр. Бириэмэтин көрөр. Өссө даҕаны балтараа мүнүүтэ баар. Алексей Емельянов баһылаан көһөрөн иһэр. Дьэрэ тэбэн көрөр. Ото билэн турар мас тардыы куотар буоллара манныкка билэр били Арсенал. Арсеналга Арсеналлара аҕыйах. Алексей Емельянов быатыгар. Дьэрэ мүнүүтэ, мүнүүтэ кэриэтэ баар, мүнүүтэ 10 күндэ баар. Дьэрэ, ону Борис Дюшковка баал биэрдилэр. Дьэрэ, билигин интэриэһинэй буолар дьэ. Мүнүүтэ курдук хаалла. Дьэрэ, кыл мүччү, кыл мүччү Борис Дюшкович уоду чувствуйдаан бэйэтэ көбүөртэн тахваккара Алексей Емельянова таһаарда. О дьара тахтааһын буолуохча курдук эрээри буолбат. Борис Дюшков төбөтүн ылан турар уонна тобулин туора хаамтаран умса баттыан баҕарар. Умса баттыан баҕарар түргэн. Оу, дьара Борис Дюшков. Чүө байдак умса тардан баран түргэннээн бэйэтин асуотугар кыайына сурунна. Көбүөргэ ыҥырабыт кыһыл муннуктан Айсен Елисеев Дьокуускай куорат күөх муннуктан Дьэ, салгыы өссө биир лидербыт киирэн Елисеев Айсен Дьокуускай уонна Сивцев Эрэл Уус Алдан. Бэлэмнээхтэр Иннокентий Колесов Кэбээйи уонна Ноев Дмитрий Суфу. Архипов Максим Баргирге сынньанна. Максим Архипов нам сынньанна. Дьэ, Сипсеп Эрэл. Кирдек хаа уотыр киирэн баран тутуһан эрэллэр. Сиэп Айсен 2001 ок сечё байдык тэбиини олохтоото. Эрэл Сипсеп 2000 Уотуратан эт хаастылар. Ок. Оук сэ, Айсен Елисеев хада буолады күнтэн күн күрэх аайы бэйэтин үчүйтэн үчүйтэн көрдөрөн иһэр. Оннотон туттара-хаптара хайаабыт уларыйбыт. Диэн этиэххэ киһи баннык бэлиэтии көрөр. Били хас күрэх аайы ыытар буолаҥҥын уоттары бырааттары кытары көрсөҕүн, кэстэҕин, оннотон хас сырыы аайы уоттар кэпсэтиилэрэ, саҥалара иҥэлэрэ уларыйаттан уларыйан иһэр. Онон онтон киһи астынар. Дьэрэ, о лидердэр бары кыайдылар бастакы эргийдэрин ол курдук оттон Новгородом Никита кыайда, Сдюшко Борис Алексей Пасен эмиэ кыайдылар. Билигин халгын Колесов Иннокентий уонна Ноев Дмитрий киирсиилэрин көрөбүт. Колесов Иннокентий төрдүс миэстэҕэ иһэр, кини төрдүн кыайыы очколаах. Онон Колесов Иннокентий билигин эмиэ хайатар даҕаны кыайыан наада. Кини утарсааччыта Ноев Дмитрий бу эмиэ ук хада атаҕыттан үчүгэйдик ылла, тилэҕин үөһэ таһаарда уоннаттан хада дьэрэ уоннаттан ари куһаҕан соҕус тэбии буолла. Ноев Дмитрий оттон туох соҕус киһи бу сюрпризтардаах уол буолар. Бэйэтэ туспа арсеналыгар ол быраас барта бар. Кини түргэн даҕаны уоннатан айылҕаҕа хапсаҕай айылҕатыгар хуох баа хамсыылары көдөртүөн сөп. Манна буллаҕына хаана республика чемпионатыгар кыттан дьон бөҕөтүн сөхтөрбүтэ. Оннотон кыракый мүнүүтэ ылан турабыт. Ол курдук көбүөр сылдьар Станислав Егорович Афанасьев, көбүөр руководителэ Николай Дмитриевич Николаев иккиэн республиканскай категориялаах судьялар. Николай Дмитриевич Николаев международный категориялаах көҥүл тустууга судьята, уонна республиканскай категориялаах судья Станислав Егорович Афанасьев. Семенов хаһыс иһэр уопсайга? Айсен Семенов уопсайга онус миэстэҕэ иһэр, кини биэһэн очколаах. Ровно биэһэн, онно Колесов Давыд эмиэ ровно биэһэн очколаахтар. Оттон аныгыскы кругу А бөлөҕү мин оттон этиэхпин сөп киниэхэ кисэлэр онно курдук буллаҕына Архипов Максим уонна Егоров Егор кисиэҕэ бастакы бастакы паарынан онтон салгыы Гоголев Сергей Петров Дмитрий Айсен Семенов Новгородов Никита Бурдецкий Петр Давыд Колесов Иовлев Егор Издюшков Борис Елисеев Айсен уонна Елисеев Айсен манна биир мантан кыайбыттарын кытары кисиэҕэ сюрприз оҥордо батта диэбиттэр. Элэттэн билигин Колесов Иннокентьевтан төрдүс миэстэҕэ иһэр. Киниэхэ хас биирдии баал барда. О, өссө биирдэ тахтаата, өссө биирдэ тахтаата. Эрэ билигин Маарын Маарын хайдара кыл мүччү ыытан биспитэ билигин уверенно хайыхтаах. Эрэ. Дэрэ. Өссө үөһэ көтөҕөн. О, бу Дмитрий Ноев олох растяжкалаах уол эбит. Ох, көрө. Хата бэт. Оксе! Оксе! Отой. Это бүтүн курдук Дмитрий Ноев диэн алдьархайдаах киһи. Оннотон киһитин ити утары тахтаан баран. Бу уолу отон мин нар Сергей көрөбүн сюрпризтардаах уол диэммин ону ол сюрприһин өссө биирдэ эһинигитэр көрдөрдө. Онно биир кырыһыбай хапсыһыны Мараҕыына. Дьэ бас манна киргийбит биһи хаманан бүттэ оннотон кырыһыбай хапсыһыылартан бэлиэтиир эбит буллахпына Айсен Семенов уонна Кузьминский Алексей бастакы кырыһыбай барахсыыны ото эргийэн охторууну олохтообута Айсен Семенов. Гоголев Сергей Калакара Прокопий мөккөрдөөх оҕустук эмиэ бырахсыбыттара. Онон таһынан оттон Прудецкий Петр Климовский дьулуур киисилэр эмиэ үчүгэй этэ көрөргө. Холобур, Прудецкий Петр улахан баа киһини икки атаҕыттан киирэн көтөҕөн таһааран үчүгэй биэнситин булларбыта. Халгы Дабыт Колесовтаах Старостин Петр эмиэ үчүгэй баады киисини олохтообуттар. Оннуттан бу биир хаамай кыраһыабай бырахсыыны көрдөрдүлэр. Колесов Иннокентий Кэбэй уонна Ноев Дмитрий. Ноев Дмитрий отой сөхтөрөн, дьон бөҕөтүн сөхтөрөн бэккэ бырахта. Сергей Гуляев, судья Барда. Дьэ ол курдук бу бөлөх бу бөлөхтөн хаалыбыт биһиги буолуохтааҕын курдук оннотон онно бастакы пааранан Салгыы Кузьмин Николаев бастаан киириэҕэ уонна Калакара Прокопий Кузьмин Николай Мэҥэ Хаҥалас, Калакара Прокопий Ньурба. Бэлэмнээхтэрэ Пшенников Александр Өлүөхмэ уонна Кузьминский Алексей Чурапчы. Тайгера бу группаҕа ыҥырыллаллар. Тоҕо Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас, Прокопий Калагаров Ньурба. Бэлэмнэниэхтэрэ Александр Пшенников Өлүөхүмэ, Алексей Кузьминскай Чурапчы. Дьэр олох олох били киһи ыыта илик. Хайаан Спортсменнар Эче үчүгэй кыраһыбай бырахсыаны көрөн баран киһиэхэ да эрэ сүдүк хайыылык үчүгэй кэллик. Бэлэмнэнэҕит. Повтор диэбиттэр. Отон бу уонна бэйэн YouTube быһыытынан еще бардык кыратык эргитэҥҥин көрүөххүн сөп. Бэйэн эфиргэр биһи манна хомойуох иһин хатаан пока повтордаабаппыт. Эрэ уолта киллэр бу бөлөхпүт манныгы паарата. Кузьмин Николай Мэхалас уонна Калакара Прокопий Ньурба. Николай Кузьмин Мэхалас күөх муннуктан Прокопий Калагаров Ньурба. Николай Кузьмин. Александр Пшенников Өлүөхмэ, Алексей Кузьминский Чурапчы. Уолаттар тута сылдьаллар. Ок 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 үчүгэйдик эмиэ бэйэтин эрийээччи курдук буолар Калакаров хайдара быдан баһылаан көһүлээн иһэр курдук кини тустууду биэрэр онно атаҕыттан ылла билин это оггуйдук ок сиһиттэн ылла уонна то үөһэ үөһэ бараҕыма ок Раз түстэ. Ото үчүгдүк бараҕыны оҥордо диэххэ наада. Күөх муннуктан Прокопий Калагаров, Ньурба. Онно Кузьмин Николай хомойуох иһин хапсаайга 23 миэстэ буолла. Салгыы Александр Пшенников Өлүөхмэ уонна Кузьминскай Алексей Чурапчы кирэхтэрэ. Бэлэмнээхтэн Николаев Данилтан Чурапчы уонна Климовскай Дьулуур Берхаян. Күөх муннуктан Александр Пшенников Өлүөхмэ, күөх муннуктан Алексей Кузьминский Чурапчы. Дьэ Алексей Кузьмицкий таҕыста. Кини утарсааччыта Александр Пшенников. Пшенников Александр алтыс миэстэҕэ иһэр. Кини уопсай очкота төрдөн төрдөн түөт буолар. Так, стоп. Так. Күөх муннуктан сылдьар Алексей. Э, Кузьминский хайдара шлунгалыыр, аны Пшенников наадыйбата дьиэни астана сылдьыбытын даҕаны манна судьялар учуотук тохтотуннар инник шлунгалаабаттар манна диэтилэр этилэр. Нэрэ Пшенников Дьэрэ, бастакы баал, бастакы баал кыһыл муннуктан тустан сылдьар Александр Пшенников көрүлүннэ. Александр Пшенников баһылаан көһөрөн иһэр. Пшенников хайдар октябилээн көрөр, киһитин икки Таки ок Кузьминский билигин хайдар аны атаакалыан баҕарар тоҥолоҕуттан тутаһан турар. Тамара Семенович тоҥолохтон ити маннык умсубаттааһыны олохтообутун көрүппүт. Алексей Кузьминский атаакалыан баҕарар. Александр Пшенников эмиэ туоттар улаханнык пока тугу да гынсыбаттар. Араах-арааттан. Оннотон стойкалар аллара ок икки атаҕар киирдэ Александр Пшенников дьэ уонна ок килиттэн баттаһаан буолла. Маны та халбарыы диэн еще бай прием баар этэ. Дьэ умса баттан баар Александр Алексей Кузьминскай умса барыттан баар атаҕаттан аллар Александр Пшенников уонна оо ксе сү бай Алексей Кузьминский Чурапчы. Онно Александр Пшенников хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата уонна хүрбэ иккис буолла. Онотон бу лидердэр ахсааннарыттан механикпар түстэ быһыла. Салгыы Кирилл Николаев Даниил уонна Климовскай Дьулуур. Николаев Чурапчы, Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. Дьэр ол курдук кыһыл муннуктан Николаев Данилтан. Туораата, иккис миэстэ буолла. Николай Данилтан Чурапчы уонна Климовскай Дьулуур Верхоян киирэннилэр. Бэлэмнэнэхтэрэ Сарасен Петр уонна Сыдыкбеков Тимир. Эрэ хас киһи баарын көрдөрүөххэ, хас көрө көрөөччүлээх бит Данилта Николаев. Эрэ Данилта Николаев киирэн тутаһан киирэн барда. Дьулуур Климовский. Дьулуур Климовскайтан Петр Прудецкайтан хотторбута. Николай Данил ок, дьэ Дьулуур Климовскай атахха киирдэ. Ол атахха туттар ыыппата буолуо дии саныыбын. Хайдах эрэ Ок, сечевайдык оннотон киһитэ. Ууран бистэ. Дьулуур Климовский. Дьэ, салгыы билин кирэттэрэ Старостин, Старостин Петр Онна Сыдыкбеков Тимир киэлдэн көрөхпүт. Бэлэмнэхтэрэ Емельянов Алексей Лехме уонна Сипсеп Эрэл Усалдан. Бэлэмнэниэхтэрэ Алексей Емельянов Өлүөхмэ, Эрэл Сивцев Усалдан. Дәрэ билин Петр Старостин оттон ыраатыннарыан наада. Петр Старостин хэттис миэстэҕэ иһэр төрдүн түт кыйычкулаах Пшеников Александрдын тэбистэҥҥэ испиттэрэ. Билигин кини көттөҕөн отой путевка диэни хатан киирбэт буолар, киирсибэт буолар, онон булан ону барытын үчүгдүк өйдүүр буолуохтаах Садыкбеков Тимир Садыкбеков Тимир 13 миэстэҕэ иһэр. Дэрэ, о, күсүө убайдык умса баттаата, Петр Старостин кэйэн этистэ. Уонна ата халгы айанаата. Садыкбеков Тимир 25 миэстэ буолла. Тимир Сидикбеков Мэҥэ Хаҥалас 25 миэстэ буолла. Дэрэ салгыы Б бөлөххө түмүктүүр киирсии. Емельянов Алексей Өлөхмө уонна Сипсеп Эрэл Уус Алдан. Борис Иннокентий Б эргииргэ сынньанна. Өлөхмө күөх муннуктан Эрэл Сипсеп Уус Алдан. Иннокентий Колесов Көбөйө сынньанар. Бэлэмнэниэхтэрэ А группа. Максим Архипов Нам, Егор Егоров Үөһэ Бүлүү. Дьэрэ Антон А бөлөхпүт биһиги айыныахпыт, онно буллаан бэлэмнэнэллэр Архипов Максим Нам улууһа уонна Егоров Егор Үөһэ Бүлүү. Ок, дьэрэ. Эрэл Сивцев атай туора курдук кэлэн күрдьэн битсэ киһитин оны Емельянов Алексей хомойуох иһин күрэхтиитин туораата уонна 19 буолла. Күрэхтиитин туораата, 19 миэстэ буолла. Дьэрэ салгыы Архипов Максим уонна Егоров Егор киирэлэрин көрөбүт. Бэлэмнэхтэрэ Гоголев Сергей Петров Дмитрий. Саҕалана ол курдук А группаҕа бастакы пара ыҥырабыт кыһыл муннуктан Максим Архипов Нам, күөх муннуктан Егор Егоров Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Гоголев Нам, Дмитрий Петров Бүлүү. Дьэрэ ол курдук А бөлөхпүтүгэр саҕалаатыбыт. Кыһыл муннуттан киирдэ Архипа Максим Намулуһа кини манныгы эргииргэ ханньаммыта. Антон кини утарса кини утарс кинини кытары утарса таҕыста Егоров Егор Үөһээ Бүлүү. Представителлэр истиилэригэр киирэрбитигэр хайаан да маскалаах киирэбит. Манна прямой прямой эфир буола турар. Онон пожалуйста, бэйэбитин убастайыахха. Дьэ ол курдук киирсибит хааланна этигэр Архипов Максим уонна Егоров Егор киирсэ таҕыстылар. Архипов Максим диэн күрэхпит хаамай эдэр уола буолар. Уонна то кини оҕонун ытыыга иккис миэстэ буолбута. 2003 сыллаах уол адьыр. Ок, систээһэм буолла. Дьэ, Егоров Егор таһааран биэрдэ. Онно то бэйэтигэр бал кыайыы балан сурунна. Дьэ, халҕыы киирсибит халҕанар үс аҥаа мүнүүтэ баар өссө даҕаны Архипа Максим хайдах эрэ араахтан хайҕал сылдьар Егоров Егорутун быһыы-таһаа өттүнэн улахан онтон сааһынан даҕаны улахан. Экен Намҥа НПК-ҕа үөрэнэллэр. Онотон күн аайы мин ханыхпар бэйэ-бэйэлэрин кытары элбэхтик ииссии туоттар буолуохтаахтар. Дьэрэ, ок-ок-ок, дьэрэ, обхватка. Тутуон баҕарда. Оо, ксэ, дьэ уонна Егоров Егор бэт үөһээттэн араас киэнэ этистэ. Архипов Максим Б бөлөххө түстэ. Салгыы киирэллэр Гоголев Сергей Нам улууһа уонна Петров Дмитрий Бүлүү. Бэлэмнээхтэрэ Айсен Семенов уонна Никита Новгородов. Да. Эмиэ центральный киисилэр өссө да бааллар. Пурдецкий Петр уонна Давыд Колесов, Яволев Егор, Сидишков Борис, Себастьян Ноев Дмитрий. Өссө биирдэн ыраллар Күөх муннуктан Дмитрий, Кыһыл муннуктан Сергей Гоголев. Лэрэ Сергей Гоголев уонна Петров Дмитрий күөн көрсүлэрин билигин көрүөхпүт. Лэрэ Сергей Гоголев кыһыл муннуктан кэлэн киирсээдэр кини буллаҕына 14 миэстэҕэ иһэр, онтон Петров Дмитрий бэһис миэстэҕэ иһэр. Онон Петров Дмитрийгэ эппиэтинэстээх кини үс иһигэр олорон хаалыан сөп, Дыгыҥҥа кыттыан сөп буолан сылдьар. Так, стоп. Стоп. Хада уотар. Так, действуй Хадара. Так, уотар манна бэйэбитин уастаһыахха, иккиҥҥитин күрэхтэһииттэн устан кэйи. Уотар хадара бэйэбэлэрин кытары таптаһан бистилэр. Күрэхтэрбит элбэхтэр. Билигин даҕаны. Эрэ, хадэрэ. Гоголев Сергей быдан элбэхтэ хамсанар курдук. Тэбэн көрөр. Оната Гоголев Сергейгэ бал биэрдилэр. Бастакы выигрышный балл диэн аттанар. Ок, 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 дьэ Петров Дмитрий атаҕаттан Гоголев Сергей билигин көмүскэнниигэ барда. Петров Дмитрий хадара бэйэтэ хадара онно көбүөр кэнигэр таххыах баайдык турар. Оок, Дмитрий Петров көрөн биһин оннотон эрэллээхтик салгыы айаннаата. Дмитрий Петров. Онно таһалгыы аныгыскы эргииргэ Егоров Егордуун киирсэр буолла. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү уолаттар киирсэхтэрэ. Билин киирэллэр Семена Байсен Өлөөн уонна Новгородов Никита Уус Алдан. Бэлэмнээхтэрэ Прудецкий Петр Верхоян уонна Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Уус Алдан. Бэлэмнэниэхтэрэ Петр Прудецкий Верхоянскай, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ, бу мир эмиэ эппиэтинэстээх киирсэ Новгородов Никита уопсай 5 көрүн түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр, онтон Айсен Семенов онуска сылдьар. Онтон биһи билэбит хайдах курдук Айсен Семенов бэйэтэ хапсаҕайдыырын. Кини төчөрдүн күннэалы хапсыһылары улаханнык тиэрдээччитэ суоҕа. Айсен икки о көрөн биһин икки таҕаттан еще тардан Айсен Семенов эми 17 күннэнэн кайда буһарыга икки тагар эмиске киирэн Никита Новгородов группаҕа түстэ. Лера салгыы киирэллэр Петр Бурдецкий уонна Давыд Колесов. Бэлэмнэнэхтэрэ Иолев Егор Татта уонна Зишков Борис Амма. Алексей Басен Дьокуускай уонна Ноем Дмитрий Софу. Лера кыһыл мунуттан Хотугу Новгородтан Россия спордун маастара Петр Бурдецкий Верхаен кыһыл мунуттан Мэҥэ Хаҥаластан хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара Давыд Колесов. Онтон Прудецкий бэйэтэ эмиэ атын баай хамсаныылардаах. Хапсаҕай диэн биллэн турар халбас хайата эрээриттэн маастар аата маастар, маастар отунан маһынан оонбаттар. Бой биэрэр уол, ол курдук ааспыт отборга Владимир Ол курдук дьэ манныгы отбору саныыр эбит буоллаххына Петр Прудецкай Владимир Федорова эмиэ улахан тоҕоһун киэллээх маастары охторбута. Онон Тадабыт Колесов аны билэр буолуохтаах. Так, бастакы балл. Давыд Колесовка баал биэрдилэр. Давыд Колесов аллараа баайтан тилэҕиттэн ылан көрдө, эрээри хатаммата. Петр Прудецкий хайдах эрэ быдан сымса курдук эбит. Та уол ыйааһына кыракый. Оното хотугу хоту муна говорит. Мастера буолар онон бэйэтэ хамсыналара эмиэ хапсаадьык киэнин курдук буолбатах, арыйатын оҕустук хамсанар. Давыд Колесов таатта күтүөтэ, аха, оннук курдук Бэлэмнэниэхтэрэ Егор Юрлов Таатта, Борис Движков Ок, Амма. бэйэтин ити еще убайдык Давыд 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 бэйэтин приемунан еще убайдык подсечкалаан көрөн ылла. Петр Кузнецкий атаакалаан көрдө. Көмүскэннэ Давыд Колесов. Дэрэ хадэрэ Давыд Колесов оток эрээли ыга сылдьар отой. Көбүөр ортотугар кини сылдьар. Онон киһитин ыгар. Петр Будецкийин хайдах эрэ араахтан батыһан көрөр, кэтиир. Дьэ, даҕаны ким мүнүүтэ баар? Давыд Колесов баһылаан көһүлээн иһэр, биир баалынан, элитиннэн. Ок, атахтаһаан буолла, дьэрэ. Атах Давыд Колесов. Дьэрэ, Петр Будецкий көмүскэнэр, оттон Давыд Колесов көмүскэнэр эрэхан оҕус буолта. Оннуттан ыраас кыайын этистэ. Тиэри көтөн ыраас кыайын этистэ. Хапсаҕайга спорт, хапсаҕай спортун маастара Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ салгыы киирэллэр Иевлев Егор уонна Сдюшков Борис, бэлэмнэнэхтэрэ Елисея Пайсен, Дьокуускай уонна Ноев Дмитрий Суфу. Таҥарабыт Егор Иевлев Таатта, Борис Дюшков Амма. Бэлэмнэниэхтэрэ Асим Елисеев Дьокуускай куорат, Дмитрий Ноев Дьэрэ университет. Иевлев Егор олус үчүгэй кыайыыны омаарын оҥорбута. Билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Борис Дюшков эмиэ үчүгэй байдык тардан баан бырахсыбыта, түргэннээбитэ. Ок, дьэрэ Егор Иовлев эмиэ тахха киирэн баран таҕыста. Дьэрэ Борис Дюшков билигин Борис Дюшков уонна бэйэтэ эккирэтэн көрдө даҕаны Егор куотан биэрдэ. Ахсаан 0-0-га. Дьэрэ Борис Дюшков оннунан Дыгын Ньулун Дыгын Анньутун кыттыылааҕа буолар. Бастакы баал Борис Дюшковка. Борис Дюшковка баал биэрдилэр. Ханатабын Борис Дюшков уопсай күҥҥэ иккис миэстэҕэ иһэр. Онно блин лидердартан Намгордом Никита бу бөлөххө түстэ. Блин Борис Дюшков түһүмүөн наада. Борис Дюшков түстэҕинэ Борис Дюшков түстэҕинэ тон эмиэ сирэйдэрэ тэннэһэр. Ол иһин була кини хаала сатыыр А бөлөххө. Төһө ыраах барарынан. Дэлэгэдьик бу Егор Иовлев күүстээх пай уол быһыылаах. Атаҕан Борис Дюшков атаҕан ыллахха отой киһи биэрбэт дии. Дьэрэ Дьэрэ Борис Дюшковка өссө биир баал биэрдилэр. Ок, дьэрэ Егор Иовлев переводтаан көрөр. Дьэрэ Борис Борис Дюшков билин отон лаппа баһайан олоробо. 2 мүнүүтэ бар. Онон была Егор Иовлев үллээн наада. А, тэбэн көрөр. Үөһэннэн тэбэн көрдө. Эрэ Егор Иовлев Блин, токуйдуур хатылым киһибитэ диэн курдук. Дэрэ, шлунгалаан көрөр. Тайана хаста. Чуут Борис Дюшков кырынан тайана хаста. Егор Иевлев балтараа мүнүүтэ хаалла. Егор Иевлев хайда эрэ атаакалыан баҕарбат. Отой хас эрэ күннэ хаалбыт мүнүүтэ көрдүүр. Хайда задняя туттар. Эрэ задний дьэ задний диэн олох куһаҕан ырыы буолар. Эти задний диэни мин үчүйдүк чувствуйдаабытым. Балтараа айаннара Вырезание бын бараммын үс быччырын эпэрээссийэлэтэн таххыбытым. Онон бааннар куһаҕан айралар дьэ. Дэрэ, Егор Егоров блин Лена ата киниэхэ балтараа мүнүүтэ баар. 2-0 ахсаанан иһэр, хотторон иһэр. О, ксе атахтаата ода Егор Евлев атахха киирдэ. О, ксе. Дьэ, уол уонна тагын туттар айка-айка. Дьэ, биирдэ, биирдэ киирээри уол атаҕын баран тымныыттан туттаран баран, оннотон дьыалатын киирэн оҥордо быһалаах. Нөрэ блин, лидердэр, бу икки лидер бу бөлөххө түстэр, ол курдук Сдюшков Борис уонна Новгородов Никита. Билигин Елисей Бассейн үһүс лидердэрэ бу сылдьар. Кини Ноев Дмитрийдин таҕыста. Ноев Дмитрий Никита Колесовы дьэ Ноев университет. Никита Колесовка улахан сюрприз оҥорбут бэлэхтээбитэ, билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Билигин Исия Бассейн кыайар түгэнигэр кини балаһыанньатын эмиэ тупсарар, оннотон лидердэр ахсааннарыгар Чуобайдык тутуһан эмиэ дьэн сөп. Оннук ыарахан балаһыанньа атаҕын бэрдэрэ сылдьан атаҕын Никитий Колесовка атаҕын бэрдэрэ сылдьан куотан куоппута уонна куотан Нэлэ тарбаҕыттан тутума диэн манна үчүгэйдик быһааран биэрдилэр. Нэлэ манна тарбахтаһаман эмиэ тарбахтаһан эрэллэр диэн мөҕөн ылаллар. Айсен Алексеевтан хайда эрэ иккис нүөмэрин үллиһитин курдук. Бастакы действие Айсен Алексеевка бал биэрдилэр. Иккис нүөмэринэн буолбатах, бастакы нүөмэринэн үллиһичэр. Ахсаан 1-0. Харахха. Дьэрэ бу Ноем Дмитрий Хадара дьону травмалыыр оҕус киһи эбит. Маан Никита Колесовы киһи таарыйбат илигэр тэппитэ. Оттон алҕас биллэн турар алҕас буолар, онно бу билигин эмиэ киирин истээн Айсен Алексеев харахха көрүстэ. Дьэ уолаттар тутуһан тураллар ахсааннара биир нолга Айсен Алексеев туһатыгар уонна сюда киселер икки аҥаар мүнүүтүттэн элбэх бириэмэ баар. Айсен Алексеев мааны чуба хамсаныылары оҥортообута уонна халбарыйан таххан баран кэнниттэн подсечкалаан көрөр, хайаан көрөр. Эрэ илиитин баайда. Активнаһы көрүөххэ. Эрэ билигин ок абыйдыан баҕарар Айсен Алексеев Дмитрий Ноев илиилэрин баайан турар өссө биирдэ абыйдыан баҕарар Айсен Алексеев Антугата канара кыллыбат санатабын Санатабын, манна Айсен Алексеев баһылаан-көһүлээн иһэр өссө даҕаны ким үүтэ бар киирсэллэрэ. Онно уолаттар тэҥ оҕустук өссө биирдэ туора быраҕыан баҕарда, эрэлэ хатаммата. Хада эмискэ бай биир көрөөччүлэр эппит триумф эмискэ бай хаатаан киһини соһутта дьара түргэн оо чэ көрдөххө аа Дмитрий Ноя бастакы таарыйда эрээр үчүгэй бырахсыыны үчүгэй көрсүүнү оҥордо Айсен Елисеев Дигинэн Дима эми прием оҥорон иһэн этэ төбөтүнэн бастакы Уонна Дмитрий Ноев бу группаҕа түстэ. Манан иккис Дьэ ол курдук оттон Айсен Елисеев манна эрэллээхтик А бөлөххө халҕыы хаалла. Онно А бөлөххө 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 буол хаалла. Ол курдук Айсен Елисеев Аныскы эргииргэ Иевлев Егордун киирсиэҕэ Айсен Семенов Колесов Дабыт уонна Егоров Егор кытары Петров Дмитрий. Дьэ Айсен Семенов Дабыт Колесов олох бэйэтэ туспа финал. Тагары үһүс группут билин биллиэҕэ. Ол курдук бу группалар саҕалыктара. Дэрэ. Билигин үһүс эргиирбит барар. Оннотон Ханатабын А бөлөххө биһиэхэ баара уһуга алта буол хаалла. Онтон иккис киирсиилэрэ Айсен Семенов уонна Дабыт Колесов буолар. Олох туспа финал. Тагара бу группа Бу группа бастакынан киириэҕэ Иннокентий Колесов Кэбээйи, Кыһыл муннуктан, Күөх муннуктан Прокопий Калагаров, Ньурба. Иннокентий Колесов уонна Прокопий Калакаров. Кузьминский Алексей, Климовский Дьулуур. Үһүс паараҕа Петр Старостин Чурапчы, Эрэл Сивцев Уус Алдан. Төрдүс паара Максим Архипов Нам, Сергей Гоголев Нам. Алтыс паара Никита Новгородов Уус Алдан, Петр Прудецкай Верхоянскай. Дьэ, манта хотторбуттара 16 месте болар. Бу группаҕа Борис Дьячков Амма. Иннокентий Колесов бэрт кыһылаахтык мааран Дмитрий Ноевтан хотторбута. Уолаттар киирдилэр, кирсии аҕаланна. Анан билигин көрүөхпүт хайдах буолар. О, Прокопий Калакарапото санан эмиэ эппитим курдук күрэх аайы көрөбүн, номнуо хас да күрэҕим буолла көрбүтүм төрдүһүм ду. Оннотон хас күрэх аайы уол сирэйэ-хараҕа уларыйар, туттара-хаптара эмиэ уларыйар, оннотон хамсанара элбээбит диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Үчүгэй манна күрэхтэһии буллаҕына олус диэн киһини хайыннарар, киһиэхэ эбии Биэрэ утары тахтаһан көрдүлэр. Никити Колесов биһиттэн тутар Оһ, Никити Колесов. Уонна Прокопий Калакаров 16 миэстэ буолла. Салгыы киирэлэр Кузьминский Алексей уонна Дьулуур Климовский. Прокопий Калагаров күрэхтэһии тапсаҕай күрэхтэһиититтэн туораата. 16 буолла, иә? 16 миэстэ буолар. Дорогийлар, Алексей Кузьминский, онна Дьулуур Климовский. Бэлэмнээхтэрэ Петр Старостин Чурапчы уонна Сипсев Эрэл Уус Алдан. Петр Старостин Чурапчы. Дэрэ Алексей Кузьминский онна Дьоллуур Климовский Дьоллуур Климовский диэн хаас эппитин кудугутан 5 сыл аҕа буолар утарсааччытыттан оннотон бу уолун Европа чемпиона мастардыһытыгар республикаҕа үс иһигэр оттон лаппа лоббааччы олорор буолан биэс иһигэр оттон точно бар Дьулур Климовский Бастакы хэттис көрүҥмүтүгэр бастакынан барыаҕа. Быйыл хайаспыта өтө буоллар. Ким бастаабыт бүтэһик тааска. Оното хапсаайга тутуһан да көрдөххө Дьулур Климовский бэйэтэ таас курдук буолар, хайа хайа курдук хайа боотура, хайа курдук киһи. Тытан көрдөххө ыарахан баайра эрэ Петр Прудецкий мааран то биир туспа суоллаах эбит ол суолунан Тучеван да киэлэн икки атаҕыттан көтөҕөн таһаарбыт. Ону о дэлби соһуйбутум мин. Дьэ о Алексей Кузьминский эмиэ о манна түргэни күллэ ханаада буола. Кырдык бытаардын эрэ дьэ киһин тутан биһэрэ буолта. Кузьминский киирбитин Дьулур көмүскээтэ. О, дьэ Дьулур Климовский. Дьэ бэт үчүгэй кыйын олохтоото. Дьулур Климовский, Верхоянскай. Кузьминский Алексей көттө көрөхтиитэ хомойуох иһин онно 17 миэстэ буолла. Салгыы киирдилэр Петр Старостин, Чурапчы уонна Эрэл Сипсеп, Уус Алдан, бэлэмнэнэхтэр Архипов Максим Намулуһа уонна Сергей Голев Намулуһа. Саҕайтан туораата, 18 миэстэ буолла. Такылерген Рауттан мунуктан Петр Старостин, күөх мунуктан Эрэл Сипсеп. Бэлэмнэнэхтэрэ Максим Архипов, Сергей Гоголев. Дэрэ. Петр Сасин атахха киирдэ, Эрэл Сипсев көмүскэнэр. Петр Сасин кэннитигэр таҕыста уонна блин иннин дикки умсан ханаада. Бу бүттэ. Эрэ Петр Старостин. Бэдэрэллээхтик түргэн оҕустук кыайан иһитистэ. Петр Старостин, Чурапчы. Дьэ, блин, киректор архива Максим Намулуһа, онно Гоголев Сергей Намулуһа, бэлэмнэстэр Адамгородов Никита Усалдан, онно Прудецкий Петр Верхоян. Ол кэннэ Сдвижков Борис Амма, онно Ноев Дмитрий Суфу. Так, көбүөргэн ырабыт Максим Архипов Нам, Сергей Гоголев Нам. Нэрэ икки нам уолаттар киирдилэр. Архипов Максим 2003 сыллаах төрүөх уоладьар, 18-таах уоладьар. Так, дьэ икки нам уолаттар киирдилэр. Нэрэ. Мин көрөрбүнэн Максим Архипов бастыыр курукка сынньаммыт эбит. Онон бу миэстэ былдьаһыытыгар хотторор түгэнигэр кини 16 миэстэ. Оннук эбит. Билин Калакара Прокопий холобур 16 миэстэ диэбитим. Онон бу уол биирдэ свободнайдаан баран, биирдэ хотторон баран дьэр билин Гоголь Сергей Гоголев кыайы түгэнигэр кини 16 буолар. Хоттордо даҕаны 16 миэстэ буолан хаалар. Оо, дэрэ Архипов Максим көрдөрөр. Бэлэмнэниэхтэрэ Никита Новгородов Усалдан, Петр Курдецкий Верхоянскай. Дэрэ тахтаата. Оксе, дэрэ Архипов Максим бэйэтэ бэйэтин утары. Оу! Арыыча гыммыта боллар буолса кисе эбэбит. Максим Архипов. Максим Архипов хоттордо. Сергей Гоголев кыйынылла Архипов Максим 16 буолла. Максим Архипов 16 Калакара Прокопий 17, Кузьминский Алексей 16 буолла. Дьэ, билигин Новгородов Никита уонна Прудецкий Петр кииселлэрин көрөбүт. Бэлэмнэнэхтэрэ Борис Девушков уонна Ноев Дмитрий. курдук ыҥырабыт кыһыл Никита Новгородов Усалдан Петр Прудецкий Яхянскай күөх муннук. Дьэ, Борис Движков Амма Маме биир тыҥаһаннаах киһиэхэ да Петр Прудецкий киирдэ киирэ атаҕыттан ылла, атаҕыттан ылла, оннуттан посадка кылын баҕарар. Онон Новгородов Никита көмүскэнэр, көмүскэнэр да көмүскэнэр, оттон билэр, билэр кини эппиэтэстээх киһи буола турар. Онно да таххыан наада, эбэтэр көбүөртэн таххыан наада. Онно да Петр Прудецкий билэр, оу, дьэрэ, Петр Прудецкий, бу олох Петр Прудецкий, Верхоянская. киирэн баран дэлби түбэстэ. Никита Новгородов. Олох тутта да ыыппат эбит. Никита Новгородов 14 миэстэ буолла. Оннотон бастакы миэстэттэн уолу саҕараттылар буолу. Зишко Борисовна Ноев Дмитрий Киселерин көрөбүт. Бу группа бүтэһик параннан ыҥырабыт. Борис Зишков Амма, Дмитрий Ноев университет. Бэлэмнэниэхтэрэ А группа. Егор Егоров Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Петров Бүлүү. Дьэ ол курдук оттон билигин эһэннитэр киирдэ Борис Дюшков Кыһыл муннук Амма, онно күөх муттан Ноев Дмитрий. Бала бу уолаттар иккиэн мас тардыһыыга киирсибиттэрэ, онно Борис Дюшков кыайбыта. Дьэрэ Борис Дюшков! О, дьэрэ Дмитрий Ноев! Это бу сюрпризтаах уол. Бу сюрпризтаах уол. Бу. Бу уолу киһи мээнэ ылла да кыайбат. Борис Дюшков эмиэ туораата уонна хомойуох иһин кини 13 миэстэ буолла. Дара салгыы А бөлөхпүтүгэр айанныыбыт. Борис Дюшков 13 миэстэ буолла. Дьэрэ, манна халгы киирэллэр Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уонна Петров Дмитрий Бүлүү бэлэмнэнилэр Айсен Семенов уонна Давыд Колесов. Итиэннэ Евлев Егор Таатта уонна Елисеев Айсен Дьокуускай. Алта спортсмен бар. Ол курдук бастыыр паараҕа Егор Егоров Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Петров Бүлүү бэлэмнэниэхтэрэ. Ити Ноев Колесов киирсиигэ Айсен Ноевка Семенов штрафной биэрэхтээх Давыд туоратыахтаахтар Колесов этэ. Мэҥэ Маннатан Хаҥалас. штрафной диэн буолбат иһин бир хапсаҕай диэн Үһүс паараны единоборство Егор тутуһан Егоров киирсэҕим. Онно Таатта, алҕас хамсыгыннар иһин бир Айсен буоллар Елисеев кини Дьокуускай. соруйан өскөтүн соруйан тэппитэ буоллар баар онно дисквалификация буолуо этэ. Онтон кини хоруйан буолбатах атах атахха киирэригэр маннык көрсөн түбэһиннэрбитэ. Кыһыл муннуктан Егор Егоров, күөх муннуктан Дмитрий Петров, Бүлүү. Уоттар киирсэ икки Бүлүү бөлөх уоттара киирсэн хаалаатылар. Дмитрий Петров бастакы хардыын оҥордо, атаҕа уҥа атаҕар санан көрдө. Көмүскэннэ Егор Егоров. Эппитим курдук Егор Егоров Үөһэ Бүлүү школата. Бүлүүлэр эмиэ хапсаайга Дэрэ Егор Егоров. Биилээхтэр. Онон иккиэн уолаттар тустуу хапсаҕай школата. Бүлүү, Бүлүү, Бүлүү бөлөх уолаттара тахан күөн көрсө сылдьаллар. Петров Дмитрий күөх мунтан туста сылдьар уол уопсай күҥҥэ Бэһис миэстэҕэ иһэр этэ. Дьэрэ Петров Дмитрий эмиэ атаҕыттан ылла. Дьэрэ Егоров Егор көмүскэнэн кэлэ. Окса. Дьэрэ Петров Дмитрий фа диэтэ уонна кыайан баран. Дьэрэ Дмитрий Петров уоннатон билигин полуфиналга таҕыста. Билигин Айсен Семенов уонна Давыд Колесов киирсибиттэрин кытары киирсиэҕэ. Евлев Егор уонна Елисеев Айсен кыайбытартан биирдэстэрэ финаллыыр. Елисеев Айсенин ыраатах курдук хайдары көрдөххө. Центральный киирсии. Кыһыл муннуктан Айсен Семенов Өлөнүк, күөх муннуктан Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Бу мин хапсаҕайга иккиэн финалга көрсүөхтээх уолаттарга Дэлэ. эрдэ көрсөн эрэллэр финалга. Уоттар тахан киирсэн эрэллэр кыһыл Айсен Семенов Саха Республикатын мастер спордун маастара уонна күөх муоттан кино тастааччыта Давыд Колесов хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара. Бу уоттар иккиэн атын билэн турар Айсен Семенов бу бэйэтэ олох улахан школалаах Кини тусту оҕо дьэн тустар этэ, онотон бары диэн бэккэ билэллэр. Ону таһынан улахан түһүлгэлэргэ бартар кэлэр кыттыыны ыла сылдьыбыт буолар. Ол курдук Давыд Колесов спорт маастара. Оттон Давыд Колесовын буллаҕына бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас уола, бу уолуттан студенныы сылдьан многоборьелыыр саҕана ити Намҥа баран дьарыктаммыта. Онно то билигин Тааттаҕа күтүөт. Тааттаҕа үлэлии хамныы сылдьар. Россия Семенов бу сырыыга хайдах эрэ урут эрдэ киирбэтэ, огуйдук көстөр. Айсен Елисеев. Так, бастакы баал кыһыл муннуктан тустар Айсен Семеновка. Дэрэтон күнү көрөөччүлэр тому оннукка суох ханаада манныкка баһарсы ханаада Айсен Семенов атахаттан алла дэрэ Давыд Колесов Давыд Колесов Давыд Колесов контрдвижениялаах Дэрэ, ол курдук Давыд Колесов бэйэтэ соһуйда, бэйэтэ кыайан баран. Атаҕын үчүгэй биэрэн баран. Айсен Семенов бу бөлөххө түстэ. Дэрэ салгыы Петров Дмитрий Колесов Давыд киирсэр буоллар полуфиналына хапсыһыыга онон билигин Евлев Егор Таатта уонна Лисия Бассейн киирсэлэрин көрөбүт. Манна кыайбыттара финаллыыр. Егор Евлев Таатта, күөх муннуктан Айсен Елисеев, Дьокуускай куорат. Дэрэ Бу хайалары А, манна кыйбыттара финал. Дэрэ манна кыйбыттара финалга таххар. Бу киирсиигэ ким кыайбыт финалга тахсар. Онон Елисей Бассейн үһүс миэстэҕэ 35 кыайыы школа кини. Борис Дюшко 33 кыайыы школаах уонна Новгородом Никита Хүрбэ тоҕус этэ. Новгородом Никита Хүрбэ 14 миэстэ буолла, Дюшко Борис 13 миэстэ буолла хапсаайга. Билигин Елисей Бассейн таххар түгэнигэр кини отой отой кэһэтэр. Отой бастакы күҥҥэ таххан хаал уонна тааскаттан киһи ньоҕойдоһон барар иһин биир, онон тааһантан тулуктаах буолар. Тэтэбэн көрөр, биир тараамаламмыт атаҕын диэки тэбиэлээн көрөр Лисея Васен. Дэрэ, Айсен Елисеевка баал биэрдилэр. Оттон эрэ романы көрүппүт биһиги Егор Иевлев 2-0 баалын иһэритэн хотторон иһэн хотторон иһэн кыайылаҕынан үчүгэй оттон Рискуйдаан кыайбыта. Борис Душков атаха киирэн баран сыыһа оҕустук хамсанытыгар көрсүөн иһэрбитэ. Дьэ, Егор Иевлев кытаанах хос. Манна оттон комментатордар суруйаллар Гош Мош диэн ааттыылар бэҕэһээҥҥиттэн быһа. Ол иһин мээнэҕэ оттоннук хос ааты иҥэрбэтэх буолуохтаахтар. Аны эрэ көрдөххө барыта кытаанах ба эт курдук. Оннотон аҕа саастаах бу. Оҕо уон аҕыс сыллаах уол буолар. Холобура, кини утарсааччыта Елисеев Айсенын Ого! Дьэ, Егор Евлев! Уонна финалга таҕыста. Кылмынуттан тустааччы Егор Евлев уонна финалга таҕыста. Финалга таҕыста Айсен Елисеев Алтайдаах киһилэр буоллар. Дьэ, билигин бу бэлэххүтэ барабыт. Төддү сэргиир. Финалиспыт быһаарылына Евлев Егор, оннуттан Петров Дмитрийдаах Курисов Давыд хайалара кыайбыта финалга тахха. Егор Евлев финалист хапсаайга. Петр Старостин хапсаайга хайыста етте. Петр Старостин хапсаайга сүдаҕына бар бу бөлөххө бар. Билин төрдү сэргииргэ көрүөхпүт. Финалга таҕыста. Көрүҥэ хапсаҕай көрүҥэ. Дьэ, онон бэрт тыҥаһаннаах киси буолла диэххэ наада. Петров Дмитрий Колесов да быт финалга таххар иһин хапсыһыыларын көрүөхпүт. Эмиэ интэриэһинэй киси буолара буолуо. Эрэр отон манна Айсен Семенов бэрт кыһыылаахтык атахха бачча киирэн баран хайдах араатын көрсүһүүгэ маннык бастаан хаалла. Финалиспит, бастакы финалиспит билиннэ. Дэрэ, билигин биһиэхэ бу бөлөхпүтүн хаалыахпыт. Бэт да бэт. Гош-мош диэбит. Алисыһа аҥара Гош-мош буолуохтаах Дьэ, онон аҕыйах хапсыһыы хаалла, бу төрдүс эргийбитэр этэҥҥэ тиийдибит. Хапсаҕай буолбута номнуо час буолла. Ол курдук Колесов Иннокентий Климовский Дьулуур киисэлэрин көрүөхпүт. Старостин Петр Гоголев Сергей, Прудецкий Петр Ноев Дмитрий, Егоров Егор, Семенов Айсен, Алексеев Айсен свободная дата. Брат молодец, Гош деді Мадьяна Евлева диэн көрөөччүбүт аймахтыылар эбит. Чө батан мин ханах бар олох ханна даҕаны хуох ба фамилия Евлев диэн мен хааннаан истибэтэҕим. Онон Евлев диэн татына хараасы хараасы бу Егор Евлева аныыр буоларым буолар. Бу курукка Айсен Елисеев выпускай сынньанна. Дэрэ, бу интэриэһинэй киси хааланна, кыһыл мунтан Энергетик Колесов кэбээйи, уоннатан көх мунтан кинилэр саачта хайа сахата Мерхаянтан сылдьар Дьулуур Климовский. Дьулуур Климовский бастаан атаакалаан көрдө. Дэрэ, Дьулуур Климовский хайдах эрэ иккис нүөмэрин үлүү курдук Иннокентий Колесов манна быдан хайыы курдук үлүрүтэр курдук Хаскыла буолар триумфка илдэрэлэр триумфка илдэрбэттэр Манна бу оҕолор манна сбордан сылдьар оҕолор тахха түһэннэр көрө олороллор Холбуйааччыттан үллэһиллэр. Бэт үчүгэйдик. Бастакы баал Иннокентий Колесовка. Иннокентий Колесов баһылаан көһөрөн иһэр баалынан мүнүүтэ буолла хапсыһыы буолбута. Онон Иннокентий Колесов төрдүс миэстэҕэ иһэр. Уопсай көрүҥҥэ. Онон дьонуттан наһаа хаала илик. Дьэ ол катаҕаттан ылла Дьулуур Климовскайтан ыттыттара олох ыыппат бу оһуксе уонна төшүө баайдык биэрэ даҕанан быраҕан биистэ. Дьулуур Климовский эһэниитигэр. Дьулуур Климовский. Колесов Иннокентий хаһыс буолланый? 12 буолла. Иннокентий Колесов хапсаайга туораата уонна 12 миэстэ буолла. Дьэ Старостин Петр Кыһыл Муннук Чурапчы уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Репетер Старостин ол даҕаны шанса кини уопсай кыайышкота төрдөн төдөтө билигин хапсаайгаттан үһүс буолар түгэнигэр төрдүн сэттэ кыайышколанар. Онон буллаан онно лидердэр ахсааннарыгар лаппа таххан биһэн сөп. Онон онно кини бэйэтэ онно өйдүүр буолуохтаах. Ол иһин билигин хас биирдии тыҥааһынын өтөрдүү киирсиэхтэ. Сергей Гоголев хайдах хайыр анньар кини ыга сылдьар. Петр Сайсен холобур бастаан кыттарыгар олох хатта онтон таххар киилэтэ билигин көрдөххө оҕо уһунча баар буолар. Сергей Ковалев кини тосааччыта нам нам улуһуттан сылдьар уол буолар. Бу уол булаана бэйэтэ многоворинан дьарыктаммыта наһаа элбэх кэм буолбата. Бэйэтэ испиэһинэн гелевик уонна хайыһардьыт диэбиттэрэ. Бастакы баал Сергей Гоголевка. Онтон Петр Старостин испиэһэттэн бу бу уол Чевкискэ үөрэммит уолаттара бииргэ үөрэммит уолаттара барыта олох биллэр ааттаах тустууктар хапсаайдьыттар буолаллар окутугутолды. Онон булааны кини механик бар хапсаҕайтан бэккэ хапсаҕайдыыр этэ. Билигин бу түһүлгэҕэ улахан түһүлгэлэргэ таххыбатаҕар аатта, ону бу билигин кэлэн киирсэ сылдьар. Илиин таһарма үөһэ. Эрэ, Петр Саасина кота сылдьан дилер. Ханнык лаайыктара бары тустуктар диэн көпсүллэр. Эмиэ тахта уолаттарын кытта тустубут хапсаҕай тустук буолуохтаах. Онон хапсаҕай олоҕура киһи буолбатах. Эмиэ бэйэтэ туспа көбүлүүр приемнардаах. Кэмин билэрбинэн кини араахтаах дьара атахха киирэрэ олох чуолкай. Ычы ычы эмиэ атахха киирдэ Сергей Гоголев барахса хатаата, этаара хатаата, били Сергей Гоголев өссө үөһэтин таһаарда дьар олох. Оксе. Сергей Гоголев була тутта. Үөһэ өссө үөһэ таһаарыан наада буола. Манна Сергей Гоголев үчүгэй көмүскэнэ сылдьар Өссө үөһэ. Өссө үөһэ таһаарда, өссө Өссө биирдэ. Манна тон аллара сүнньүттэн баттыр диэтэххинэ олох ыарахан ыарахан балаһыанньаҕа сылдьар. Бөдө саайсын даҕаны бэйэтэ эмиэ. Дэрэ, Петр Старостин олох умсубарын баҕарар. Таҕыс, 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 таҕыста. Айка-айка, олох Петр Старостин халайда. Ыарахан оҕус, ыарахан оҕус хамсаныылар буоллар диye ханааллар. Бүтэһик баалбыт Петр Старостин кыһатыгар. Ахсан бигесе да балтараа мүнүүтэ бар. Онон буллаҕына билигин Сергей Гоголев бэйэтэ тахтаата. Бэйэтэ тахтаата. Аны татахтаабатын үчүгэйдик утары көрүстэ. Охо! Үчүгэйдик халбарыйан кыбыты, кыбыты көрүҥүн оорда яна Гоголев Сергей олус кырыһыбай хапсыһына эһэхэ билэхтээдэ. Петр Старостин 11 месте буолла. Уонна та киниэхэ төрдөн төрт очколаҕата бэһэн бес очколанна. Пылдецкий Петр Верхоянский уонна Ноев Дмитрий Суфу. Дэрэ Ноев Дмитрийдин билин кимнааны хапсыһан баҕарбат буолуохтаах буолата мисээрди ичэр эмиэ. Аны билин көрүөхпүт хайдах буоларын. Ол китиэнэ бэлэмнэнэхтэрэ Егоров Егор уонна Айсен Семенов. Дэрэ, Дмитрий Ноевы дьон хайдах эрэ хайдах эрэ хэниэх чабаайдык киирэн түбэһэн биэрэллэр быһыылаах уолутун хайдах эрэ атын баайда хамсанар мичээрдии мичээрдии сылдьар. Дэрэ Хайдах курдук киирсилэр. О, Петр Прудецкий таҕыста. Көр, он охторбот, он охторбот. Икки таҕаттарла охторбот. Да бу туоттаах киһитин аҕалбыттара дии кутута. Дмитрий Ноев, мин бу эрдэ эрдэ бу уол киирсэрин көрбүтүм ол иһин ити билэбин бу уол сюрпризтардаах диэммин. Дмитрий Ноев ити ити баран эһэни сүпүрүйэм оҥоруон сөп этэ. Баарын онно гыммыта. Ыарахан балаһыанньалар Эрэ ахсаан биир нолга үс мүнүүтэ. Прием оҥорон оҥортоон кыйталыр. Бу манна даҕаны көбүөргэ Хайдар уол туттара хаптара Дмитрий Ноев кинер бэйбит хайдар маннык барара барара кэлэрэ хамсатара киһитин хамсатан көрөрө а то бэйэтигэр биллэн турар иһин бир уверенность ылар бу маннык курдук ааттаах уоттара хуулар тыһыдьан эмиэ тахха киллэттэрдэ ол көмүскэннэ Прудецкий Петр олох баабыр курдук ыга сылдьар киһитэ туора кыыл курдук хапсаайдыр уол эбит Прудецкий Тангера Дэлэ. Бал. Петр Бурдецкийга ахсаан икки нол болла. Бал кыһылга оннотон 2 мүнүүтэ бар. Дмитрий Ноевка седан 2 мүнүүтэ бар, онон булаана ыраах. Ол хадара Дмитрий Ноев хадара бэйэтэ ыган эрэр. Киһитин бэйэтин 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 ыган эрэр. Өссө таһаарыам баҕарар, кебир кэннигэ таһаарыам баҕарар. Утары охсааһын буолла, таһаарда. Ол да таһаарда буолла. Олох туохха, эдэргэ ньуччулай эттэххэ, потом комульду сылдьар ол. Киһи дэвистэгин күүсчэлэр, били оны кэдэһэ олороон хайылларын. О, катаха катаха киирдэ, Петр Пудецкий катаха киирдэ. Уонна то барахсар, барахсар, барахсар буоллар быһылаах. Аха, аха, Петр Пудецкий икки атаҕыттан икки этиттэн олох икки энергия бараган баарар икки өттүттэн икки энер олуйар, уҥа да атаҕар хаҥас атаҕа. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ туох буолар эбитий? Ото тутуһан тураллар. Аны Петр Пудецкий эми таһаллар буолуохтаах. Кини интернет манна үс уолу инник утары көрүстэ. Эрэ эмиэ тилэҕиттэн ылан биэрэн уоттар тыыналарын манаһыга ала истэбин. Дэрэ. Ол курдук Петр Прудецкий абытайдаах абытайдаах хапсыйыга этэн кыайыны иһитистэ. Онус миэстэ буолла Ноев Дмитрий. Салгыы киирэллэр Егор Бингор Үөһээ Бүлүү уонна Айсен Семенов Өлөөн. Айсен Елисеев бу эргииргэ сынньанна. Таҥырыллаллар Калмыктан Егор Егоров Үөһээ Бүлүү, Айсен Семенов Оленюк. Бу курукка Айсен Елисеев Дьокуускай сынньанна. Нэрэ, кыһымыттан Егор Егоров Үөһээ Бүлүү, көхмуттан Айсен Семенов Өлөөн. Бу кэнниттэн А бөлөхпүтүгэр биһиэхэ Петров Дмитрий уонна Дабыт Колесов киирсилэрин көрүөхпүт. Ол курдук Иевлев Егор номнуо финалла кэтэһэн олорор. Егор Егоров. Дьэ, Егор Егоров киирэн баран бэйэтэ атаакалаан эрэр. Күөх муннуктан Айсен Семенов, Өлөнүк. Айсен Семенов кэтэһэр. Дэлэ Айсен Семенов киһитин кэтэһэн турар. Егор Егоров көбөртүтүгэр кини сылдьар курдук. Тугу гыммыт киһи диэн буолар. Онтон манна Егор Егоровын уһун тайаһын өттүнэн көрдөххө тэҥ соҕус буолуохтаахтар. Добрый көрөбүт. Эрэ. Мана хаддара камерабыт аричча мэһэйдэх чоудук буолар. Манна камераны араарабыт менен. Менен кистээн бис. О, менен кистээн бис. Аха. Дьэ, ол курдук оттон ахсаан Миэхэ ахсааммыт билин көстүөҕэ. Биннолга Айсен Семенов туһатыгар икки аҥар мүнүүтэ бар. Иннокентий оччоҕуна хаһастаатына Иннокентий Колесов 12 буолла. Айсен Семенов оннуттан киһитин бырахта. Ситистэ Айсен Семенов. Айсен Семенов эрэлээхтик кыайда Егор Егоров тохсус миэстэ буолла. Егор Егоров тохсойго туораата уонна тохсус миэстэ буолла. Дьэ салгыы бу А бөлөхпүтүгэр киирэбит. А бөлөх киирэбит уонна Петров Дмитрий Бүлүү уонна Колесов Давыд мээ хаалас. Спортсмен таҕыста хаалла. Ол курдук Дмитрий Петров Бүлүү, Давыд Колесов мээ хаалас. Егор Иовлев финалга кэтээн олорор кэллэрэ. Дьулуур Климовский да. Бар кисбите иманын кини Колесов Иннокентийдин кисбите. А за выход буолар буолар за выход. Просто Климовскийын аһары заряженный сылдьар. Дмитрий Петров Бүлүү, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ ол курдук финалга, финальнай хапсыһыыга, финалга тахсар иһэр киирсиини көрөбүт. Кыайбыт хапсаҕайга манна кинилэри Егор Иевлев кэтэһэн олорор. Дьэ Петров Дмитрий уонна Давыд Колесов киирсиилэрин көрөбүт. Ол курдук ааспыт буолбут күрэххэ многоборьеҕа Петров Дмитрий представитель Егор Дмитрий Петров хапсаайга бастаан тураннаах. Онно кинини утары Давыд Колесов хапсаайга спорт маастара. Ааспыта кинилэр киирсэллэрин көрө иликпин, ата бастакы киирсэллэрин буолуон сөп. Давыд Колесовыттан Триумфка чемпион кубогар киирсибитэ, онно уллаҕына Владимир Федоровтыын финаллаата этэ. Онно Владимир Федоров хотторбута иккис миэстэ буолбута. Оннуттан ааттаахтарын бары баалларта Дьулустаан Ноговицын курдук, Леонид Филипповын, Айсен Семеновин, Артем Варданян, Николай Матаннанов уоттар бары бааллар этэ. Алексей Уваровскайдаах, Алексей Протодьяконов оллор быстартан иккис миэстэ буолбута. Онтон бу манныгы отбор хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕа Петров Дмитрий. Петров Дмитрий эмиэтэн үчүгэй тасыын оҥоро сылдьар. Улахан маастар кытары киирсээдьэ короче Давыд Колесов үстэ биир хамсаныы көрдөрдө үстэ тэ. Бастакы выигрышныйга Давыд Колесовка буолла. Да, Давыд Колесовка баал биэрдилэр. Давыд Колесов эмиэ эһин биир бастакы нүөмэринэн үлэлиир биллэн турар. Кинилэртэн хапсайдаан тустууга спорт маастара буолар. Онтон Петров Дмитрийин кэтэһэр. Эрээри мантыкын эмиэ мээнэ киһи буолбатах. Кини отон манныгы отборга, сүүмэрдиир отборга Ок, саатаҕыттан ылла. Дьэрэ, Петров Дмитрий тугу эрэ гыныан баҕарар. Дьэрэ, онно тугу гынар эбитий? Тулуй, тулуй. Дьэрэ. Петров Дмитрий еще вайды гынан турар. Давыд Колесов. Ох, се, Давыд Колесов бэт. Ох, се. Дьэрэ, Давыд Колесов. Көрөн биһин. Хайдах курдук. Уонна финалга Евлев Егорга таҕыста. Петров Дмитрий бу бөлөххө түстэ. Петров бу группаҕа түстэ. Дэлэх интэриэһинэй хапсыһына олохтоото бэлэхтээтэ эһиэхэ. Давыд Колесов билигин бу бөлөхпүтүгэр киирэбит. Онно билин киирэхтэрэ Алексеев Айсен Дьокуускай уонна Дьулуур Климовский Берхаян, бэлэмнэнэхтэрэ Гоголев Сергей уонна Прудецкий Петр, ону таһынан Айсен Семенов уонна Петров Дмитрий. Финалистарбыт билиннилэр. Финалга киирсиэхтэрэ Егор Иевлев Таатта, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Бу балар бүтэһик киирсиинэн киириэхтэрэ. Билигин бу группа, бу группаҕа үс пара бар. Ол курдук бастакы параҕа Айсен Елисеев Дьокуускай куорат, Дьулуур Климовскай Верхоянскай. Бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Гоголев Нам, Петр Пурдецкай Верхоянскай. Үһүс паараҕа Айсен Семенов, Дмитрий Петров. Уолаттар тэбистэн киирдилэр атахха. Хапсаҕайдаспыттара биир мүнүүтэ буоланнара бастакы баал Дьулур Климовскайга. Бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Гоголев-Нам, Петр Поддецкий Верхоянскай. Дьэ Айсен санан көрдө, көмүскэннэ Дьулур. Окка. Кыраһыай кыайыыны ситистэ Айсен Елисеев, Дьокуускай куорат. Дьулур Климовскай хапсаҕайтан күрэхтэһииттэн туораата хапсаҕайга. Таҥарабыт иккис паараны Сергей Гоголев Нам, Петр Пурдецкай Верхоянскай. Кыһыл муннуктан Сергей Гоголев Нам, күөх муннуктан Петр Прудецкай, Верхоянскай. Бастакы бал Сергей Гоголевка. Дьулур Климовскай билигин хотторон ахсыс миэстэ буолла хапсаҕайга. Так, тустубуттара минута тут буолла. Сергей Гоголев пока балынан кыйан Яры бэккэ киирэн таҕыстык. Петр Прудецкай. Так, тустубуттара 2 мүнүүтэ буолла. Оо! Кыраһыай кыайыыны иһитистэ Сергей Гоголев, Нам. Уонна дальше тустар буолла. Петр Пурдецкай хапсаҕайтан туораат, күрэхтэһииттэн туораан сэттис миэстэ буолан. Уонна үһүс пара ыҥырыллар кыһыл муннуктан Айсен Семенов Өлөнүк, күөх муннуктан Дмитрий Петров, Бүлүү. Тагдера бэһис курукка бүтэһик киирсибит. Ол курдук Айсен Семенов, Дмитрий Петров. Так, секундан маскабыт кэтэн олоробут. Семенов атаққа киирдэ. Киирдэ. Дмитрий Петров көмүскэнэр. Көмүскэнэр, көмүскэнэр. Пока тохтоох. Дьэрэ-дьэрэ ыарахан балаһыанньа үөскээтэ. Спортсменнар март ортотугар тураллар. Дьэ, уонна эргитэн эрэр. Иккис атаҕар көстө. Өррас киһини ситистэ Айсен Семенов, Ленюк. Уонна дальше тустар буолла. Петр Дмитрий Петров алтыс миэстэ буолла. Уонна Айсен Семенов бу кыайыытынан кини үһүс миэстэһин былдьаһыыга кэтэһиэҕэ. Ол курдук билигин киирсиэхтэрэ кырдык ынньана түһэн баран Айсен Елисеев уонна Сергей Гоголев. Олор кыайбыттар кыайбыттары кытта Айсен Семенов үһүс миэстэни былдьаһыа. Ол курдук алтыс курукка билигин киирсиэхтэрэ Айсен Елисеев Дьокуускай уонна Сергей Гоголев бириэмэ барда. Манна кыратык сынньатабыт 5 мүнүүтэ. 1 мүнүүтэ буола оҕуста, 4 мүнүүтэннэн киириэххит уолаттар кыратык сынньана түһүҥ. Та ону таһынан билигин сразу же хэттис көрүҥмүт таас көтөҕүүтэ буолуо. Бүтэһик үһүс миэстэ буолбут тааска сразу барыан күрэхтэһиибитин эн сынньаммытыҥ ыраатта. Онон 23 22 миэстэ буолбут спортсменнар тааска бэлэмнэниҥ. Так, бириэмэ бара турар. Сынньан. Так, дьэрэ алтыс куруппутугар ыҥырыллаллар кыһыл муннуктан Айсен Елисеев Дьокуускай куорат, күөх муннуктан Сергей Гоголев Нам. Айсен Семенов бу спортсменнартан хайалара кыайбытын кэтээн олорор. Сынньанна. Ол курдук уолаттарбыт биир үчүгэй диэн биир даҕаны түөрт мүнүүтэни быһа киирсибэттэр, эрдэ быһаарсаллар, саамай уһаабыт икки мүнүүтэ баарсан кэлэллэр. Онон Дьэрэ манна кыйбыттара Айсен Семеновка таххар хандар эмискэ соһуччу баайы хагаран хаалаатын быһыылаах онон соһуппут булахпына баҕасы барастыгынан Үөрэхсимэ. Дьэрэ ол кудуутун Егор Иовлев Ленин Филипповы кытары бииргэ сулууспалаабыта. Холбулайга ебин эппиттэр. Аха, Никита Хайастай. Никита көппүтэ. Кини ула 13 14 миэстэ курдук буолбута. Никита дьэ, Никита дьэ ыараханы көтөҕүү хайаан да үсээр киириэххэ наада быһыылаах. Оннук холобура билигин таас бартын быһаарыаҕа. Сергей Гоголев ылла. Старостин эмиэ көппүтэ, маарын төрдүс эргииргэ, бэһис эргииргэ Елисеев бэйэтэ Чурапчы уола, онно билигин былаана Дьокуускай куораттан, Дьокуускай куорат хамаандатын аатыттан кыттыыны ыла сылдьар. Нэрэ Сергей Гоголев потон эмиэ бэрт кыраһыабайдар киисини оҥоро сылдьар. Мааны Елисеев Бассен Иевлев Егортан бэрт кыһылаахтык хотторон манна Б группаҕа түһэ сылдьар. Ого-го-го-го! Тохтоо оҕолор таххыбата, баасса таххыбата. Гоголев Сергей баһылаан көһөрөн иһэр. Эмиэ атаакалаан көрдө. Күөх муннуктан тустааччы Сергей Гоголев. Айсен аны төтөлөөн көрөр. Сергей Гоголев ото тоох эбит. Онно бэйэтэ чувстволаах эбит хапсаайга. Онно ураты баай хамсаныылары оҥортор. Алексей Бассен эмиэ атын баай хамсаныылары оҥортуур. Онно бу уол билигин үс иһигэр бу холобура төрдүс иһин буолар түгэнигэр балаһыанньатын лаппа тупсуһуннарар. Төбөтүргэн лидердэрэ барыта эрдэ көппүттэрэ. Тустууттара 2 мүнүүтэ буолла. 14-15 очко разницалаах буолаллар. Финаллаабыта буоллар отой даҕаны бастакы миэстэ таххыа этэ. Дэрэ көх кэллэйим буолла Сергей Гоголев. Уонна билигин үһүс миэстэ иһин былдьаһыыга Гоголев Сергей Айсен Семеновтан кисиэҕэ. Елисеев Айсен төрдүс, бэһис буолла. Ол ата биэхэ үһүс миэстэ иһин киирсии хаалла уонна финал. Икки финальный хапсыдар хааллар табаарыстар ол курдук Бириэмэни баттаатыбыт. хас путевка ойоннорун диэн эппиттэрэ үс путевка ойоннор уопсай тоҕус уолга бааллара тоҕус уол аата ааттанан маһадьар. Олор кэннилэртэн финал. Үһүс миэстэни былдьаһыктара Семена Бассен Өлөөн уонна Гоголев Сергей. Бастакы, бастакы миэстэни былдьаһыктара Егор Иевлев Таатта уонна Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас. Хапсаҕайга икки киһи хаалла, ол курдук үһүс миэстэһин уонна бастакы миэстэһин. Үһүс миэстэһин Айсен Семенов, Сергей Гоголев. Финалга Егор Иевлев, Давыд Колесов. Ол бүтүтүөтүн кытта сэттис бүтэһик көрүҥмүтүгэр 23 миэстэ буолбут спортсмен тааска ыҥырыахпыт. Табарысы билин кыргый тохтобул кэнниттэн биһи күрэхпит саҕаланыаҕа ол курдук хапсаайга икки икки күрэх буола турар үһүс миэстэһин онон бастакы миэстэһин киирсиэ ол кэнтэн наҕаралаһан сиэрин туомун кэнтэ тутатына биһиги таас көтөҕүтүн таас көтөҕүтүгэр барыахпыт онотон хапсаай көрүҥүн кэнниттэн биһиэхэ сводный протокол таххыаҕа оннуттан хартыына уларыйда диэххэ наада онон булаана кэтэһин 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 Тагере бириэмэ буолла, ол курдук Хапсаайга үһүс миэстэһин ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Айсен Семенов Өлөнүк, күөх муннуктан Сергей Гоголев Нам. Бэлэмнэниэхтэрэ финалга бастакы миэстэһин Егор Евлев Таатта, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Хапсаайга икки киһи хаалла, ол курдук үһүс миэстэ уонна бастакы миэстэ. Көбүргүл лидер Станислав Егорович Афанасьев, көбүр руководителя Николай Дмитриевич Николаев. Я свисток бэрилиннэ, уолаттар саҕалаатылар. Ок, Сәдьэрэ Сергей Гоголев учуобадык тирэҕиттэн ылан көрдө. Асен бэйэтин тирэҕиттэн ылан көрдө эмиэ иэстэһэн ылар. Бу арый сыһа аахтыгыт ити. Анна өссө биир киһи бар, Гаврил Исеев. Сергей Гоголев булах туох баарынан киирсирди таххыбыт хараҕар көстөр. Маннатан эдэр уолаттар маарын истэритим. Оо, Айсен Семенович таххамны үөрэтэ. Дьэрэ, бери даҕаттан алла. Нер мааны Сергей Коля боло үчүгдүк көмүскэммитэ. Оо, дьэ уонна үһүс миэстэни Адлан Мехен Айсен Семенов өлө. Үһүс миэстэни ылла. Сергей Гоголевы Айсен Семенов манныгы отборга иккис манныгы отборга төрдүс миэстэ буолбута хапсааҥҥа манна үһүс миэстэ буолла. Айсеҥҥа наар мэлдьи туора биир кыракый тиийбэт буолар. Бэлэм сырыт, билигин финал кэнниттэн наҕараадалааһын буолуоҕа. Так, дьэ финалга ыҥырабыт. Финалга Егор Иевлев Татта, Кыаммыныттан Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас. Бу Егор Иевлев Дьэ финал, финальный хапсыһыы кэллэ. Финалга таҕыста. Характерын көрдөрөн до конца киирсэн. Энитер хапсаайга финал буола турар. Евлев Егор Таатталуһа уонна Колесов Давыд Мэҥэ Хаҥалас Таатталуһун күтүөтэ. Кини хапсаайга спорт маастара. Спорт маастарын обычно этээччилэр отунан-маһынан оҥоһуллубат. Онон ыарахан атаҕын да бэрдэрэ туран прием оҕоттоон кыайталаабыта. Баарын бартын көрбүппүт. Нэрэ, Давыд Колесов хайдах эрэ хайыыр. Маннатан Егор Иовлев бэйэтэ заанньыйын өлөрөн маһандьар. Так, дьэрэ бастакы бал Давыд Колесовка. Бийбит Егор Иовлев таатта, онтон Давыд Колесов таатта улууһун күтүөтэ буолар. Онон Егор Иевлев бу уҥа атаҕар эмиэ тыйыптаах сылдьар. Ол аата бу заанньыйын эмиэ харыстанан. Ити киһи мээнэ мээнэҕэ киһи уопсайынан тыйыпы эриммэт, син биир хайдах эрэ тоҕо эрэ ыалдьар, тоҕо эрэ кыратык мэһэйдиир буоллаҕына тыйыпы. Баанааччылар мин холобур оннук баанар этим ылан били үчүгэй атаххар үчүгэй тоххар син бир тыйып хайаабаккын. Оксе дэрэ Егор Иевлев атахха киирэр аны Оксе Давыд Колесов дьэ буги бардаргар атахтатан баран үчүгэй байдык муҥутур кыйлаан таҕыста эһинидер көрөҕүт Мэҥэ Хаҥаластан Хаҕар Республикатын хапсаайдан тустууга спордун маастара Давыд Колесов. Иккис миэстэ Егор Иевлев Таатта. Барҕа махтал, билигин спортсменнар хапсаҕайга награждение буолуоҕа. Дьэ билигин наҕараалааһын сиэрэ туом буолар, онуттан сводный протокол эһиэхэ анаан билигин аҕыйах кэминэн мин сырдатыаҕым. Станислав Беряев, старший. Ким диэни туга отчество да? Борис, Борис Иванович кэлэ. Дьэ, басталаах күндү көрөөччүлэр билигин була биһи наҕараадалаһан сиэрин тому хайыгыт. Станислав Иванович, отчество күннүнэ? Егорович. Дьэ, билигин наҕараадалаһан сиэрин томун этиэм, онтон сводный протокол эһиэхэ этиэҕим. Дьэ, ол курдук оттон наҕараадалааһын сиэрин туомун саҕалыыбыт хапсаҕайдаһан тустууга ол курдук. Хапсаайга үһүс миэстэ буолла Өлөөн улууһуттан Айсен Сэмэнэп. Иккис миэстэ буолла Хапсаайга Таатта улууһуттан Егор Иевлев. Уонна хапсаҕай көрүҥэр муҥутуур кыайалааҕынан таҕыста Мэҥэ Хаҥаластан хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов. Наҕарааданы туттарар хапсаҕай көрүҥүн старшай судьуйата Станислав Егорович Афанасьев. Дьарыл курдук өссө биирдэ. Үһүс миэстэ Айсен Семенов, Өлөөн улууһа. Иккис миэстэ Егор Иевлев, Таатта улууһа. Уонна хапсаҕайдаһан тустууга муҥутуур кыайалаан таҕыста Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Дабыт Колесов. Нервасалах күнү көрөөччүлэр ол курдук былаана билигин миэхэ сводный протоколу биэрдилэр почти аха бу биэрдилэр онутан эһиэхэ анаан билигин сырдатырбын көҥүллээн Бориско Камера, камера. Дьэ, Василах, күнү көрөөччүлэр билигин булан эһиэхэ анааммын мин Бу сводный протокол тутан олоробун илиибэр бу барта бар, онуттан эһиэхэ анаан сырдатыахпын баарабын. Хүрбэ үһүс миэстэ. 123 очколаах Кузьмин Николай сылдьар. 22 миэстэ 118 очколаах Николаев Данилтан. 101 миэстэ 103 очколаах Архипов Максим. 105 миэстэ 100 очколаах Кузьминский Алексей. 95 19 миэстэҕэ иһэр 95 очколаах Евлев Егор. 16 миэстэҕэ иһэр 90 очколаах Егоров Егор Үөһээ Бүлүү. 17 миэстэҕэ иһэр 85 кы очколаах Ньурбаттан Калакаров Прокопий. 16 миэстэҕэ иһэр 84 кы очколаах Емельянов Алексей. 15 миэстэҕэ иһэр 77 очколаах Климовский Дьулуур Верхоян. 14 миэстэҕэ иһэр 76 кы очколаах Мэҥэ Хаҥаластан Садыбыков Тимир. 13 миэстэҕэ иһэр 66 очколаах Суфуттан Ноев Дмитрий. 12 миэстэҕэ иһэр 66 кы очколаах Өлүөхүмэттэн Пшенников Александр. 11 миэстэҕэ иһэр 64 очколаах Гоголев Сергей Нам улууһа. 13 миэстэҕэ иһэр 60 очколаах Прудецкий Петр Верхоян Боотур спортивный клуб. 9 миэстэҕэ иһэр 59 кыайыы очколаах Старостин Петр. 8 миэстэҕэ иһэр 56 кыайыы очколаах Сивцев Эрэл. 7 миэстэҕэ иһэр 53 кыайыы очколаах Семенов Асен. 6 миэстэҕэ иһэр 52 кыайыы очколаах Курисов Иннокентий Кэбээйи. Үчүгэй Бу да бу көрөнөр да. Бу көрөнөр да. Дьэрэ, Курисов Иннокентий 6 миэстэҕэ иһэн аҕарда. Аҕардалиир Бэһис миэстэҕэ иһэр биэһин биир кыайыы очколаах Курисов Давыд Мэҥэ Хаҥалас. Төрдүс миэстэҕэ иһэр 49 кыайыы очколаах Бүлүүттэн Петров Дмитрий. Дьэрэ уонна бастакы үс миэстэҕэ сылдьар уолаттары боотурдары эһиэхэ анаан сырдатыахпын баарын ол курдук уолаттар оттон ааттар уларыйбаттар эрээри миэстэлэринэн кыратык атастаһан биэрдилэр. Үһүс миэстэҕэ иһэр Амма улууһуттан Тердон алта кыайыы очколаах Сдвижков Борис. Иккис миэстэҕэ иһэр Новгородов Никита Тердон үс очколаах. Уонна бастакы миэстэҕэ иһэр Тердон кыайыы очколаах Елисеев Айсен. Онон була уоттара эҕэрдэлээн биһиэхэ бу бастакы үс миэстэлээхтэр бу бааллар. Билигин булан бүтэһик биһиэхэ тиһэх көрүммүт таас көтөҕүүтэ буолар. Онон Петров Дмитрий үчүгэй байдык кэлбиттэн бэлиэтээн этиэххэ наада тоҕо түргэн буолбут таас көтөҕүүтүгэр олох үчүгэйдик барар. 49 кыайыы очколаах. Үһүс миэстэттэн үс очко арыттаах. Онутан бу уол тааска бастыыр миэстэ барара буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Оннотон бастакы миэстэ уонна бастакы миэстэ өссө Алексей Васильевич төрдөн очколаах, Новгородов Никита иккис миэстэ төрдөн үс очколаах, онно үһүс миэстэ Борис Дюшков төрдөн алта очколаах. Билигин Борис Дюшков оттон бэйэтэ мастардыы кини тааһыгар кытаатыан наада барара буолуо дии саныыбын. Новгородов Никита эмиэ Алексей Васильевич буутунан уонна икки эдэр уолаттар сылдьаллар. Дьэ, Хэрэбий обургу уонна түһүлгэ хайдах гынарын биһиги билигин аҕыйах кэминэн көрүөхпүт оннуттан билэрбитин курдук хапсаайга хүрбүһүс буолбут киһи тааска бастакы барар. Онон Петров Дмитрий хапсаайга алтыс буолбута уота тааска кини уон сэттис барар. Онон барыларын эккирэтэ барара буолуо. Аан бүтэһик тааска биллэн турар Давыд Колесов барар. Антон предпоследний хүрбэ киһинэн барыаҕа Иовлев Егор, онно хүрбэ биириһинэн барар Айсен Семенов. Дьэ, ити курдук буолар. Камераны көннөрүн эрэ диэбиттэр мына Влад Сипсеп. Хараза халаатыбыта. Курдук хэттис көрүҥмүтүгэр ыҥырабыт хапсаайга үрбэ Санатабын бу отбор кэнниттэн үс бол Дыгын оонньуутугар хайын үс хатыҥҥа кыттыыны ылыаҕа. Онон буллаҕына уолаттар оттон чугас сылдьаллар. Елисей Бастиан Новгородов Никита уонна Зюшко Борис үс миэстэ иһэр дьыла. Бастакынан барар Кузьмин Николай, иккиһинэн Пшенников Александр, үсүһүнэн Николай Данилтан, төрдүһүнэн Садыкбеков Тимир, бэсиһинэн Емельянов Алексей Өлүөхмэ, алтыһынан Архипов Максим Намулуһа, эттиһинэн Калакаров Прокопий Ньурба, ахсыһынан Кузьминский Алексей Чурапчы, тохсуһунан Старостин Петр Чурапчы, онуһунан Новгородов Никита Уус Алдан, он бириһинэн Сдвижков Борис Амма, он иккиһинэн Курасев Никита Кэбээйи, он үсүһүнэн Сипсев Эрэл Уус Алдан, он төрдүһүнэн Ноев Дмитрий Суофу, он бэсиһинэн Егоров Егор Үөһээ Бүлүү, он алтыһынан Климовскай Дьулуур Верхоянскай, он сэттиһинэн Прудецкий Петр Верхоянскай, он ахсыһынан Петров Дмитрий Боотур спортивный клуб, он тохсуһунан Лисия Байсен Боотур спортивный клуб, Голев Сергей сүрбэсиһинэн барар Нам улууһа, үбэ биириһинэн Айсен Семенов барар, Өлөөн сүрбэ киһинэн Иевлев Егор Таатта, уонна сүрбэ сүүһүнэн Курисов Давыд. Көрүс свободный дежурьялар умутаккаады. Маннаттан паараларынан арааралар. Дьэ оттон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ оттон аҕыйах кэминэн билигин таас көтөҕүтүн саҕалыахпыт. Таас көтөҕүтүттэн буоларын курдук бу отбордарга онно кубокка буолбутунан онно бу иккитинчи сүүрбэһэллээх хардыгын онньутугар буллаҕына биһиги куулу наар илдьэллэртэ куулбут ыйааһына дыгын тааһын курдук буолар эмиэ 110-тан таха киилэ. Семенов Старостин отрывтара хаһай диэн ыйыппыттар. Семенов Старостин отрывтарын билигин эйиэхэ анаан Сергей Неустроев мин еще баһаарыаҕым. Семенов Айсен кини сэттис иһэр уонна кыайыы очкота биэһин үс, онтон Старостин Петр гиэнэ кыайыы очкота биэһин тоҕус алта очко разницалаахтар. Онтон бу бастакы миэстэҕэ сылдьар төрдүн очколаах, онтон төрдүс миэстэҕэ сылдьар төрдүн тоҕус, тоҕус, уон, уон биир, уон икки очко отрывтаахтар. Онон була хүрбэ үс киһи баар, билигин өссө даҕаны хамсааһын бөҕөтө буолара буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Онон аҕыйах кэминэн эһиги билиэххит ким кыайалаан тахпыт уонна хас киһи баарын көрөбүт да хас хас киһи көрө олорорун билин биһидини. Онон кимиэхэ ыалдьаҕытый? Манна атын үс эдэр уол ааттара ааттарыах чугудуктар Елисеев Айсен, Новгородов Никита уонна Зишков Борис. Аны таһынан Петров Дмитрий эмиэ чугас сылдьар. Кини улаата коронай көрүҥэ. 500 киһи. 500 киһи көрө олорор эбит. Онон булан бу Петров Дмитрий эмиэ барара буолан диэн баар. Николай Кузьмин. Билигин Кузьмин Николай барыаҕа. Онно булан хүрбэ үс уол билигин таас көтөҕүтүн олохтоохторо. Онтон кимиэхэ дьаргытын суруйун диэн эһиэхэ диэхпин баҕарабын. Онон билигин биһиги бу аҕыйах балтараа икки чааһынан билиэхпит. Сахабыт сирин хаамыы улахан түһүлгэтэр үс хатыҥҥа сайын ыытыллар Туймаада ыһыаҕар үс хатын Дыгын оонньууларыгар 12 уол быстарыгар кимнээх ааттара бүгүн ааттанара өрөгөй триумфпут уораҕайыгар билигин истиэхпит. Никита. Никита Кириллин кытаат диэбиттэр. Кириллин Никита диэн кими этэргэ дэбит уола? Новгородов Никита диэн уол баарын билэбин. Дьэ, Петров кытаат дииллэр. Онон табаарыстар, хайата даҕаны билигин бэйэбит уолаттарбытыгар ыалдьыахха, хоруйуохха төһө бааргытын биллэрин, сэнэн бу уонна комментатор киһи быһыытынан эмиэ дьон кэлэрин барарын истэрбин сөбүлүүбүн. Бронислав билигин маска иисээн Бронислав дииллэр. Мин аатым Борислав диэн, Борис уонна Лав диэн эбэм биэрбиттэр. Онон булаана Борислав бэйэм маска пока киирсибэппин. Мин бу сыл көтүппүтүм республикаҕа заднийым быстыбыта онно операциянан таххыбытым. Билигин сылдьабын. Таах. Маннатан күрэхтиһиини маннык эрэ көрөбүн. Кэлэммин комментатордыым хайыын онно кэннибитер бу Иван Прокопьевич кэлэн угулла. Ону таһынан онто этиэхпин баарабын Ааспыт кэллэ уонна то билигин буллаҕына аҕыйах ыйынан олох икки ый кэриэтэ үчүгэй бастаан биһиги Дыгын оонньуутун көрүөхпүт, онтон буллаҕына Манчаары оонньуутугар бары үчүгэйдик айаннааммыт, онно эмиэ көрүөхпүт. Онно мин многоборье көрүҥэ буолуо, онно эмиэ көрсүөхпүт, онно эмиэ мин ыытабын. Мас тардыһына эмиэ ыытар буолуоҕум. Дабыт Колесовка дьабыт диэбиттэр. Дьэ, билигин үчүгэй буолара буолуо. Дьэ, Никита Колесов диэтэр элбэх хуриан иһин хуриан иһин кимиэхэ дьаргытын онон ким кими хаятыгыт бэлиэти көрдүүтү холор бу элбэх хаҥа ааттаах уоттар бааллар элбэх уола эһи билбэт буолуохтааххыт онон булаанаттан сөбүлээбит уолаттаргытын холобур дааннайдаах эбит инникитигэр потенциаллаах эбит инниҥит холобур бэйэҕит эмиэ санаан ахтан ааспыт буолуохтааххыт оннукутун эмиэ көрүөххүтүн наада Димасик кыта Димасик диэн ааттыыллар эбит бу уолу манталла дьарыктана сылдьаммыннар кинини Димасик диэн ааттыыр буолуоҕум оччотугар Мария Яковлева оннук ааттыыр диэн тема. Онотон бэйэм ханаабын кыратык үллэстиэхпин баарам бу карантиммыт, пандемиябыт үчүгэйдик барыта тохтоон хас биирдии күрэхпитигэр маннык элбэх бай көрөөччү баара буоллар наһаа даҕаны үчүгэй буолуо бу YouTube нөҥүө туһаммакка бэйэм бэйэнэн эк куоласканан манна элбэх бай киһи баарынан дьэ ыһыы-хаһыы бөҕөтө буолуохтаах этэ дьэ кырыһыбай хапсыһыыларга тохторго бартыгар оннотон этиэххин баарым спортсменнарга эмиэ оттон ол күүс көмө буолар Холобура хас биирдии киһи маннык баайы сахана кытаат, баран ис, тостума, ньоҕойдоос инньэ тахтарына киһи истэ-истэ онтон хэниэттэн хэниэ ылар, күүстэн күүс ылан баран халҕыы баран иһэр буолуохтаах. Дьэ Елисей Пасьяҥҥа кыайыыны дойдутун дьоно чыаппаралар диэбиттэр. Елисей Айсен. Елисей Айсен оттон маладьыастаата мин бу уолу ити бастакы отбор кэнниттэн үчүгэйдик иккиэн бииргэ дьэлээппит. Аны муллаан оттон бэйэтэ эмиэ бу мантыкам хатаммата мантыкам хатаммата диэн быһаарыммыта оннуттан инники көрүүтэ үчүгэй баай холор киринчи биир сыллаах уол диэтэххэ олох аҕа саастаах киһини курдук кэпсэтэр үчүгэй баайдык оттон өйдөһөн бартын олоҕун туһунан кыратык кэпсээн сырдатан ааспыт ону таһынан дьарыгар уол фанат бу биһи күһүн сезонбутун хаҕалыырбытыгар оннуттан күн күн даҕаны көтүппэккэ күн аайы баар булар ону таһынан бу Новгородов Никитины кытары Кузьминскай Алексей эмиэ кэлэннэр күн аайы сылдьаллар этэ үксэ бу уолаттар бары Модуҥҥа дьарыктаналлар барыларын кытары тэҥҥэ көрсөбүн. Онон буллаҕына тоҕо эмитэ туспа ыйытыктаах булаххытына эмиэ ыытан биһиэххитин сөп. Дабыт Колесов хаһа сиһэри диэн ыйыппыттар. Дабыт Колесов уопсайа бэһис миэстэҕэ иһэр, кини биэһэн биир кыайыы очколаах. Онон онто туох баар буолан иһэр билигин. Тоҕо баар буолан онон булаана арааһынай таас диэн оттон араа эмиэ туох лотерея оҕус холобура ити хайдах сүүрбүккүттэн хайдах хапсаайдаабыккыттан хайдах мастарыспыккыттан бартыттан биллэрэр. Холобура эн дьарыкка больнай барар буоллахха манна күрэхтэһиигэ кэлэҥҥин ити ол сүүрэҥҥин хайааҥҥын заднийын иһин бир күүрэр ону мас таас көтөҕөргөр буллаҕына үксэ заднийын олох олорооччу ону таһынан бу инникээҥҥин буут быччана уонна бу сискэр баар көхсүн көхсүгэр баар сиһин быччыннара хаамай күрэллэр. Элиин диэн оттон маннык күлүүстү туттунара биллэн турар иһин биир маннык ыгар, иһин биир били түһэрэ сатыыр, онтукан оттон уолаттар тулуйаллар. Ол иһин оттон характер киирситэ. Бу таас көтөҕүтэ иһин биир кыах уолаттарга барыларыгар баар, иһин биир хас биирдии уол барыта түөстэригэр үөһэ таһаарар. Эрээри барарга, барарга дьэ кыах наада. Хаамай ыарахан бастакы барарларга кинилэр кинилэр була планка уураллар. Ол иһин бүтэһик барар була үчүгэй дьоҥҥун эккиртэҥҥин кытаатахха наада. Борис Егоров быраатын дуо диэн ыйыппыттар. О, я манна Егоров Егор диэн уолу кытары хааска түһэр диэбиттэрэ иҥ майгынаталлар аһа диэбиттэрэ. Анна көрүөхпүт. Бастакы уолбут киирэн турар, ол курдук оттон. Икки мүнүүтэ бэрилиннэ, ол курдук бастакыннан саҕалаата. Кузьмин Николай киирэн турар түһүлгэ. Киллэх ыарахан кумаҕы илдьиэҕэ Мэҥэ Хаҥаластан. Бу кэлэр дыгын онньутугар элбэх саҥа тахсыа. Оннук Николай Кузьмин. Мин эмиэ оннук дьаһаныыбын. Ото үчүгэй буолан саҥа ааттаххара хаһан баҕар үчүгэй. Ол курдук Вячеслав Дьяконов диэн хаҥа уол аата ааттаммыта. Онон буллаҕына Кузьмин Николайбыт айанаата. 20 метрин илтэ. Кузьмин Николай айаннаан иһэр. Кыра уолга илдьэрдээх уол буолан биэрдэ. 30 метр буолла. Бу уолтан оруоһунан кыракый ити көрөн биһиэхэ таас олох кини аҥара буолан хаалар. Айсен Семенов аа блин ньоҕойдоһон барыхтаах отой. Кини хэттис миэстэҕэ иһэр. Онон була блин ньоҕойдоһон барыхтаах. Чөрдө метр буолан эрэллэр. Онно билигин көрүөхпүт. Ньоҕойдоһон эрэр. Бу хаамтара бұл уже номно ньоҕойдоһуу курдук буолар. Ото ньоҕойдоһон баран эрэр диэн буолар. Аны манна судьяларга эмиэ туспа кыах наада. Холобура, олор хас биирдии тааһы көтөхтөхтөрүнэ бараҥҥын эн көтөҕөҥҥүн тэптэ миэстэтигэр уруоххун наада. Пшеников, Өлүөхүмэ. Оу, ксэ, дьэ уонна чордон тахха метрэ тиийэн баран түмүктээтэ. Мантан көрдөххө, чордон икки, чордон үс курдук. Билин этиэхтэрэ хас метринэ дьибитин. Мерканы этиэ охсуохтара. Итинтэн кээмэйдээбит улаханна көҕүрүтэ охсон уонна сүүрэн кэлэн этиҥ. Так, кэлэн эт. Эрэ билин сүүрүнэн истиэхпит хаһабарбытын Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас уола уонна уола эҕэрдэлээн биһиэхэ кини күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Чөрдөн 4 метрэ 18 диэллэр. Дьэрэ, кый хот иннин дикки бара тур Димасик диэтилэр. Ол курдук Николай Кузьмин бастакы результата 4 метрэ 18. Дьэрэ, билин салгыы Александр Пшеников Өлүөхмэ Баатыр спортивный клуб иитиллээччитэ айаннарын көрүөхпүт. Отон мин хайдах эрэ хайыбын наар масчыттар ыраах бараллар дии саныыбын. Тойтергин отон таас көтөҕүтүгэр аан маннай улахан рекорду Виктор Дагалап олохтообута. Онно сүүсчэ сүүс хас эрэ метрэтэ точно өйдөөбүт кини мастардык. Онтон Антон Тойтонов олохтообута сүүс сүүрбэттэн таххана барбыта. Оннон онтон билиҥҥи рекорд популярный биһиэхэ Дьулустаан Наговицын була. Дьулустаан Наговицын мээнэҕэ таас баатыр диэн ааттаабаттар. Дьэ санныгар быраҕар көҥүллэммэт дуо диэбиттэр. Һоу, санныгар быраҕар көҥүллэммэт. Бу уолаттартан хайалара буолбут отборочнайдарга барытыгар кытынна диэн ыйыппыттар. Маннаттан үчүгэй байдык этиэхпин. Бу Емельянов Алексей барытыгар кыттыбыта. Кузьминский Алексей бастакы кыттыбатаҕа. Новгородов Никита барытыгар кыттыбыта. Сипсев Эрэл барытыгар кыттыбыта. Бурдецкий Петр бартыр кыттыбыта, Петров Дмитрий бартыр кыттыбыта, Елисеев Асен бартыр кыттыбыта, Гоголев Сергей бартыр кыттыбыта, Айсен Семенов бартыр кыттыбыта. Онно бүттэ. Далее Александр Пшенников айаннаан иһэр. Бу уол бэйэтэ 70, 72 киилэккирдиэр ыйааһыннаахпын диэн эппитэ, 5 метрэҕэ тиийдэ. Жеребий таттылар да эбэтэр хайдах ыйааһын бэрээдэгинэн бардылар диэн ииппиттэрин ничего да көстүбүйдэ быһааран этиэхпин баарабын. Холобура хапсаайга бастакынан көппүт уол хүрбэ үһүс миэстэ буолбут уол тааска бастакы барар. Биометрин ааҕан алта уонугар кэлэн сынньанан турар. Оннук курдук буолар. Александр Пшенников. Успейдаан ханньананнар диэммит Бахаребий оннук быраабыланан барар. Эрэ буол хаалга турама барда. Итларда. Дьэ Александр Пшенников баран иһэр хэтте уонна лаппа ааста. Алтыс көрүн эрэ, көрүн кэннэ топ-5 этэрэ баһааласта. Эрэ Петр Евростепейханан топ-5 этэ хумарын топ-5 бэһис миэстэҕэ иһэр биһин биир очколах Колесов Давыд, төрдүс миэстэҕэ иһэр төрүн тоҕус очколах Дмитрий Петров, үһүс миэстэҕэ иһэр төрдүн алта очколах Зюшков Борис Амма, иккис миэстэҕэ иһэр төрдүн үс кыайыы очколах Новгородов Никита уонна бастакы миэстэҕэ иһэр Чурапчыттан Дьокуускай хамаандатын кытта сылдьар Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ төрдүн очколах Елисеев Айсен. Уопсайга Елисеев Айсен бастаан иһэр. Төрдүн кыайыы очколах Александр Пшенников 100 метрэҕэ кэллэ. 90 метр буолла. Ок, биһиги картык көстөн ылыбыт онно. 100 метр. Эрэ 100 метр буолла. Үчүгэй результат көрдөрдө. Александр Пшенников өссө да барар туруктаах сылдьар. Ити бастакы биэс уолаттартан хайалара көрдүүлэрэ тааска ордугуй диэбиттэр. Манна бу биэс уолаттан Петров Дмитрий таасканар бастыыр иккис күҥҥэ чемпион кубогар барбыттара Дьулустан Ноговицыҥҥаттан иккис миэстэ буолбута, манныгы отборочнайга бастакы миэстэ буолбута. Тааска 200-тэн 200 метринэй дьер уол буолар. Аны билин көрөхпүт ата ырбыт аҕай хэп кини. Сүүс уоҥҥа лаппа чугаатта. Нэрэ, Александр Пшенников ньоҕойдоһон баран иһэр. Көрөбүт, оннотон биллэн турар, манна оттон киһи ньоҕойдоһор кэмэ буолан үөскээн турар. 110 метр буолла. 110 баар. Ася халгыы барабын этэ. Тэ билэн бу бүтэһик көр оу тохтоото оны 111 иммала. Дьэрэ билин истиэхпит хаһа барбытын. Манна чугас ииппиттэр ити кыыс аатын ыйытара баар. Ити фотограф кыыһы бэһээҥиттэн баһа уолаттар булаллар. Еще баа кыыс дьэрибиит аатын билэр баһаалыста. Нүөмэр нүөмэр баар да иннилэр манна. Александр Пшенников результата 110 метрэ 11 сантиметр. 110 метр 11 сантиметр. Айсен Семенов путевка ылбатаҕына дьэ кыһыы буолсу. Оннук баба. Ааспыт киисигэ хайыахтаах ата төрдүс миэстэ буолбута оннуттан очколара тэннэспитэ. Онно дьигинэн кыайар шанстаах этэ. Владимир Федоровтыын тэҥ буолбуттара. Дьэ Николаев Данил Чурапчы уола баран эрэр эн бу 2010 сыллаах ыытыллыбыт Чурапчыга Манчаары оонньууларыгар оҕолорго саха многоборьетын чемпиона сылдьар. Номнуо аҕыс сыл ааспыт эбит. Бу уолу кытары тэҥҥэ киирсэ сылдьыбыппыт. Мин Манчаарыга 2010 сыллаах оҕолорго мастардыспытым. Бу уол туохха барбыта. Саха многоборьетыгар бастаабытым, мин маска бастаабытым. Денис Заболоцкай тренерэ хаһатыыр. Ол барда түргэн хоосуга тэтимнээх хоосук баран иһэр. Чолдо метрин аһарда. Эрэ билигин көрүөхпүт. Бастакы миэстэҕэ пока Пшенников Александр иһэр 110 метрэ 11 сантиметра барбыта. Зишко Борисовна настройканы сылдьар. Дэлэ Данил Тан Николаев номнуо ньоҕойдоһон кэлэн эрэр. Дмитрий Петров үлэтэ маҕаһыыҥҥа мал грузкалыыр диэ, бэйэтин спеһэ бу култаһар уол явналар диэбиттэр. Ата Дмитрий Петров тааска ха манна тотуора айылҕаттан даҕанайдаах уолаттар бараллар быһалаах диэн. Бэлиэтиэтиэх Хумаровын. Урукку дьылларга да 110 120 метрин дьэрэ булахан олох үчүгэй уол быһытынан аатырар булаха билин оннук буолбатах. Того курдук Данилта Николаев Сэттис көрүҥүн таас көтөхөтүн түмүктээтэ. Уолу эҕэрдэлээн биэриэххэ. Баччаҕа кэлэн бэйэтэ үчүгэйдик күрэхтээн түмүктээтэ. Результата. Ыҥырыллар Тимир Садыкбеков, Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Емельянов Өлүөхүмэ бэлэмнэнэр. Хас тетини? 60. Ол этэн эрэр Ол результат. курдук Данилта Николаев Чурапчы результата 61 метрэ 10 сантиметр. 61 метр 10 сантиметр. Онно иккис миэстэҕэ таҕыста. Үс уол барбыт уолаттар. Тимир Садыбеков Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Емельянов Өлүөхүмэ. Так, спортсмен итиннэ 2 мүнүүтэ Билигин Тимир Сыдыкбеков Мэҥэ Хаҥалас уола барарын көрүөхпүт, хайдах барарын. Илиитигэр туохтаҕына эриллиитэ оһох Мин результатын ити биири сыһыйтым гына. Суох буолуохтаах уонна Сардиары ылла. Тимир таанылла уонна дьабарда. Сүүрбэ метрина бара оҕуста. Нэрэ ол курдук оттон. 30 метрин ааста. Тимир Сыдыкбеков отой бэккэ барда. Олох 5 метрэҕэ эрэллээхтик түргэнник Дьэ киирдэ. биометратын иттэ. Биометратын илдьэн баран дьэ бастакы бастакы эрэ. Нэртимис Сыдыкбеков, Сыдыкбеков сынньана олорор. Онотон суруйан иһин кэпсэтиэххэйин, комментарийга ыытан иһин мин эһиэхэ туох билэрбинэн билбэппинэн бартын эппиэттиэҕим. Дыгын онньутун туһунан, многовористар туһустарынан, уолаттар баатырдар тустарынан Тимир Сыдыкбеков халҕы айанаата. О, хайдар охтоох чабайдык сүүрэн иһэр, хайдара атаҕын соһор. 60 метрэ. Дара. 90 метрин ааста. 90 метрин ааста. 100 метр. О, сүүскэ тохтоото. Уонна 100 метрэ кэлэн баран уол спокойно ууран кээстэ. Дьэ, Тимир Сыдыкбеков иккис миэстэҕэ таҕыста. Түөрт уол барбытыттан. Тимир Сыдыкбеков результата ровно 100 метрэ. Салгыы билигин Емельянов Алексей. Алексей Емельянов Өлүөхүмэ бэлэмнэнэр Максим Архипов Нам. Манна буллаҕына кур бу кэнники быраабаны көҥүллэмэ буолбута. Никанортан привет үһү диэбиттэр. Дьэ, Никанорга эмиэ Дараоловтан Валерий Никаноров диэн эмиэ биир ааттаах уол оҕото бар. Кэл эрэ манна кыратык сэлэһиэххэ. Онно биир быраат кэлэн иһэр. Кэлэн манна олоппосто ылынна олор кыратык кэпсэтиэххэ, сэлэһиэххэ. Уоннатан эһэнньигитигэр эдэр ыччаттарга 70 киилэҕэ Саха Республикатын биир биллэр күүстээх сулуһу олорор Василий Захаров дорооболорун. Эн хаһан кыттаанытта? Кыттыктаа диннааны травмалабытым. Бастыы этапка бэлэмнэ дьүтүм. Травмалаах ажаам билей. Бу уолуттан бу уолу билэр буллаххытына үчүгэй, бу уол була бэйэтэ мастер дыһык буолар. Тон оҕо сылдьан тустуу гытымыта. Хэтте тустуудум. Онно не мое диэтиннэ. Тэһэ булаабытым. Булаабыт. Нэрэ Алексей Емельянов айаннаан иһэр. Пресс баска дииллэр. Пресс баска диэн хос ааттаах буол. Аттыбар кэлэлэрим. Дэрэ, Асен кытаат лучше диэбиттэр. Дэрэ, оннон тон бэйэмэтэрин ыйтта Алексей Емельянов. Алексей Емельянов быйыл үчүдүк фанатан дьарыктана дьабыта. Эн кэлин билим одуҥҥа баарга? Биддем Эми иккен травмаланан бараммыт огуйду кыдьабыт. Иккен коллегалар олорот. Түлүтүү я. Саҥата үчүдүк иһиллибэт диэбитим. Маны улахан оостук. Бу Алексей Захаров бииргэ төрөөбүт быраата олор. Алексей Захаров диэн уолуттан эмиэ спорт спорду сэҥээрэр уолаттар билэр буолуохтааххыт. Мин аан бастаан Боотур шоу диэн күрэххэ балык быдьаһааннар көрбүтүм уонна оо дьэ ыарахан киһи дьаһанаабыт уонна көрөн бараммын. Дьэ Алексей Емельянов 70 метраҕа кэлэн олорор. Да, маска хайыһан этини, туох тяныгыны манна кыттыбытын этоллар. А то помост көрдөрөхтээдэ. Ос көрдөрөхтээдэ. Дьулуур Климовский бастаабыта, е? Эн дьиэнэн кисер уоттаран баалар. Емельянов Алексей, Борис Движков. Бары кисер уоттара. Кисер уоттара да. Кеттис көрүҥүн бэккэ. Күрэхтэһиитин түмүктээтэ Алексей Емельянов. Уонна хаһа барбытын билин истиэхпит. Билигин барар. Билигин барыга Архипа Максим нам улуһа хаама эдэр уол. 2 сыллаах уол барар. Эн хасылаат ини? Уже кырдьаа сөйкүм. Алексей Уже хүрбэлээх уол. 1 метрэ 30 сантиметр. 1 метрэ 30 сантиметр. 39. Дьэрэ, маннатын Дмитрий Петров диэки дьаачылар элбэхтэр. Максим Архипов. Төрдүс сыабытта. Бэлэмнэниэҕэ Прокопий Колокаров, Ньурба. Бастаата даҕаны биир очколаах. Васяҕа привет дииллэр Анастасия Захарова. Вер, аймаҕым быһыла. 5 уол Эдьиийин да. Александр Пшенников, Өлүөхүмэ. Дьэрэ билигин Архипов Максим уонна Каракара Прокопий. Отен бэн дьарыкка хаһа барааччыгын холобур. Чугаһан туга соҕустаны. Тас да. А, таас. Тас. Хаячым Барааччы Да. Мээнэ. Мэниктээн. Мэниктээн. Зачетка барбадам. Ата күндү көрөөччүлэр билим аҕыйах кэминэн бу үксэ 2-2-1 сыллаах уоттар энники күҥҥэ дьаларын көрүөхпүт. Бүгүн даҕаны көрдөрөр бу Елисей Пасин 2-1 сыллаах уол, Намгордум Никита 2 сыллаах уол, онно Борис Движков тоҕоһун этте сыллаах уол. Уже оннук уоттар билигин инники күҥҥэ сылдьар буолтар, онон булланан бу эдэр көлүөнэттэн ыйыталаан кэпсэтэн хаалар ханаата. Архипа Максим диэн бу күрэхпит хаамай эдэр уола барда. 2-3 сыллаах уол. Бу уолу билэҕин да эн? Отой бастыҥ көрө. Мин эмиэ бастыҥ көрөбүн. Эмискэ баайа кэлбитэ бу Юрий Афанасьевич Эверестовка дьарыктаналлар үһү. Нам улууһуттан. Хада уол бэккэ барда батта. Бииринэн барыппытын наада. Тау курдук. Таас ыйааһына 110 килэ. Саҕалаата. 100 метрини Бэйэтэ ыйаана кыра буолар. Бэйэтэ олох көрдөххүнэ Хэттон да курдук ти. Метры буолла. Ону то манна айылҕаттан эмиэ дааннайдар наадалар туспа холобура. Били былчын буолбакка эрэ иҥиир эмиэ үлэтэ буолла онно. Чордун метрэҕэ чугаатта. Ата дыгыҥҥа кыттыах ханаа бар дыча. Баара. Ата бастыы этапка кисиэхтээдим. Понедельникка травмалабытым, уонна суббота первый этап буолбута. Бастыы этап отборочная. Ачча. Связка бараабыта. Представителлэр инде чугаабаппыт. Эрэ пока эрдэ. Судьялар Эрдэ биэриҥ эрэ. Ыраахтан, ыраахтан. Баска быйыл Москва хайаспыта республика диэбиттэр. Дьара бу. Тораабыт. Хас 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 кругтаах Дэ. Алта, бес алтыда. Бүттээти биһон метрдигэр тиийбэтэ Максим Архипов, но Максим Архипов өссө биирдээҕиттэн Максим Архиповы эрдээн биһиэхэ Никита сыллаах уол бастакы манна күрэҕэр кэлэн сүрэхтэнэ сылдьар. Хэттон килэҕ киирсээн быйыл дии. Сергей Константиновка хоттобутун. Аха, уонна уонна Айсеҥҥа да. Мин быйыл отой көрбөтөҕүм дии. Билбэппин даҕаны быйыл кимнээх миэстэлэспиттэрин тоойторгин бэйэм киисээт даҕаны араазы буолаһа киирэн хатанам испитим. Лидер оҕоннор лидердара тараалбыта. Киирэн ким Никитин Вова кэпсиирин курдук үчүгэй убайдык ыраах буолан туран Дьулустаан Наҕыыссын үөһээ хайыр дүр турбутун ох саанын ытан баран бэйэн эмиэ ханна гаастаабытын диэн манна киирэн этэллэр. Дьэр Архипов Максим хаһа барбытын истиэхпит. Максим Архипов результата 4,5 метрэ 68 4,5 метрэ 68 сантиметр. Секторга ыҥырабыт Прокопий Колокаров, Ньурба, Бэлэмнэниэҕэ Алексей Кузнецкий, Чурапчы. Дьэ, тааска взрывной быччыннаатта охпуолаах. Отоннук, оннук диэн эмиэ этиэххэ, холобура, Дьулус, Дьулустаан Ноговицын бэйэтэ тааһын ылан баран, скороһын, аха, скороһын уларыппак, оннук биир тэтими тутан баран бара-бара турар, холобура. Ону сылайбыт да, сылайбатах да диэн киһи атаан баһаарбат, сирэйэ даҕаны уларыйбат, хайабат даҕаны диэн курдук. Онто үксэ ман бу кырай ханаах уоттарын барыта үксэ взрывной уоттар. Прокопий Калыгаров күөх Ньурбаттан. Дьэ билигин Калакара Прокопий Ньурба уонна Кузьминский Алексей бэлэмнэниэҕэ. 12 сыллаах уолаттарбыт манна хаста уолба. Калакаров Прокопий Мияна кырыла. Эттон. Аастаах уолаттарбыт. Бу биһи күрэхпитигэр хаамай аастааҕынан ааҕыллар. Бүгүн оонньуутун Архипов чемпиона. 4,5 метрэ 98 сантиметр барда. сыллаах төрүөх. Бэйэтин историятыгар Дыгын оонньуутугар кыһыл букваннан киирбит Петр Старостин. Эрэ. Ону таһынан кини бастаан баран өссө миэстэлээх дьыбыта. Калакара Прокопий Нербо буола барда. Биһиэхэ Прокопий Калагаров. 1992 сыллаах төрүөх буолар. Бу уол буллаҕына бэйэтэ дьарыктаммытыттан соторутааҕыта буолар. Манна оттон хайан эттэххэ балтараа сыл ыйын буолла буолла. Икки сылыгар тиийэн эрэр буолуохтаах, ата кыттыбыта сыл буолла. Чордон метрэ. Давыдов Петрга дьарыктаналлар, Владимир Федоров буоланнар Иккиэннээх бииргэ дьылларын таһынан өссө биир Давыдов Петр диэн эмиэ 2003 сыллаах уол оҕо бар, ол ол кубок чемпиона кыттыбыта. Тохтообокко бара турда. Ол тохтообокко барда. Оттон Скоро түргэннэ. ата тохтоотоҕуна мөлтүүбүт диэн билэрэ буолуо. Уонна бу манна сынньаныктаах эбит. Уол көрөн тохтоон сынньанна. Эрэ, Калакаров Прокопий. Чүчүбэ э хас буолла? Хэттэ буолла да. Эрэ Калакаров турда уонна алгыы гаастаата. Тагеры аҕуһана аҕуһа метрин ааһан тоҕуһа метрэ кэллэ. Дьэ Калакаров үчүгдүк барда. Билигин 100 метрэҕэ Сыдыкбеков Тимир бар, ону 100 метртэн арый аҕыйах сантиметр эптэҕинэ номнуо биир киһини ситэр буолар. Метр курдук хаалан баран дьэ. Пшенников Александр 110 барда да. Александр Пшенников пока бастакы миэстэҕэ иһэр. Кини 110 метр оҕоһон 1 сантиметр барбыт. 100 метрэҕэ тиийиэм дьаһаныгын да. Тиэрэ буолуо. Дьарыкпын хитистэххинэ Онно 100 метрэҕэ тиий. А так оҕо дьэ холобур баҕаһана барда да маннык тыгыҥҥа кыттыым хайыам дьэ. Баара. Ото уже улахан гаастарга бар. Оксе дьэ Калакаров 110 метрин ааста. Билигин 110 метртэн өссө 1 метр бартаҕына бастакы миэстэ оххор Калакаров Прокопий. Онон бу уол хайдах барбытын манныгы отборга сырдатыахпын баҕарабын эһиэхэ. Метрлерге кэлэн сынньаныахтааҕын эрдэттэн домашний заготовкалаабыт буолан. Калакара Прокопий таас көтүүтүгэр 106 метр 96 барбыта биир ыйаннана өттүгэр. Билигин онтукутун лаппа тупсаран сылдьар. Оук, хаддар сиһэ ыыппата. Сиһэ кыайбата тираата уонна дьэ хаамтаран Уоннаттан бу нүөлбин закрепляллаатылар. Бу мээнэҕэ буолбатах. Маны буллаан отон күндү көрөөччүлэр өскөтүн эһиги Бу саас кэлэн эрэр булт сезона хаҕаланан эрэр, кус сезона хаҕаланан эрэр диэммин мин бэйэм саа онньутубун, оннуттан ким саа онньутугар кыттыан баҕарар киһи ити нүөмэргэ ватсапка суруйарын, онно бартын эһиэхэ сиһилии быһааран биэриэҕим. 15 бириис баар, стиральная массыына, робот-пылесос, гриль, инньэ кутутар блендердэр туохтар бааллар, онон кирэҥит өскөтүн эһэ интириэһиргии булахына суруйарын. Сүүйдэханатабын саа ымыр 105 Анитовна киирэн күрөхөтөн баран бакырара. Дьэ, салгыы Калакара бэйэтэ мумашник буолар урут. Уруккута мумашник диэн эппиттэр эбит. Ээ, бу мантыкытын мин билбэт эбиппин. Хаддар анаар, хаддар көрсү хэмэ баахир киһи, киһи хаддар охкуһук, охкуһук киһи диэн хаддар ханаават ханаан да көрбөтөх эппин. Фотограф кыыс ыстаана куулбут курдук энньаати. Атын туох була билигин кыргыттар билин муодунан батыһаллар, таҥастара бастара буолуохтаах ин диэбит курдук буола дьаһаныы. Балта. Сүүсүп балта. Уол отон сүрбэ метринэн тупсарда. Холобур бэйэтин манныгы результатын. Оһо. Дьэ уонна так Прокопий Калакаров эмиэ эҕэрдэлээн биһиэхэ кинини күрэҕин түмүктээтэ уонна бастыҥ результатын олохтоото. Уонна Владимир Федоров кэлэн туруора сылдьар. Күрэхтэһиибитин киэргэтэрин иһин барҕа махтал. Уонна билиҥҥи результатын билиэхпит. Эти старостин Петр хапсаайга маннык буолбут диэн ииппиттэрин Эти сөпкө көрөн эппиккит Михаил Сосин бу уонна улаан эти сыһа таххыбыт сводный протокол билин көннөрөн бараннар биэрэхтэрэ миэхэ. Бэлэмнэниэҕэ Петр Старостин, Чурапчы. Дьэ, Ача Петр Старостин уларыйан биэрэхтээхпит. Ол хапсаайга барбытынан билин эһэрбиэннэн уларыйан биэрэхтээхпит. Иван Иванович кэтий. Сыһа балин гитара турар де. Дьэ, уларытан биэрдибит ол курдук буллаҕына биллэн турар, оттон күрэххэ иһин биир кыракый буккуур буолар, онон булааччы өскөтүн көрө буллахханнык этэн иһэргит үчүгэй. Старостин Петр очкота 5 эбит, онно кини ахсыс миэстэҕэ иһэр. Олор манна маарын 5 диэн суруйбут. Дьэ, Кузьминский Алексей барда. Травмалаах дьарыга. Задняя травмалаах дьарда. Чимээ республика маска ылырда. Эрэл сүпсэ. Улахан растяжение бута. Дьарыгы икей. Отон эн товарыһым бо дьэ уонна оҕунан ытарыгар долгуйар этэ да холобур блин дакаастык ханаада инньэ ханаалар бааллар. Хайыр этэ дьон уже янна миха эрэнэттен хайыр этэ. Ол иһин онтон долгуйар биллэр этэ хаддары хаддары дьиэ байдык ыталаабыт. Дэрэ биэһэ миэтэрэ тиийдэ. Борислав Степанов, Борислав Степанова Марианна Николаевна диэн эдьиийин да ньүмүгү. Ох, Марианна Степановна диэн эдьиийим буолбатах. Олоруон наада. 70 метрэ. Балта. Балта алын Дэрэ ол курдук Калакара Прокопий 126 метр оҕоһун түрдү бардан Гаврил Сиэпэйи ханан эче уточняйдан бистим. Дэрэ Алексей Кузьминский эче бу Вася тилин курдук кини задняя растяжениелан баһынчар, уунан баһынчар, ону задняя диэн осен аныр куһаҕан хаппырыс быччын буолар. Дьэ бардара киһи элбэх хамсаныытын бартын бүөлүүр. Онутан мастардаһыттар олоо үчүдүк билэллэр, онно ыстаныктар, сүүрүктэр үчүдүк билэр буолуохтаахтар задняя быччын хайдаҕын. Кимиэхэ даҕаны киһи баҕарбат ыарыылара, инньэ олох. Көрдөххө, кыркы быччын тоққо тоһо тиһанныгын даҕаны бартыгар баар буолар эбит. Дьэ, ньоҕойдоһон барда. Ох, хайдах эрэ охтулуйан охтон түстэ. 10 метрин аһаран баран тохтоото. Ол курдук Алексей Кузьминский, Чурапчы. Хаһа барбытын билиистэ. Уонна ол сүүрүнэн барда. Бэлэм билик ыҥырабыт Эрэл Сипсеп Уус Алдан. Бэлэмнэниэҕэ Никита Новгородов Уус Алдан. Дьэрэ, бу кэнтэн Эрэл Сипсеп барар үһү, онтон Новгородов Никита. Никита хаһас иһэрий диэбитэ. Никита Новгородов иккис миэстэҕэ иһэр төрдүн үс кыайыы школа. Билигин сотору кэминэн кини барыаҕа Эрэл Сипсеп кэнниттэн. Онто билигин истэбит Кузьминский. Алексей Кузьминский результата аҕуһан биир метрэ 70 сантиметр. Аҕуһан биир метрэ 70 сантиметр барда. Никита Колесов разминкаларын көрөбүт. Эрэл Сипсев, Уус Алдан. Бэлэмнэниэҕэ Никита Новгородов, Уус Алдан. Эрэкки Уус Алдан уолаттара баран эрэллэр. Эрэл Сипсев, Уус Алдан, Боотур спортивный клубунан Никита Новгородов, Уус Алдан. Бу уолаттарыттан оскуола эрдэхтэриттэн бииргэ эппитим курдук Иван Прокопьевич Бүллүскэйгэ биллэннэр биһиги дьарыктаныахпытын баҕарабыт дьон оскуола үөрэнэ сылдьаннар кэлбиттэрэ. Тохсус класстан да? Онусту. Тохсус тонусту класстан кэлэннэр дьарык модоҥҥо сылдьаллар этэ. Кып-кэрэ кып-кэрэ уолаттар. Онно ол саҕана Иван Прокопьевичка туох диэн хоҕо этэ, холобур оҕолору дьарыктаабат этэ оччолорго. Онно тэбис тэҥэ улахан уолаттары кытары кэлэн дьарыктаналлар этэ. Никитабын кэтэһэбин диэбит. Дьэ бу Светлана Жиркова диэн мин анааккан үчүгэйдик өйдөөн хааллым. Хас бастыы күнтэн көтүппэккэ үчүгэй бартын көрөҥҥүн тэҥҥэ дьону кытары уксаҥҥын диэн үчүгэйдик бартын көрө олорбутун. Дьэ эрэл Сипсап бэлэм турар. Икки мүнүүтэ ити Эрэл Сипсеп хапсаайга куһааман докуон биирис буолалла. Онно то сүүрүүгэ бо. Э оня түмүн. Хапсаайга 15 буолар. Сүүрбэ метрина аара оста. 30 метрина аара оста. Бу Эрэл Сипсеп сүүрүүтэ отой үчүгэй буолааччы уонна тутум эргийиитэ үчүгэй буолааччы. Оҕо сылдьан. Билигин кини тутумугар биэһин үһү оҥорон уон иккис буолбут уонна сүүрүүтүгэр сүүрүүтүгэр былаана алтыс миэстэ буолбут биэһин алта үгүннэнэн кэлбит. Эрэл Сивцев дьарыкка лично көрөн турдахпына алта уон биирдэ эргийбитэ. Алта уон биирдэ. Боотурдаата. Онно бу картига Оттон билигин оскуола сылдьан тутуохха дарылдьыппакка дьарыктанан ол 18-19 сааһыгар кыттан манна тутумҥа миэстэлэһэллэр этэ, сүүрүүгэ миэстэлэһэр этэ буол. Онтон була биллэн турар билигин оттон эр киһи буолан эрэр, кини эмиэ кыыстанан, туспа интэриэстэнэн, холобур аралдьыйар элбиир бөҕө иһин хайыыллар. Оттон манна этэллэр, манна киһи уол, боотур уол кыыстаннаҕына олох аралдьыйар элбиир дииллэр, дьарыгар хайдах эрэ 100% өллөө буолар дииллэр хайыыллар. Онон эн кыстаахын да Ох дьэ, оччо ол иһин дьарыгын үчүгэй эбитиэххэ наада. Аты биллэн турар, иһин биир кыыс киһи, кыыс аймах эмиэ бэйэтэ бириэмэтин диир буон, дьарык эмиэ бириэмэтин диир буон, ол иһин оттон ыктаран сылдьар уолаттар баалларынан бааллар эрээри үксэ иһин биир бастакы кэмнэргэ киһи тапталга уйдаран дьарык иһин үөрэх ас иһин диэн умналлар бу уолаттар, эдэр уолаттары. Сүүрүгэ ким бастаата диэбиттэр. Сүүрүгэ оттон Петр Прудецкий бастаабыта кини бириэмэтэ 5 секунда 8 тиһээтэ. Онно бу триумф өрөгөй уораҕайыгар рекорд диэххэ наада. Бу иннинэ буллаҕына ким оҥорбута? Николай Обоев сүүрэ сылдьыбыта 54 секунда аҕыһын хас раз суотай аҕыһын эттэ да хаста аҕыһын икки Оукся дьэ тоҕуһун метр Уонна түмүктээтэ. Эрэл Сипсип түмүктээтэ. Дьэ истиэхпит билигин хаһа барбытын. Никита Новгородов барар. Давлин Никита Новгородов барар Светлана Жиркова уолгун үчүгдүк көрөҥҥүн айылаттан көрдөһөн. Новгородов Никита, Сдюшков Борис лидердар да. Баасалар да. Мин тааспыт бартын көрдөрүөҕэ. Оны Елисея пациентан элбэк этэ. Уол чокка сүүс сүүрбэттэн таһаардаҕына бастакы миэстэ буолар эбит. Көрүөхпүт. 1 метр Уон иһигэр сантиметр. киирэн наада. Секторга ырабыт. Балайын төшүй болар. Аа, ото еще болар. Онон Никита Новгородов. Дьэрэ Никита Новгородов хайда барарын көрүөхпүт. Борис Движков, Амма. Дьэрэ лидердэр билигин сиэсиһии, сиэсиһии болар. Манна холобур Алексей Бассен финалга таххан хаалбыта буоллар, киниэхэ эмиэ балаһыйта бу үс үс очкота 37 очколаах буолуохтаах этэ. Холобура ото үчүгэй дэтиэхтээх этэ. Аны улаанаттан биллэн турар түһүлгэ диэн түһүлгэ ардыгар биэрэр ардыгар биэрбэт. Никита Новгородов, Никита Новгородов бу күрэхтэһиибит биир лидера, анаһайын буолар. Никита Новгородов оттон тугун кэлэн дакаастыһы дьэрэммин астырамын холор дыгыҥҥа киирбитигэр дьон бөтө хааммыта бу туох айдарба уола хантан эмискэ кэлэ аллан диэбиттэрэ. Ону кини республика хэттоонтан үөһэ ыйааһынаахтарга үһүс буолан путевка ылбыта. Онон буллаҕына билигин бу бастакы күҥҥэ сылдьар. Холобура 23 уол быыһыгар бастакы миэстэ сылдьар. Олор быстара бу опыттаах ол Давыд Колесов баар, Колесов Иннокентий баар, Петр Старостин, Арсен Семенев, Борис Движков курдук уолаттар бу Климовский Дьулуурин курдук уолаттар быстарыгар манна кэлэн бэйэтин көрдөрө сылдьар эмиэ бар. Үчүгэй онно туоһулуур бу мээнэҕэ дыгыҥҥа кыттыбатаҕын көрдөрөр дии саныыбын. Дьэ, сүүрүнэ сылдьар. Ата Никита атаҕар үчүгэй бутта. Дьиҥэ атаҕар үчүгэй просто этэ этэ элбээбит буолла ол иһин сүүрүүтэйэн бытаарбыт. Үстүгүлүүн кини Отуттан Ото кини инснар да сүүрүүтэйэн үчүгэй тутумугар тутума да ото тутума билин үчүгэй онтугутан химмит дакаастыр. Ааспыкка сүүскэ кэлэн тохтоото баһылаата. Билин көрүй сүүскэ кэллэ. Сүүскэ кэлэн тохтообутугар мен мантан истэрбинэн Прокопий Николай Иван Прокопьевич мөҕөн турардаах. Манна манныгы отборга Никита олох салайа алмаһын дьарыта, онно уллаҕана кини таас көтөҕүтүгэр 100 метрини оруобуна барбыта. Билигин буллаҕына хаһа барарын көрүөхпүт. Ол кися атахпыт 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 олордо, атахпыт олордо. Дьэрэ Никита. Кытаат. Үс уоҥҥа лаппа чугаһатта. Сүүс сүүрбэтигэр тиийдэҕинэ дьэ Үчүгэй уолаттар олох элбээбиттэр Дыгыҥҥа 12 эрэ миэстэ баара аҕыйах курдук хаһан эмит Дыгыҥҥа кыттааччын элбэт элбэтиэ курдуктар да диэн. Ото бу боппуруоһу быйыл иһин биир көтөҕүллүбэт. Сүүс уонун аһарда. Аныгыскыга мин тыл быраҕыаҕым, оннотон көрүөхпүт. Дьэ билин сүүс сүр балтаны кини хитэн бистэҕин оттон бу номнуо тоҕус киһини этэр. Чугаһаабыт сүүс сүрбэ. Пока хами Анньанай надо. Лидер пока тоҕус киһи оҥорбутуттан 126 метрини илдьибит Прокопий Калагаров бастаан иһэр. Дьэ Федоров футболката кимнен ааттааҕай? Туох диэн уруктаа диэн хоруйбуттар. Онон лидер. Тим Кудухов диэн. Бесик Кудухов диэн. Бесик Кудухов диэн уруктаабыт. Дьэрэ Никита, ньоҕойдоһуохха наада. Кыра хаалла. О, давай, давай. Дьэрэ барда барда. 120 метрэҕэ кэллэ. Дьэрэ. 120 баар этэ. Дьэрэ красавчик сүүсүбэни ааста уонна Красавчик диилэр. Дьэрэ Калакара Прокопий иһитэн эрэр. Прокопий Калагаровка. Прокопий сүүрбэ биэһэскэ кэллэ. Дьэрэ Калагарова аһарда дии. Аста, аста. До конца бар диэн Иван Прокопьевич Бүлүүскэ хаатыр отон маннык Уйбааҥҥа дьарыктана сылдьар киһи быһыытынан Уйбааҥҥа дьарыктана сылдьар киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын Уйбаан хаһыыта туох курдук иһиллэр отой ханаатахха били киинэҕэ ханыыллар бытта буолуоттар били тоҕо Ван Дам ханыыр диye ону манна диэн ону улаана били киисэ хартаха кинилэр куолаһайаларына ньоҕойдоо син диир ону хайдах гына кыны бачча улахан киһи хаата тутан ньоҕойдоһоргор тиийэн куттала бэттиэҥин бараҕан дьэ билин истиэхпит хааларбытын Ты жесткий вообще. Баш. Дere. Новгородов Никита хааларбытын билин көрөхпүт. Да, Никита Новгородов результата 130 метре 0,1 сантиметр. 130 метре 0,1 сантиметр. Онно бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Миэстэҕэ таҕыста. Аны билин Сдвижков Борис эмиэ биир кытаанах характырдаах Амма оскуолатан ааспыт уол баран эрэр. Борис Движков эмиэ биир лидерынан сылдьар. 2010 сыллаах 2010 сыллаах Ытыгын Ньузун кыттыылааҕа буолар Сахаачча Сахаачча многовойта кыттыбыта Миннэйгэ эмиэ кыттыыны ылбыта. Онон буллаҕына отой биир улахан баай опыттаах киһи Дьэрмантыган. Дэрэн Геракл кыах диэтилэр. Борис эмиэ бу үсүһэр киирэргэ биир эмиэ күүстээх. Борис Дюшков билигин эмиэ сүүс холобура сүүс биэһиҥҥэ тиийдэххинэ номнуо үсүһэр киирэллэр бу уолаттар. Эрээри барыта сэттэ уоннары киирэллэх уолаттар мустан хаалбыттар бастакы үс миэстэһигэр. Ол иһин тааска биллэн турар ыарахан баһын биир бэйэн ыйааһыҥыттан лаппа ыйааһыннаах тугу илдьэр. Тааһы көтөҕүү эмиэ туспа бэйэтэ методикалаах, маннык скоростаан барыта или биһиги Борис Дюшков ким билбэт буолан Эҥсиэли хочотун Нам улууһун күтүөтэ буолар. Нам улууһун Чирковтар дьиэ кэргэттэргэ. Онто бу маннык өрөспүүбүлүкэлэргэ Борис Дюшков оннуттан бэйэтэ мастер дэһик, бэйэтин спеһэ мастер дэһик буолар, соторутааҕыта армия баран кэлэн дьарыктана дьара олох холкутук барда. Онон мастер дэһиктэр эппитим курдук били арый манна бэлэмнээх оҕустар. Систэрэ, атахтара, заднийдара, бууттара, татарбаҕа киһи да барбат. Мен холобур илии мотой халайааччы оҕо тааска тоҕорбор. Мин заднийым. Меха ме задний эрэ, задний эрэ халайаргыт. Олох күрэ алар. Тоҕуһун тоҕуһун уонна сүүс метра биир дыханиянан кэллэ. Эрэ, мен Никитин Новгородов курдук 100 метраҕа олох тохтоболоһук барда. Уонна өссө да барар кыахтаах. Чүдүк надо били. Чүдүк иннинэн баран, аха. Күс сэнэ ылынан баран, гастыан наада. Владимир Федоров уол дьонун үөрэтэ сылдьар. Өссө өссө доруобайдаппыт курдук. Эрэ барда. Так эрэ 110 илдьэ оҕуста. 110 ааста. Ол түргэн эбит. Михайлайбытын биллэрэр даҕаны олох чисто характерынан барар. Били организмын 100% туттар. Калакаров ылаллара буолуо путевкала диэбиттэр. Дьэ Оху, Аҕыйах сантиметры Никита Новгородовы аһаран баран Аны быраан кэстэ. травмалаах, аны Борис Дюшков бу түөһүн түөһүн быччана баран бааһан дьэр. Тардыын оҥордо. Эҕэрдэлээн биэриэххэ Дьэрэ буола эҕэрдэлиэххэ. Борис Дюшковка Амма. Дьэрэ. Уолбутун дьэ бүгүҥҥү көрөбүт да көрбөппүт да билигин даҕаны күрэхтэһээччилэрбит элбэхтэр. Хартыына хайдах буолар Дыгыҥҥа көрөр буоллуу буолаах уолу. Эрэ билин көрөхпүт. 131 метрэ буолу. 131 метр 94 сантиметр диэтилэр. Онон бастакы миэстэҕэ таҕыста Борис Движков. Борис Движков результата 131 метрэ 94 сантиметр. Дьэрэ уонна Борис Движков бастакы миэстэҕэ таҕыста. Так, секторга Иннокентий Колесов. Иннокентий Колесов барар, онна Петр Старостин бэлэмнэнэр. Чурапчы. Иннокентий Колесов 12 Хапсаайга эмиэ да тураабыта дии. Уонна алтыс миэстэҕэ этилэр. Иннокентий Колесов уопсайа алта көрүҥ кэнниттэн алтыс миэстэҕэ иһэр биэһин икки кыайа очколаах. Онон эмиэ чуп-чугас сылдьаллар. Бу холобур төрдөн тоҕус, төрт биэһин биир, биэһин икки, биэһин үс, биэһин биэс очколаахтар бэйэ-бэйэлэригэр чугас сылдьаллар. Онон көрүөххэ наада. Замокпутун үөһэ уурабыт. Ол быраас барта хартыына лаппа уларыйан сөп. Онон табаарыстар. Лидер быһыдьар дьо. Биир лидер Асен Алексеев манна аттыбытар көстөн ааһар. Кыратык сирэги манна көрдөрөн аас дьоҥҥо. Дьэ Асен Алексеев бу сылдьар көрөн биир. Онон настройкаланан бараҥын үчүйдүк. Иннокентий Колесовы кэпсиир буоллахха, кини тутум эргииргэ Заряженный. Заряженный. Ол мичээрдии дьэр, ол настроение үчүгэй. Уонна 400 метрэ иккис миэстэни эмиэ ылан. Дьэ, бу Иннокентий Колесов мин 2015 сыллаахха Бүлүүгэ көстүбүтүм эдэр ыччат эдэр ыччат буолан ыччат ыһыаҕар көстүбүтүм. Онно улахан таас көтөҕүтүгэр 170 тахха метрини дьүүтэ. Онно дьиннээх таас этэ 100 киилэлээх таас. Мен холобур 130 буолбутум, бу уол 170 таххан буолбут. Онно сөргөн этэ, ыппырган хап-хачай уол. Эҥи чисто бар олох бара турбут. Оны бары сөхпүппүт аҕай. Туаттаах барар уола диэн. Энергетик Колеса билигин эмиэ даҕаны үс иһигэр киирэн сөп. Онно түбэтэ дьаадьар кими ханна киллэрэр баар саадьалар. Алты метринин дьоҕуста. Метрден илтэ. Оҕон метрден илтэ. Давыд Колесов хайдах иһэр? Бэһис миэстэҕэ иһэр, кини биэһин биир очколаах. Иннокентий Колесов биэһин икки очколаах. Икки Колесовтар иккиэн араа-бараа сылдьаллар. Дьэ, 100 метр буолла. 100 метрден дьоҕуста. О, хада, ол тохтобула барда ол. Айылҕалаах уол. Бу бу уол отон айылҕалаах аха. Ол айылҕалааҕын эһиги түбэккэ диэн билэр буолуохтааххыт. Сүүсүрбэ. Дьэ, 130 Сүүс отукка кэлэн дьэ бастакы тохтооһунун оҥордо. Дьэ. Дьэ, билигин күүскэ барыан наада. Наада үс точканы оҥордубут даҕаны судьялар тохтотоллор. Бу бастакы иккис сылдьар уолаттар бу 130-нан тохтообуттара. Дьэ таһаарда. Оксе, дьэ таһаарда, дьэ барда буол. Энниктер Иннокентий Колесов 104 метрин ааста. 105 бар. Олох ньоҕойдоһон баран иһэр. Манна Оһоо! Туппата 105 да. Кыратык барбыт эбит. Кыратак көрүөххэ. Дьэ 105 метрэ. Иннокентий Колесовка Кэбээйи. Кэбээйи уола бүттэ. 12 уол барбытыттан бастакы результат буолла. Айсен Семенов очкота хаһай диэбиттэр. Айсен Семенов очкота биэһэн Иннокентий үс. Колесов результата 105 метрэ 70 сантиметр. 105 метрэ 70 сантиметр. Пока бастакы көрдөрүүлээх. Холобура Дыгын Ньютон этэр эбит буоллахха, онно Иннокентий Колесов 131 метр 31 барбыта. Дмитрий Ноев, университет. Билин көрөбүт Старостин Петр барар, онтон Ноев Дмитрий Силуфу. Дыгын оонньуутун чемпиона, Дьэ, биһи аҥарын аастыбыт. Биһиги күрэхтэһиибит биир аамый ааттаах-суоллаах спортсмеммыт. Дьэ, Петр Старостин хайда барарын көрүөхпүт. Петр Старостин отон маннык улахан түһүлгэҕэ көрбөтөхпүт ыраатта. Билин хайда барар эбитий? Саамай хаастаахпыт. Айаанын эппит аҕай аны күүстэни өттүнэн даҕаны хайда эрэ күүһүрбүт курдук. Маска да киирсэрин көрдөххө хайда эрэ чувстволаах чудук киирсэр. Бу сенатор станыкта сүрүктэр Леонид Филиппов эмиэ маска бэккэ киирсэрин көрбүппүт. Онон мастар бэһитэн эмиэ хатаан бу утумнаахтык дьарытынан эрэллэрэ көстөр. Онтон кэнники арыйды. Массата элбээн баран многоборьены эрчиллэн киирэн барбыта. Чөрө Петя Петя эмиэ скоростнойду хаамар идэлээҕитэ вот Эрэ Петр Старостин барда. Кирдинэ хаамарыта 10 метрден илдьэ оҕуста. Отут бар. Эй сүүрдэ. 30 метрден ааста. Маны то билигин кур хуох. Ол иһин арый уларыы буолан сөп. Дьордон. 5 метр кэллэ. 5 метр. Атын кургу уураллар хайыллар диэн. 60 метрден аһарда. 70 метрдер кэлэн сынньанна. Петр Старостин алта көрүҥ түмүгүнэн 55 очколаах ахсыс миэстэҕэ иһиллэр. Дьэ, ол курдук Петр Старостин иһинэн олорор. 70 метраҕа. Үһүс миэстэ буолбута. 31 метр төрдөн биирэ ойон. 12 үчүгэй результата. Дьэ, ол үчүгэй олох бэрт холкутук таһаарда. Та бу мантыка взрывной күүстээх имби таһаараргар баас онтугутун көмөлөһүннэр буолуохтаах. Онто Петр Старостин үс төгүл үскэ үһүс буолар уонна сүүрүүгэ төрдүс буолар. Холобура, үчүгэй результаттар ол бааллар. 100 метр, 100 метр кэллэ. Уонна сынньанна. Эрэ, анньанар 100 метр буолар. 100 метрга тиийбит боотурдар бу ханаатык хаһан аҕыйахтар бу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 киһи тиийбит 12, 13 киһи буолар бу. 10, 10 боотур хаалар бу кэннэ. Ону кэтээн көрөбүт. Уол өр ханньанна. Бу кэнниттэн Ноев Дмитрий барыаҕа. Мен кырайаанна. Хастаай Ноев Дмитрий? Дьэрэ, Петя, эннинэн баран иһэ барда. 65-ке кисээччи. 65-ке исэллэ. Ота хэтте ончада. Хэтте онча түөрэн. Дьэрэ, Петр Сайсен алгыы барда. Сүүсүбэни аарда. Дьэрэ, уол барда. Уол барыыны бар. Оук. Сүүсүбэ биэскэ кэлэн турда. Борис хаһа иттэ тааска хаһа сиһэри диэбиттэр. Борис Дюшков 131 метр 94 дьүүтэ уонна тааска иккис сытар. Намгордов Никита үһүс сытар. Там бу уол Петр Старостин билин туран хитеттиирэ буолу. Темет холку байдык бырахта биһэ. Сүүс төрдөн. Тагдера. 104 Петр Старостин иккис месте таҕыста. Тохтоон турар Петя Старостин. О, хаддара лаппайарыгар ыраата. Таарыан наада диэн зыргын. Бэлэмнэр. Бэһэн бес очколаах. Дьэ, өссө барда, уолла. Конца, до конца баран эрэр уол. 101 бар, 101 бар, уонна Даша барда. Дьэ, бастакы миэстэ адаҕаста. Дьэ, категория себеһистэ. Көрөхү билин хас буолута. Эҕэрдэ буоллун Петр Старостиҥҥа. Эмиэ бастакы миэстэҕэ тахсан кэллэ. Эрэ Петр Старостин тааска бастакы миэстэҕэ таххар диэни киһи элбэхтэ истибэтэх буолуохтаах ол курдук отто буолбут билигин күүс уоҕутунан эбиллибитэ көстөр. Секторга ыҥырабыт Дмитрий Ноев, университет, Егор Егоров Үөһэ Бүлүү бэлэмнэнэр. Айсен, ох, тааһын иделик. Петр Перевалов, дорообо. 105 диэтилэр. Уонна да сантиметрин истэбит. Петр Старостин результата 153 метр 63 сантиметр. 153 метр 63 сантиметр илдьэн биэрдэ Петр Старостин онно күрэхтэһиинэн Дмитрий Ноев, университет Дмитрий Ноев Егор Егоров университет уола. Егоров Егор Үөһээ Бүлүү уола бэлэмнэнэр. 99 сыллаах уоттар баран эрэллэр. Чара Ноев сюрприз Дмитрий диэн ааты ханаады бугайаны. Уолатан хапсаайга сюрприз бэдэн оҥордо. Анда билин хайда барарын көрөхпүт. Борис Душкову каянна. Борис Душкову кая өссө хастааны киһини кайда Чөй байдык кисэн. Тера бу кэнниттэн уопсайа аҕыйах киһи хааннара Климовский Дьулуур, Прудецкий Петр, Петров Дмитрий, Елисеев Айсен, Гоголев Сергей, Семенов Айсен, Иолев Егор уонна Колесов Давыд буолан хааллар. Дмитрий Ноев. Бу 14 барда. Дмитрий Ноев. Нэрэ Дмитрий Ноев айаннаата. Никита Новгородов 130 метрэ 1 сантиметр барбыта. Сүүрбэ метрден элбитэ. 30 метрэ. Дмитрий Ноев эмиэ сүүрэр стиллээх эбит. Сүүрбэ метр тыыкына сынньанна. Дьарыга хайдаҕый бу уол? Манна юношка дьарытына балаах. Юношка дьарытынан да? Хапсаҕайын дьарыктыыр быһалаах. Хапсаҕай олох Маска 30 миэстэ буолан турар. Хасайга ким бастаата диэн ыйыппыттар. Миша Попов, Миша Попов эйиэхэ этиэхпитин баара Хасайга Давыд Колесов бастаабыта. Биометрдиэт ситэ тиийбэтэ. Эҕэрдэлээн биэриэххэ Дмитрий Ноевка. Секторга ыҥырыллар Егор Егоров, Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэниэҕэ Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. Дьэ, уотарбыт аҕайаатылар. Отой лаппа аҕайаан эрэллэр. Ноев Дмитрий билигин хаһа барбытын биһиги истиэхпит. Дмитрий Ноев результата 4,6 метрэ 4,4 сантиметр. Тааҥырыллар Егор Егоров, Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэр Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. Ох, чудохтан. Анен көрдүнэ. Арахсар даа. Дьэ, Ноев Дмитрий көрдөрүүтэ 4,6 метр 4,4 сантиметр буолла. 16 миэстэҕэ иһиттэр. Кини 9 очколаах. Егор Егоров эн бастыгын көрө. Егор Егоров тин эмиэ эдэр буола бит. 99 сыллаах Үөһээ Бүлүү буолда. Нам Нам педколлегар үөрэнэр эбит. Онотон Эверстов Юрий Афанасьевичка дьарыктанар, дьаһалтатынан дьарыктанар. Аны билиэхэ да баран көрүөхпүт. Бу уол саҥа аат буолар. Егор Егоров. Мен аҥалас бодахта. Үөһээ Бүлүүбүн диэти. Давид Колесов. А, Колесов аха. Давид Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Кини Тааттаҕа күтүөт. Ярай, ок, Егор Егоров сүүрүнэн барда. Сүүрбэ метрэ. Атай Шөбайдык баран иһэр Егор Егоров. 30 метрэ. Арый көхсүтүн кэннитигэр быраҕара буоллар сүшү буолута. Jordan. Онатан Дмитрий Ноеву иһиттэ, Кузьмин Николай иһиттэ, Архипа Максима иһиттэ. Салгыы 5 метртэн лаппа ааста. 61-ге Николаев Данил иһиттэ. Онно кэлэн сынньанна. Блин, Емельянов Алексей бар, не 71 метр, онно 11 метр. Хайдах ара куһаамайдык олордо. Михаил Ноев ыыппыт хас төһө яһаны дьэлэр диэн 110 кило болар. Влад Иванов Вася Дорова диэбит. Билэҕин да Влад Иванов диэни. Оо, охтордо. Это Егор Егор хаабарбытын билэн истиэхпит. Бу кэннэ барар билин Дьулуур Климовский. Алтон метрин аһарда. Давыд Колеса Мэҥэ Хаҥалас Майдыттан төрүттээх. Оннук аһа Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас ото Майа булла кини бэйэтэ. Мэҥэ Хаҥаласпын дэнэр, онно Тааттаҕа күтүөт, ону таһынан Намҥа Нам аатыттан эмиэ кытта сылдьыбыт, онно кини үөрэнэр этэ. Дьэрэ. Егор Егоров результата 6,2 метрэ 15 сантиметр. 6,2 метр 15. Тимур Климовскай, Верхоянскай. Бэлэмнэнэр Петр Турдецкай, Верхоянскай. Икки киһини иттиле. Биир, үс киһини итте. Биир, икки, үс киһини Дьэрэ Дьулуур Климовский баран эрэр. Дьэрэ. Климовский алта көрүҥ түмүгүнэн 15 миэстэҕэ сылдьар. 77 очколаах. Мин барарым буолан эрэр эбит. Кинилэһэ мас тардыһыытыгар Оҕотон бастакы хаалаҥа миэстэлээх хараата. уонна биир хапсаҕайга ахсыс миэстэ буолбута. Дьэ, өссө төгүл хатылыыбын. Ол курдук былаанньа WhatsApp нүөмэрим прикрепленный сылдьар. Онно буллаҕына мин бэйэм саа оонньотобун булт кэмэ чугаһаата диэн онно киирэҥҥитин эһи кыттыыны ылыаххытын сөп 15 сыаналаах билис бар онно сиһилии киирэҥҥит ватсапка хоруйаҥҥыт билиэххитин сөп саабыт ымыр 105 диэн буолар Терокуда Дьулуур Климовский саҕалаан эрэр таһаарда то бу ыарахан ыйааһыннарга бэккэ тутуһар уол. Бэйэтин пилисэдэ иһин холобура хойгуур 202 киилэнэн пилисэттиир становой даҕаны күүстэн тахханан оҥорор. Онон тимири тааһы кытары үчүгдүк мин ханыахпар сыһыаннаах оҕус буолуохта. Спокойно дьэ. Хандар спокойно оҕустук Дьулуур Климовский. Дьулуур Климовскайтан бэйэтэ испиэһинэ мастардыһык буолар. 30 метрэ. Кубок аан дойду кубогын хаһаайына буолар Европа чемпиона. Роман Дмитриев Москваҕа ыытыллыбыт Роман Дмитриев чемпиона. Оҕоһоҥҥо. 2019 сыллаах 2018 сыллааҕы республика оҕоһон киирэлээхтэргэ үһүс миэстэлээх призерэ. 19-ка 19-ка миэстэлэспитэ суох буолаа. Армия инжан. Аа, онтон онтон армия баран кэлбитэ, онно бу хүрбэ халлаах Ленскэйгэ буолбукка үһүс миэстэни иккиэн былдьаспыппыт. Онно кини чоҕуна бэһис төрдүс буолар. Уонна быйыл хайыспыт этэ быйыл хайдах киирситин билбэтим. Быйыл кисиэдэ. Кисиэтэ да? Быйыл кисиэтэ. Быйыл чам наговорынан дьарыктанабын диэн хайаабыт эбит. Аха, оннук бөҕө харчыга ньутабын. Та киирэн ватсапка уһуруйаарын киирэммин. Бартан сиэли баара. Дьуллур Климовская. Дьуллур Климовская. Детскай Верханскай бэлэмнэнэр. Дьэрэ таһаарда уоннатан баран эрэр. Дьулур Климовскай айаннатта. Ауа метрын аарда. Тоҕоҥҥа. Хадыр дьулурга ары ыарахан оҕус буолла эбит. Мин отой отой бары яһанаабытым. Оо, оҕоһун хас эрэ метрэ метргэ кэлэн тохтоото. Метргэр тиэрдибэтэ баһылаах. 19 хас эрэ буолуон сөп. Дьэ көрүөхпүт билигин хас буолбутун. Детский Петр барар да билин. Аа, билин Прудецкий Петр барар. Вильхаян уол эмиэ. Маанантан маанантан бэккэ атахтыырын көрбүппүт биһиги. Эти отой брус тайник атаҕын биэрбэтэ буолуо диэн аат. Дьулур Климовский результата 18 метрэ 95 сантиметр. 18 метрэ 95 Секторга сантиметр. Петр Прудецкай, Верханскай, бэлэмнэнэр Дмитрий Петров, Бүлүү. Дьэ Дмитрий Петров барар чугаһаата билигин Прудецкий Петр Верхоян, он барар бэлэмнэнэр Петров Дмитрий, Бүлүү. Петр Прудецкий сүүрүүгэ бастаабыта. Кини 60 очколаах. Үс төгүл үскэ, үс төгүл үскэ бастаабыта, сүүрүүгэ бастаабыта. Хапсайга хаттис буолбута. Ыраатта Северный многоборье. Аннук ба. Чигиркиска. Россия, Россия спордун мастера. Ону таһынан 400 метрэҕэ эмиэ бастакы миэстэни ылбыта. Бион 4 секүндэ 0,8 дэһэтиинэн кэлэн уонна үһүс үчүгэй результата хапсаҕайга буолла сэттис миэстэ. Туохха? Станытыгар да? Сүүрүгэ да? Бастакы этапка бастакы отборга тааска хаабарбытын этиэхпин баҕарабын. Ол курдук булаҕына Прудецкий Манчаары оонньуутугар Горнайга буолар Манчаары оонньуутугар 70 киилэҕэ Кисибитэ. Прудецкий Петр бастакы этап отборга 116 Алексей үс. Алексей Филиппов. Эрэ 116 бэйэн үс буолбута. Сүүрбэ метр буолла. Килимовскай оҕо аҕыс тоҕо бес. Метрэ. Блин көрөхпүт айда буолар. Чордон. Никита Новгородов күрэхтэһиитин бүтэн хайа хайда халайда. Бардым биэрдим, баар. Бартын биэрдим. Дьэ билин кэтэһэбит эрэ ба. Кэтэһэр хаамай куһаҕан дьэ. Биллэр буолла. Петр Прудецкий барарын көрөбүт алтон кэлэн ханньанна хантамы 116 метрне барбыта кини. Маннайга отборга. Петр Прудецкай буолан 60 метрэ кэлэн сынньанан олорор. Дьэрэ олох өр ханньанна. Эппитим курдук кини үс төгүл үскэ бастаан турар, почти 32 метрин түһэн. Олох кэннитигэр барылла кэтэҕин таһаарда. Бу взрывной, биллэн турар взрывной уол. Эн биир наарта ойон хайаан иин быччыннара кылгас, быччыннара түгэни үллиир буолуохтаахтар. Олох улахан результат. Бачча элбэх хааны хахайарын күүстээх спортсменнары кэлэн күрэхтэһэр бириэмэлэригэр 32-ни түһэн бастакы миэстэ буолан турар. 90 метрин аһарда. Ону таһынан эмиэ анньан олорор. Быйыл Спокойно барар эбитти. Бардыгар үс иһигэр олоро сылдьар. Ааспыкка бастаабыта, быһарыыны бастаата. Биһоттут сүкүйдэ нолаҕас бэйэтинэн кэлэн. Дьэ, билин хайда барарын көрүөхпүт. Борис үс иһигэр киирэ кыахтаах то Иннокентий Колесов диэттэр. Иннокентий Колесов үс иһигэр киирэ кыахтаах аа билигин аннынааңылар бу хайдах баралларыттан тутулуктаах. Дьэрэ сүүскэ кэллэ. Петр Прудецкий. Сүүскэ кэллэ уонна дьаһанньанна. Эмиэ ханньанан эрэр. Бэлэмнэниэҕэ Дмитрий Петров, Бүлүү. Дьэрэ Дмитрий Петров өр барара буолла. Диэххэ наада уонна. Кул Боотур дииллэр да. Кул Боотур. Холор Таас Боотур бар булаана мантыкан Дмитрий Петровун Кул Боотур дииллэр. Тон үөрэн, күлэн этэллэр. Дэрэ ол үөр ханньанна Билин хас көрөөччүлээхпитин баһаалыста Василий көрдөрөр эрэ. Дэрэ Петр Прудецкий халгы барда. 706 киһи көрөлөр эбит. Дэрэ 706 киһи. Дэрэ 110 аһарда. Бэйэтин рекорда 116. 116 этэ. Сүүсүрбэҕэ кэлэн сынньанна, хаамтараары гынна. Дэрэ 120 кэллэ бэйэтин рекордун хитэн олорор. Онон булаатан эмиэ туспа кыайыы буолар онтуката. 130-ка кэллэҕинэ дьэлбэх киһини бүтэн ааһар итиннэ. 130-ка элбэх киһи бар. Оннукпа. Детский ону сиһэрибитти. 130-ка кэллэҕинэ икки киһини тутатына хитэн ааһар. 105 иттаана бастакы миэстэ буолар. Оннукпа 105 намно ыарахан. Дэрэ көрөбүт ото Анньанарын баа сатыыр буолар эбит. 120 метрэ кэлэн тохтоон сынньана олоро. Дьэ уонна ылла. Дэрэ өссө көтөҕөн бырахталла хасса да хэнэлээх курдук барарга. Дэрэ барда. Дэрэ биир иһигэр бу лаппа элбэҕи холобура хүрбэ метринэн эбэн турар. Олох барда диэн буолла, но хаптаран эрэр, быйыл хаптаран сүүсчэ дьону эртэтэллэҕинэ диэн. Дьэ, Петр Прудецкий манна балаһыанньаны оҥорон эрэр. Дьэ, бачча 10 метр хаалбытын кытта 10 метрини дьэн биэрэ да. Аһарда, 100 дьонун аһарда, 100 миллион атаакалаан Дьэ, ньоҕойдоһон эрэр. Хотум договорин маастара, Россия маастара ньоҕой буолуохтаах. Хотум договорита олус элбэх киһиттэн тугу ирдиир. Кыра хаалла. Дьэ, куһаҕан баайдык куһаҕан баайдык үһүнньэнэ турар илиитэ. Нагрузка бара турар. Олох күүстээхтик хотугу многоборьеннан эрчиллээдилдэ биир метрэ тиийбэтэ Атай. Олох түшүй. Маннык барар даҕаны холобур төрдүс миэстэҕэ. Үһүс миэстэҕэ таҕыста. Результаты көрдөрдө эҕэрдэлээн биэриэххэ Петр Прудецкий, Верхоянскай тайдер спортсменмытын. Биир оҕотох тохсуну тыстыган эттибит. Манчаары оонньуутугар 70 киилэҕэ дьон улахан буойу оҥорор уол бу сылдьар. Манчаарыга 70-ҥа. Эрэ билин көрүөхпүт хас метрни барбытын. Петр Прудецкий результата 147 метрэ 4 сантиметр. 147 метрэ 4 сантиметр барбыт Петр Прудецкий. Уонна Помоска ыҥырабыт. Салгыы Петров Дмитрий барар. Дьэ бу Петров Дмитрий туһунан элбэхтэ истибиппит. Ол курдук бу куулу хаамыы ыраах сылдьар буоларынан эмиэ биллэр буолар. Онон билигин хайда барарын көрүөхпүт. Таас көтөҕүүтүгэр биир лидербытын Фаворит сылдьар. Ол курдук мин билэрбинэн Дмитрий Петров Дьулустаан Ноговицын суох бириэмэтигэр. Петров Дмитрий, Елисеева Есен Антон. Тааһы бу маны Төһө дьэ бастаталыыр. Онтон Бастыы этапка. Дьулус Ноговицын кэллэҕинэ онно Айсен да. Дьулус хаһаайын быһыытынан кини кыайан Эрэ Айсен Семенов бастакы этапка холобур 126 метринэн барбыта. Средний результат. Петров Дмитрий 200 метринэн барбыта. Манны кумахтаан онно аан бастаан күрэхтэһэ кэлэригэр Дмитрий Петров онно көрөн турардаахпыт 400 метринэн диэн но ол тааспыт э кумахпыт баҕар ыйааһына кыра буолуон сөп этэ онно үчүгэй ыйаммаха хаалта Манна улаана неофициальный рекорд туохха бэриллэр таас тааһынан рекорд саайыллар Бу куул куул кумах кэннэ кэччэкичэ хэпкэ дылыр Иван Иванович холоручу боростой оҕус атын атын ыйааһыннаах буолан сөп хайын сөп хэп онон буллаҕына бу уол куулу хаһан эрэ 400 метрэни ичээчүтэ хас киһи хаалла ийэтэ күүстээх результаты ылар сөп. Алта киһи хаалла. Биһиги аны сайын буолардыгын оонньуубутугар эмиэ биир претендент. Онон барыта бэйэтин илиитигэр. Кини билигин алта көрүҥ түмүгүнэн төрдүс миэстэҕэ иһэр. 49 очколаах. Холобур, Сдвижков били 131 илдьэн турар. Манан хоттур улахан. Кини нигэ 1, 2, 3 киһи бар. Онно холобур билин Петров Дмитрий 200 метринэн дьэр, онно бу Борис Движков иккэрдигэр 3 киһи бар. Дии холобур манна 101 киһи киирэн биэрдэҕинэ, 105 метринэн илдьэр киһи бар буллаҕына, ол аата Борис Движкову иһитэр Петров Дмитрий. Өскөтүн 200 метринэн барар эбит буллаҕына. Бу манна тааһы эмиэ хайдах ылбыккынан тутулуктаах буолуохтаах диэн эбит. Балар иккиэн очколарын разрыва үс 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 очко болар. Төһө баҕар сөп хороҕор кыратык арыйда сыһаллыннаҕына ити тыынаргар особенно түөскэ уураргар түөскүн баттаатаҕына тыынарга ынырык ыарахан буолааччы. Чүдүк барар дьала. Аҥардас күүс буолбатах манна дыхалка ол аата тыһыынча метр биир километрга ынырык үчүгэй сүүрүк буолуоххун наада. Уопсай түмүгү билигин аҕыйах кэминэн этиэҕим. Эрэ 100 метрга кэлэн эрэр. Биир дыхалканан баран эрэр. Тоҕуһунан аһарда. Сүүһүгэр чугаатта. Петров Петров да Петров аҕа Эрэ Дмитрий Петров 100 метрга кэлэн ханньанна. Билигин ровно баччара оттон механик эрэлээхтик бастыыр ол 200 метрга тиийэр дьон манна аҕыйах буолуохтаах. Табарыхтарын сөп Айсен Семенов холобура барын сөбө буолуой. Онно то Евлев Егору билбэппит. Холобур кини хата барарын эмиэ киһи туох да диэн хатан эппэт. Эрэ ол ханньанар. Манна 17 спортсмен илпит илдьиилэригэр бастакы бастаан иһэр 153 метрин илдьибит Петр Старостин. Эрэ манна Петр син бастакы миэстэҕэ иһэр. Онон ким билэ сылдьар. Дмитрий Петров пока сүүһүгэр кэлэн сынньана олорор. Онно диэми барда. Барда Петр. Дмитрий Петров, Бүлүү. Сүүсүрбэ. Нэрэ. Гера хапсаайга табыллыбата өссө биир куктаабат буолар. Отон оннук Гера холобура хапсаайга киирсэн миэстэ 14 миэстэ буолан турар хапсаайга. 104 104 буолла. 104 Спокойно алла хада улаханнык. 105 онун аатта уонна барда. Эрэ 200 кими уурар ок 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 ок. Араҕатта э. Петр Старостин. Это сирэй хараҕа чүй. Аҕыйах сантиметрынан сүтэн олорор. Нэрэ, ньоҕойдос иннин диэки Димасик өчөс баарын истиэллэр. Түөрт спортсмен барыаҕа. Аны билин көрөбүт. Дмитрий Петров эһиннигитигэр маннаттан Дьулус Дьулустаан Агевич Кубок чемпиона киирсибиттэрэ. Онно улаана Дима бастакы этэ. Онтон Дьулус икки иккини кэнтинэ кэрэппитэ. Онно ууран баран мин тааспын диэн баран хаама турбута. Спокойно барды. Спокойно барда. Дьулус сүүрэн барбыта. Күһүүстэн таххан дьан баран. Дьэрэ, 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 190 аһарда. Ата эрэллээхтик кэллэй. 200 метр буолла. 200 онно уурда. Уура мисти. Убайын курдук Дьулустан Ноговицын курдук спокойно ууран таҕыста. 200 метр баар. Дмитрий Петров. 200 метр лидер киһиэхэ сараас минэтин буолар спорт маастарын норматын биэриэмэтин. Стабильно 200 метринэн сэр ол дьэ бу үһүс күрэҕин тухары 200 метринэн иттэ. Результат биэрдэ 200 метр. Биир күрэҕэр 230 метринэн дьибитэ. Чемпион кубогар арба. Дьулус була 205 дьэн баран, о түөр баран хааман бара турбута. Ыҥырыллар Айсен Елисеев. Дэр Айсен Елисеев хаалла. Голуб Сергей, Семенов Айсен, Иовлев Егор онно Колесов Давыд. Дэр билигин тыгаһаннах киисиибитин эсибийди көрөбүт. Эсибийдэ Айсен Елисеев бастакы миэстэҕэ иһэр. Онон буллаҕына билигин хайдах Киниттэн олус элбэх тулуктаах. Холобура билигин кини буллаҕына һэ. Чэ, бу бантан аахха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Алта көрүҥ түмүгүнэн Сэттэ. бастакы миэстэҕэ сылдьар. Бу уол билигин 105 эттэҕинэ үсүү буолар, ото үсүү буолар. Биир лидера. Үсүүгэр. Дьэ, лидери көрөбүт, дьэ бэйэтиттэ эмиэ бу тааһы элбэҕи быһаарара буолуо. Айсен Елисеевка. Спокойно хаамар. 20 метр бар. Россия Россия барда. 30 метрин аһарда. Чордун метрин аһарда. Дима үсүгэ киирдэ молодец. Дима үсүгэ киирдэ буолла. Ата ото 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 үчүгдүк бэйэтин үчүгэйдик оҥорон өссө хапсайга алтыс, оҕону тыга онус, мас тардыһытар төрдүс, тутумҥа бэһис. Тутумҥа бэһис буолбут Дима. Олох үчүгэй. Дима да үчүгэй буолбут. Олох эппит, үчүгэйдик эппит. Холобура аҕыйах бастаан кыттарыгар били күлүү элек курдук эбит буолла мааны манна дьон хоруйалар массовка инне курдук ити киһини били өһүгэтэр батыллара хоруйалар орон көрөөччүлэртэн хаттара били богодунун дороппа курдук бастаан кыттары да билиэн була намно бу үс киһиттэн үс мин ханыкпар лаппаларда да Сүүс. Оо, хуулларар гына иока. Эргиэн манна сибики бар. 100 метрини Айсен барарбытын кэнниттэн мин эмиэ бэйэм барар эбиппин хомойуох иһин. Онон буллаана билигин микрофону үөһэ анньан биэйэҕим. Оннуттан ити Иван Иванович Горохов куративы главный судья хүрүн судьята хаҥарарын истэҥҥит олороорун диэн иһини көрдөөх хумаар онута бииргэ окутар махтал. Дьэ Айсен, кытаат. Сүүрүүтүгэр 12 миэстэ. Ньоҕойдоһон эрэр, ньоҕойдоһон эрэр. 110 метр оҕоһун бииргэ биир киһи ыытар. 100 метрэҕэ биир киһини иттэ. Эрэ Пшенников Александр иһитин баҕарар. Бастан бу. Айкакка лох бээтин бүтүннүү тугуран баар сылдьар буолта. 100 метрден аһарда. Билин бээтиттэн тутулуктаах. Петров Дмитрий ровно икки сүүһүттэ. Үһүс күрэхтэһиитин икки үһүскэ тиийдэ. Хаатыр, хаатыр. Түһэримэ, түһэримэ, түһэримэ. Я буола катла миэхэ. 108 метр барда. Айсен Елисеев түмүктээтэ. Хайдах буолары? Результатын билиэхпит. Сирдэргэ Сергей Гоголев, Нам. Бэлэмнэнэр Айсен Семенов. Дьэ, билигин барыахпыт, истиэхпит хаһа барбытын. Итиэх ону кыыс, итиэх ону туора ууту бэссин эрэ дьоҕоо диэки. Кырысыттан түһэр ууну иһэрди. Айсен Елисеев результата 108 метрэ 48 сантиметр. 108 метрэ 48 сантиметр. Оннотон Пшенников Александрга 2 2 метринэн тиийбэтэ. Бэлэмнэнэр Айсен Чэреттен Василах көрөөччүлэр күнүгэр ачта билим мен хомойуох иһин. Манан биэриим. Түмүктэнэр билим булаан микрофону үөһээн муннаттан сүрүн биһиги комментаторбыт сүрүн судьуйабыт Иван Иванович Горохов тылын тылын өһөн истэрин этэрин истээрин яхун бар оннуттан тахан ханатабын бу уонна эти прикрепленные мин нөмерим бар оннуттан бэйэм буллаҕына бэйэм бэйэлээх саа ньутабын стиральный массаны ньутабын робот пылесос ньутабын онну тити ватсапка ориэҥҥит салгыы бисиэхтин һэ бунатан эһини тири бигэ уола Борислав Степанов махтал буохтан эһиэхэ алгыы күрэхтиини көрүн иһин Саҕалаата. Сүүрбэтин, 20 метрдин аһарда. 30 баар. Чордон метрин аһарда. Бионугар кэллэ. 60 метрдин аһарда. Дьэ, сэттэ уонугар кэлэн сынньана 70 70 метрэ кэллэ. Сергей Гоголев эмиэ бэккэ күрэхтэһэллэр. Ол курдук кини алта көрүҥ түмүгүнэн 11 миэстэҕэ сылдьыбыта. 64 очколаах. Хаамыы үчүгэй результата хапсаҕайга буолла. Төрдүс миэстэ уонна төрдүс миэстэни үс төгүл үскэ ылбыта. Уонна мастар диэги эмиэ үчүгэйдик киирсибитэ. Дьэрэ 10 метртэн аһаран 90 метрга чугаһатта. Тоҕуһуна аһарда, сүүһүгэр кэллэ. Баар этэ, 100 метр этэ. Дьэ. Тагер Сергей Гоголев 110-угар хаалтаран кэллэ уонна тохтоото. Эҕэрдэ буоллун Сергей Гоголевка. Так, дьэрэ, билигин билиэхпит. Сиэттэргэ ыҥырабыт Айсен Семенов, Өрөнүк, кини кэнниттэн Егор Иевлев Таатта киириэхтээҕин даҕаны этим быраас тохтотон кинини билигин бу таас илдьитигэр барбат буолла. Сергей Гоголев Нам результата 110 метрэ 15 сантиметр. Так, икки спортсмен хаалла, ол курдук сиэттэргэ Айсен Семенов, бэлэмнэнэр Давыд Колесов. Ити эппитим курдук Егор Иевлев трамп ылбытынан сибээстээн тааһы көтөхпөт буолла. Сүүрэһинэн 400 метра трамп ылбыта, ол үрдүнэн хапсаҕайга бэккэ кыттыбыта Егор Иевлев финалга тахсар дылы. Эрэ Айсен Семенов. Айсен Семенов Бионус очколаах сэттис миэстэҕэ сылдьыбыта. Онон дьэ Айсен Семенов Чордон метрин илтэ. Биометра баар. Айсен хапсаҕайыгар үһүс миэстэ буолбута. Мас тардыһыытыгар иккис миэстэ. Бу кини сүүрүүтүгэр арыйда хаалбыта. Сүүрүүтүгэр 25 буолан ити. Арыйдар ыраах оҕустута. Это ыраах буолута. Үчүгэйдик сылдьар. Сэттис миэстэ, 5 очкоҕа. Тагдера Асен хектометрын аһатта, аҕуһаныгар чугаһатта, аҕуһан баар. Тоҕуһан метра баар. 100 метра баар. 100 метра. Аһарда уонна Ол курдук Айсен Семенов эппитин курдук мастардыгар иккис миэстэ буолта, хапсаайыгар үһүс, оҕуор бэһис, үс төгүл үскэ онус, тутум эргииргэ уон үһүс уонна сүүрүүтүгэр 25 буолбута. Дьиэрэ 110 буолла. Айсен Дьэбэккэ баран эрэр. Айсен тулуйуон наада. Сүүсүрбэ бэрт эбэт. Дьиэрэ тулуйуохха наада, тулуйуохха. 130 баар. 130 баар, аха. Айсен дэнити биир киһи хаалла. Семен Айсен Семенов 104-нан аһарда. Дьиэрэ 105-ын лаппа чугаһатта. Дьиэрэ, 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 дьиэрэ 105-ын көрдө, тиийдэ. Тиийэн баран эргийэн эрэр. Красавчик барда, барда. Аха. 105-ын аһарда. Ити оройуоҥҥа элбэх уол кэлбитэ, ону ити аһара барда дии. Ити аһарда. Старшин Петр аһара барда, уолаттар тугу көрүҥ. Ити 106 баар буолар, 106 уонна баҕар аҕыйах сантиметр тиийимиэн сөп. Айсен Семеновы эҕэрдэлээн биэриэххэ. Эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Хайа да туохтааҕар результата лаппа үчүгэй буолла. 160 интернет олох үчүгэй. Так диэри Айсен Семенов результата 160 метрэ 0,4 сантиметр. Так уонна бүтэһик участникпыт Давыд Колесов, Мээ Хаҥалас. Дьэ, Давыд бартын баһаарыаҕа. Бартын кини баһаарар, ким путевкаларын. Аха. Путевканы Давыд баһарар буолла. А так бу предварительнай 21 уол спортсмен барбытыттан пока бастакы результат Петров Дмитрий 2 барда. Иккис миэстэҕэ тахсан кэллэ Айсен Семенов 106. Онно пока үһүс миэстэҕэ сылдьар 153 метрэни барбыт Петр Старостин. Итинник, онон ким результаттарын бэккэ билэ сылдьар Давыд ким хаһыс миэстэҕэ сылдьарын иһилпитин то есть онон барытыгар дьэ бэйэтиттэн тутулта. Олох үчүгэйдик ылла. 10 метртэн илдьэ оҕуста. 20 метртэн илтэ. 30 метрин аһарда. 40 метрэҕэ чугаһатта. 50 метр баар. 60 метрин аһарда. 70 бар. 80 метрин кэллэ. Тоҕуһуҥҥа кэлэн сынньанна. Давыд Колесов алта көрүҥ түмүгүнэн 51 очколаах бэһис миэстэҕэ сылдьыбыта. Ол курдук кини хапсаҕайга бастакы миэстэни ылбыта, оҕо ытыытыгар бастакы миэстэ, икки көрүҥҥэ бастакы миэстэлээх. Хаачыстыбата олох үчүгэй. Онон так сүүһүн аһарда, 110-ҥа кэллэ, 110-ун аһарда. Сүүсүбэ баар, сүүсүбэ уох баар. Дьэ 105-ҥэ кэллэҕинэ дьэ лаппа үчүгэй результаты көрдөрөр. Дьэ эрэ дьэ, үчүгэйдик ыксаабакка туруохха наада. Спортсмен иннигэр наһаа иннигэр сылдьыбаҥ, тустаахха олох ыарахан. 130, 130 аһарда. 140 кэллэ, 140 кэллэ, чугаһатта. Аха. 140 аһаран эрэр, дьэ хаамтаран эрэр. Дьэ хаамтаран барар буолла. Эрэ 100 бөҕөҥө лаппа чугаһатта. Мин билэрбинэн Давыд Колесов 100 бөҕөнү баран турардаах. Онон ити гроссмейстерскай результат баран турар. Аҕыйах метрэ хаалла. Мантан көрдөххө 2 метрэ да, 2 метрэ курдук бар. Олохчугаатта аха 105 баар дьэ бэт да бэт дьэ блин өссө кыратык барар буоллар дьэ итиннэ эмиэ хаста киһи тохтоон турардаах дьэ эрэ опа чэ эҕэрдэ буоллун эҕэрдэ буоллун Давыд Колесовка Давыд Колесов дьэ Блин, көрүөхпүт, ааҕыахпыт. Так, призердар, чемпионнар бэлэм сылдьыҥ ол курдук 200 метрни илдьибит. Дмитрий Петров бастакы миэстэ, иккис 160 метрин илпит Айсен Семенов уонна 105 илпит Петр Старостин. Так, Давыд Колесов результата 153 метрэ 5 сантиметр. Так, дьэ блин, дьэ. Блин, хэтис көрүҥмүтүгэр награждение буолуо. Призердар, чемпионнар арыйда чугас сылдьаары. Ким бастаата маскытыгар? Э, пааскытыгар? Бастаата да? Онтон иккис ким буолбут? Дьэрэ Хэттис көрүҥмүтүгэр ыарахан тааһы көтөҕүүгэ награждение буолуо. Ол курдук, хомуска ыҥырабыт, пьедесталга ыҥырабыт. Үһүс миэстэ, бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Петр Старостины, Чурапчы. Иккис миэстэни ылары ситистэ Айсен Семенов, Өлүнүк. Уонна ыарахан тааһы саамай ыраах илпит 200 метр илпит Петров Дмитрий, Бүлүү. Спортсменнар пьедесталга тахсабыт. Үһүс миэстэ Петр Старостин 113 метрэ 63 сантиметры барбыт Петр Старостин. Иккис миэстэ 160 метрини барбыт Айсен Семенов уонна чемпион үрдүк аатыры ылар ситистэ Дмитрий Петров. Награданы туттарар тааһы кытылыгар старший судья Григорий Григорьевич Назаров. Онон өссө биирдэ чемпионнары, призердары эҕэрдэлээн биэриэхпит уонна билигин аҕыйах мүнүүтэннэн уопсай хэттэ көрүҥ түмүгүнэн бастакы 200 миэстэлээхтэри баһаарыахпыт уонна Дыгын оонньуутугар аны сайын буолан Дыгын оонньуутугар ким үсүһүгэр киирэрин онно дьэ билигин быһаарыллыа. Биристэри үөһэ таһаарар турган да. Уопсай биристэри. Наһаа таһаарар Хэттис көрүҥмүтүгэр ол курдук таас хотугутугар Дмитрий Петров Бүлүү бастаата 200 метрин илдьэн, иккис миэстэ Айсен Семенов 160 илтэн, үһүс миэстэ 153 үһү баран Петр Старостин буолла. Төрдүс миэстэ Давыд Колесов 153 баҕайах сантиметрынан хотторон Уонна тааска Иннокентий Колесов бэһис миэстэ, алтыс миэстэ Петр Курнецкая 147 метринэн диэн. Тэтинник билигин буоллаҕына уопсай Ол курдук икки күннээх күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Результаттар барыта билиннилэр. Ол курдук кэпсиир буоллахха 105 миэстэтин аҕалыахпыт. 145 очколаах 105 миэстэни ылары ситистэ Мэҥэ Хаҥаластан Николай Кузьмин. 102 миэстэни ылары ситистэ 137 очколаах Данилтан Николаев, Чурапчы. 101 миэстэ 124 очколаах Максим Архипов, Нам. 105 миэстэ 118 очколаах Егор Иевлев, Таатта. 19 миэстэни ылары ситистэ Чурапчыттан Алексей Кузьминский. 18 миэстэни ылары ситистэ 108 очколаах Егор Егоров, Үөһэ Бүлүү. 18 миэстэни ылары ситистэ 101 очколаах Алексей Емельянов. 16 миэстэни ылары ситистэ 94 очколаах Прокопий Калагаров, Ньурба. 15 миэстэни ылары ситистэ 92 очколаах Дьулуур Климовскай, Верхоянскай. 14 миэстэ ылла 19 очколаах Тимир Сылыбеков, Мэҥэ Хаҥалас Сыдыбеков. 13 миэстэни 16 очколаах университеттан Дмитрий Ноев. 12 миэстэни ылары ситистэ 77 очколаах Өлүөхүмэттэн Александр Пшеников. 11 миэстэни ылары ситистэ 74 очколаах Эрэл Сипсэп Уус Алдан. Онус миэстэни 74 очколаах Сергей Гоголев Нам. Тохсус миэстэни ылары ситистэ 66 очколаах Петр Прудецкай, Верхоянскай. Ахсыс миэстэни 58 очколаах Чурапчыттан Петр Старостин. Сэттис миэстэни ылары ситистэ 57 очколаах Кэбээйиттэн Иннокентий Колесов. Уонна алта иһигэр киирдилэр. 55 очколаах. Үс төгүл үскэ онус. Тутум эргиргэ 13. Мас тардыһыыга иккис. Оҕутуутугар бэһис. Сүүрүүгэ бэһис миэстэ. Хапсаайга үһүс. Тас көтөҕүүтүгэр иккис. 55 очколаах Айсен Семенов. Алтыс миэстэ. Бэһис миэстэни ылары ситистэ үс төгүл үскэ 13, тутум эргииргэ 11-ис, мас тардыыга 12-ис, оҕутутугар бастакы, сүүрүүгэ 13, хапсаайга бастакы, таас көтөҕүүтүгэр төрдүс, 5 очколаах Давыд Кольцов. Төрдүс миэстэни ылары ситистэ 53 очколаах үс төгүл үскэ аҕыс, ахсыс, тутум эргииргэ алтыс, мас тардыһыыга бэһис, оҕутуутугар алтыс, сүүрүүгэ ахсыс, хапсаайга 13, таас көтөҕүүтүгэр сэттис, 53 очколаах Амматтан Борис Движков. Так уонна дьэ үчүгэй киирбит спортсменнары наҕараадалаһыҥҥа ыҥырабыт ол курдук үс төгүлгэ сэттис. Тутум эргиргэ төрдүс, мас тардыыга ахсыс, оҕо тытыгар төрдүс, сүүрүүгэ 12-ис, хапсаайга бэһис, 12 очколаах үһүс бочуоттай миэстэни ылары ситистэ Дьокуускай куораттан Айсен Елисеев пьедесталга ыҥырабыт. Үс төгүлгэ 12-ис, тутумҥа бастакы, мас тардыыга алтыс, оҕо тытыгар үһүс, сүүрүүгэ сэттис, хапсаайга 14-үс, таас көтөҕөтүгэр ахсыс миэстэ ылбыт 11 очколаах иккис миэстэни ылары ситистэ Уус Алдантан Никита Новгородов. Уонна үс төгүл үскэ 15, 15 миэстэ, тутум эргингэ бэһис, мас тардыыга төрдүс, оҕо тытыгар онус, сүүрүүгэ тохсус, хапсаайга алтыс, таас көтөҕөтүгэр бастакы Беон очколаах бастакы миэстэни ылары ситистэ Дмитрий Петров, Бүлүү. Наградын туттарар куорат управлениетын начальнига Константин Семенович Бурсов. Куорат управлениетын спордун начальнига Константин Семенович Бурсов. Тавуотага сценный бириз Мэдээлинэн уонна кинилэргэ баһайын буолар бүгүн оонньуутун путевкатын ылбыттарынан ититик истиҥник аҥардалыыбыт. Тогда барҕа махтал. Уолаттар, участниктар бары кэллибит, судьяларым эмиэ бэттэх кэлин уопсай хаартыска түһүөххэ. Барҕа махтал барыларга, махтал судьяларга, спортсменнарга, тэрийээччилэргэ. Икки күннээх күрэхтэһиибит этэҥҥэ түмүктэммитинэн барыгыты барҕа махтал. Саха оонньуута өссө да хайда турдун, өссө да чичирии турдун. Манан махтал. Манан күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Барыгытыгар махтал.